Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 4. mars 2025. Í upphafi fundar vill forseti minna á að við gerum ráð fyrir því að ljúka efnislegri umræðu mál á dagskrá 6-leytið. Þá verður lögð til frestun á þeim liðum sem enn eru óafgreiddir ef einhverjir eru og við förum í kosningar og framlagningu fundargerða. Við göngum til fyrsta liðar á dagskrá, fyrsta aðgerðaáætlun Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna á grundvelli samstarfsyfirlýsingar. Forseta hafa borist ábendingar að málið sé það umfangsmikið að ástæða sé til að rýmka ræðutíma þeirra borgarfulltrúa sem taka þátt í umræðunni með vísan til heimildar í 3. málsgrein 23. grein samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Forseti fellst á það og rýmkar ræðutíma í fyrstu ræðu í 15 mínútur. Í lok umræðunnar verður gengið til atkvæðagreiðslu þær tillögur sem að finna í aðgerðaáætluninni. Óskað hefur verið eftir því að greidd verði atkvæði hverja tillögu fyrir sig og verður forseti við þeirri beiðni. Óskað eftir að komast á mælendaskrá eða athugasemd? Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir óskað eftir því að veita stutta athugasemd fundarsköp. Forseti ágæta borgarstjórn, ég geri athugasemdir við það fyrirkomulag að meirihlutinn leggi hér fram 25 tillögur í einum aðgerðapakka sem eigi að ræða hér saman undir fyrsta lið. Þá má nefna að á síðasta fundi borgarstjórnar lögðu sjálfstæðismenn fram 18 tillögur í einu skjali, í einum pakka og það var ekki rætt saman eða sett saman á dagskrá fundarins sem einn liður, heldur sundurliðað niður í 18 liði og við munum þurfa að saxa á þann fjölda á næstu fundum, á næstu mánuðum til þess að fá þessi mál hér á dagskrá. En þetta mjög óeðlilegt fyrirkomulag. Ég get ekki séð að það séu nein fordæmi fyrir þessu og hér sett algjörlega nýtt fordæmi, svo ég veki athygli á því. Þá tekur borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir fyrst til máls undir fyrsta dagskrárlið. Samstarfsflokkarnir í borgarstjórn Reykjavíkur, Samfylkingin, Píratar, Sósíalistaflokkur og Flokkur fólksins og Vinstri græn. Við höfum sammælst það að vinna samhent að því að efla borgin okkar. Við munum hafa ráðdeild og útsjónarsemi að leiðarljósi. Við forgangsröðum fólkinu í borginni, þeirra lífsgæðum og þeirra tækifærum og þar liggur okkar sameiginlega félagshyggju áhersla. Við nefnilega munum að samfélag sameign okkar allra. Borgarsjóður auðvitað þessi sameiginlegi sjóður okkar allra sem búum í borginni. Borgarbúar hafa kosið okkur öll hér í borgarstjórn til þess að sinna því að vera fulltrúar íbúa og forgangsraða og stýra og það hlutverk sem við tökum alvarlega. Allir hér og við öll í borgarstjórn að vinna fyrir borgarbúa að því að þeirra líf sé sem best og við teljum samstarfsflokkarnir að við gerum það með því að efla félagslega innviði, jafna kjör og tækifæri fólks til þess að búa við sín bestu mögulegu lífsgæði. Við trúum á frelsið, eðlilega, en við vitum líka að jöfn tækifæri ekki nóg, það þarf að jafna aðstæði fólks til að geta nýtt sér tækifærin og þar ætlum við að vera öflug. Við viljum gróskumikla borg þar sem fólk getur notið menningar og lista, mennta sig, tekist á við spennandi störf og átt samskipti við samborgara sína. Því að þegar fólk á samskipti þá skapast traust og þegar það traust þá skapast betra samfélag. Ég ætla að vera heiðarleg með það að ég hef ekki verið nægilega ánægð með þetta kjörtímabil fram að þessu, þrátt fyrir að Samfylkingin, minn flokkur, hafi tekið þátt í meirihluta borgarstjórnar. Þá fannst mér við ekki ná nægilega mörgum málum til afgreiðslu hingað í borgarstjórn. Við náðum vissulega mörgum stórum málum í gegn. En ég heiti því hér, kæri forseti og ágæta borgarstjórn, að þannig munu samstarfsflokkarnir ekki vinna. Við höfum lagt fram okkar samstarfsyfirlýsingu og leggjum hér fram fyrsta aðgerðapakka sem byggir á henni. Við göngum hreint til verks, setjum málin í ferli og flestar þær tillögur sem eru hér í þessari aðgerðaáætlun sem liggur fyrir fundinum
Munu eftir þetta fara inn í ráð borgarinnar þar sem að þær verða útfærðar og þar fá allir kjörnir fulltrúar tækifæri til að taka þátt í umræðum og setja mark sitt á loka niðurstöðu. Þetta eru lýðræðisleg vinnubrögð og ég vona að þeir flokkar sem standa utan þessa samstarfs komi með okkur í þessa vinnu. Við erum öll kosin af borgarbúum til þessara verka og ég vænti einskis annars enda átt gott samstarfi alla borgarfulltrúa. Við sjáum í þessari áætlun fyrir okkur að það sé hægt að taka stór skref í auka skilvirkni í stjórnsýslu. Við erum hér að taka utanum eignaumsýslu, við erum að taka utanum fyrirkomulag innri og ytri upplýsingagjafar, forgangsröðun í fjárfestingum í stafrænum lausnum og við tökum líka stefnuna á aukna hagræðingu hins opinbera í þeim málum. Við munum yfirfæra öll innkaup borgarinnar, móta nýjan ramma þau sem hafa auka hagræði og jákvæð áhrif borgarinnar á sama tíma á mannréttindi, umhverfi og loftslagsmál. Samtal við verkalýðshreyfinguna þegar hafið með það að markmiði að við komum sameiginlega því að fjárfesta í enn frekara mæli í húsnæði fyrir fólkið. Þar hefur auðvitað Reykjavíkurborg staðið sig vel og framar öðrum sveitarfélögum en við viljum vera þar áfram en við viljum líka gera meira. Við höfum í huga að mæta líka fjölbreyttum húsnæðisþörfum íbúa og við horfum bæði þar til skamms tíma þessara mánaða sem við höfum, þriðjungskjörtímabils, en líka til lengri tíma því við vitum að við þurfum að horfa langt áfram. Og það styrkur fyrir okkur að vinna það með verkalýðshreyfingunni og öllum íbúum. Reykjavíkurborg á nefnilega að vera borg fyrir okkur öll og við erum að opna á þessi fjölbreyttu búsetuform sem ég veit að eru skiptar skoðanir hér en við erum sammála það að fólk á að geta valið hvernig það býr. Tímabundin staðsetning, til dæmis húsnæðis á ríkislóðum eða öðrum lóðum sem eru í biðstöðu, við höfum horft til þess og átt samtal við fulltrúa ríkisins það. Við höfum horft bæði stutt og langt og við höfum sett þess vegna í undirbúning að uppfærslu aðalskipulags í gang. Það þarf auðvitað að uppfæra aðalskipulag, samfara lagningu Sundabrautar, borgarlínu og fleiri samgöngubóta. En við þurfum líka að geta horft lengra fram í tíman en 15 ár og í upphafi hvers kjörtímabils tekin afstaða til þess hvort að uppfæra eigi aðalskipulag og í upphafi næsta kjörtímabils verður það undirbúið. Við erum líka að auka áherslu á gæði byggðar, við erum að auka áherslu á gæði húsnæðis, við erum á lokametrunum að endurskoða fyrri áform þéttingu byggðar í Grafavogi, mun betri áform sem ég hef séð þar núna, enda var þetta unnið í samráði við íbúa. Það líka verið að vinna því að komast að samkomulagi vegna uppbyggingar í Mjódd sem hefur vægast sagt vakið mikil og harð viðbrögð íbúa og þar unnið með hlutaðeigandi aðilum af starfsfólki borgarinnar að því að finna og leiða það til jarðar og í lausn sem fólk getur sætt sig við. Við munum áfram fjárfesta í hverfunum okkar, það þarf enginn að efast það og við ætlum áfram að stuðla að fjölbreyttum samgöngumátum þannig að fólk hafi möguleika á að velja sér samgöngumáta, neyðist ekki til þess að velja bíl þar sem að það það eina sem virkar eins og var sagt við mig daginn. Fólk á að geta valið að ganga eða hjóla eða nýta almenningssamgöngur og þær verða eldar á þessu kjörtímabili. Börn og barnafjölskyldur þurfa líka meiri stuðning. Ég hef auðvitað margsagt það að uppeldi og menntun barna stærsta verkefni sveitarfélaga. Það auðvitað augljóst og horfir á ársreikninga og fjárhagsáætlanir sveitarfélaga, en það líka alltaf stærsta verkefni hvers samfélags að ala upp barn. Við munum leita allra leiða til að fjölga plássum í leikskólum og líka til þess að bæta starfsaðstæður í leik- og grunnskólum í samstarfi við börn og fjölskyldur, starfsfólk og fræðasamfélagið. Þetta þarf að gera ekki bara í skólanum, heldur líka í frístund og félagsstarfi og víðar, því að það bara þannig að fólk sem hefur unnið með börnunum okkar, það hefur ekki upplifað að það fái nægilega virðingu, að þeir búi við nægilega góð kjör eða laun í samræmi við ábyrgð. Þetta eitt af lykilverkefnum okkar næstu mánaða að vinna að því að virðismat fari í gang, að við vinnum að því að við virðum störf og þekkingu fólks sem að mennta börnin okkar. Við munum vinna þarna þétt með menntamálaráðuneyti og öllum sem hafa sett markið á að taka utan farsæld barna. Við höfum ákveðið að efla skólaþjónustu og standa með menntun þó að þar sé ennþá heilmikil skuld varðandi aðbúnað.
En þarna þarf, rétt eins og í uppbyggingu húsnæðis, það þarf að hugsa stutt og það þarf líka að hugsa langt og það munum við gera. Við munum endurskoða og samþætta alla vinnu sem varðar forvarnir í borginni, samvinnu að setjast að sérstaka vinnu gegn ofbeldi og allt sem að tengist því að koma í veg fyrir að bregðast við ofbeldi sem að beinist gegn börnum eða meðal börnum og ungmenna sérstaklega. Það er ýmislegt gert, Reykjavíkurborg að gera fjölmargt en við viljum taka betur utan það, við viljum samræma það og samhæfa og líta svolítið til þess sem við höfum gert með Sama gegn ofbeldi, verklag sem við unnum til þess að taka á heimilisofbeldi. Mér langar líka að nefna að það er mjög jákvætt að Samband íslenskra sveitarfélaga hefur unnið að samkomulagi við ríkisstjórnina varðandi aðkomu þeirra að þjónustu við börn með fjölþættan vanda. Þarna hefur verið óleyst mál til áratugs í það minnsta. Þarna er verið að skýra ábyrgðarskiptingu, að ríki taki ábyrgð á 3. stiginu, þannig að við getum einbeitt okkur að því að sinna börnum með fjölþættan vanda á 1. og 2. stigi og reyna að koma í veg fyrir þau fara á 3. stig. Eins vil ég nefna það hér að mér finnst jákvætt að Samband íslenskra sveitarfélaga hefur líka unnið að samkomulagi að skýra fyrirkomulag fjárfestinga í hjúkrunarheimilum. Það er mikil vöntun á slíkum rýmum á höfuðborgarsvæðinu og í borginni og við fögnum því og heitum því að taka þátt í því með ríkinu að finna þeim farsæla stað og farsæla lausnir að því að upp megi byggjast fleiri hjúkrunarrými í borginni. En kæri forseti, borgarstjórn og kæri íbúar sem mögulega kunna vera að hlusta, ég gæti auðvitað haft langt mál allar þessar aðgerðir. Þetta eru hins vegar bara fyrsti aðgerðapakki þessa samstarfsflokka sem mynda nú meirihluta í borginni. Við erum 12 og ég veit að félagar mínir í þessu samstarfi ætla að koma upp og hafa fleiri orð þessar aðgerðir. Við vonumst til þess að hér verði góðar umræður þær og því fagni því að við göngum hreint til verks, leggjum fram forgangsverkefnin okkar hér og við förum síðan saman í að vinna að útfærslu þeirra. Við viljum vinna með íbúum innan borgarstjórnar og utan því öll eru við íbúar og við viljum líka efla allt íbúasamráð og endurhugsa það. Þannig að íbúar fái meira tækifæri til þess að eiga beint samtal við kjörna fulltrúa sem þeir hafa kosið til starfa og við viljum fá þá með beinni hætti að borðinu. Þannig að við munum styrkja ábendingagáttina, við munum fara nýjar leiðir í samráði og í rauninni verða, og eins og sjáum á þessum tillögum, allar leiðir sem stuðla að samskiptum fólks verða endurskoðar af því að við viljum einfaldlega búa til fleiri tækifæri fyrir borgarbúa til þess að eiga samskipti því að við vitum að með samskiptum treystist samfélagið og fólk finnur það tilheyrir og við eigum jú öll þetta samfélag saman, borgina eigum við öll saman. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið máli sínu og næst til þess að taka til máls er Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Við erum hér samankomin til að ræða annars vegar samstarfssáttmála auðvitað, nýs meirihluta og það sem þau kalla aðgerðaráætlun sem liggur hér fyrir fundinum. En mér finnst kannski frekar eiga kallast einhvers konar skjal aðgerðaleysi og við getum farið aðeins betur ofan í saumana á því. Nú, húsnæðismálin er einu af stóru málunum framundan og við höfum fjallað mikið það að það er eitt af þeim málum sem þarf að huga mjög vel að á næstu mánuðum. Við þekkjum öll þetta tímamótasamkomulag eins og var kallað Ríkis og borgar sem var undirritað í upphaf þessa kjörtímabils af þáverandi borgarstjóra Samfylkingar og þar var stefnt að því að byggja alltaf 2000 íbúðir á ári á næstu 5 árum. Ef við skoðum lykiltölur frá byggingafulltrúa sem birtist í greinargerð með síðustu fjárhagsáætlun þá sjáum við hvernig húsnæðisuppbygging hefur farið í raun niður á við á síðustu árum. Hérna sjáum við þetta í línuriti. Og húsnæðissáttmálinn, hann gerir ráð fyrir þessum 2000 íbúðum en samkvæmt tölfræði byggingafulltrúa þá er einungis gert ráð fyrir 1000 fullkláruðum íbúðum á þessu ári. Þannig að staðan er augljóslega mjög alvarleg. Nú, Ragnar Þór, flokksbróðir
meirihlutaflokks hér í borginni, hann í flokki fólksins, þingmaður og flokksbróðir Helgu Þórðardóttur, borgarfulltrúa flokks fólksins. Hann sagði nú fyrir áramót að valdhafar í borginni bæru höfuðábyrgð á verðbólgunni. Nú vegna þess að húsnæðisliðurinn, hann auðvitað stór liður í verðbólgumælingum og hér hefur verið við völd mjög lengi í borginni, meirihluti með svona eins konar breytingum af og til, sem hefur staðið fyrir lóðaskorti. Og þessi lóðaskortur hefur auðvitað leitt til þess að hér hefur verið framboðsskortur á húsnæði og húsnæðisverð hefur farið upp. Ef við lítum aðeins á nýjan samstarfssáttmála þá þetta aðgerðirnar sem birtist okkur þarna á myndinni sem að snúa að húsnæðismálum. Nú það stefnt að því að byggja 10.000 íbúðir í Úlfarsárdal í samvinnu við verkalýðshreyfinguna og óhagnaðardrifin félög. Og við auðvitað fögnum því að það að fara að byggja meira í Úlfarsárdalnum. Við höfum talað fyrir því. En það ennþá alveg óútskýrt hvernig að koma fyrir 10.000 íbúðum í Úlfarsárdalnum. Þau svæði sem að liggja fyrir í aðalskipulagi hafa kannski frekar gert ráð fyrir 2-3.000 íbúðum, þannig að maður velti fyrir sér á að fara að útvíkka aðalskipulagið, á að útvíkka vaxtamörkin, á að fara að byggja mun þéttar og mun hærra, skuggsælar og dimmar, ólífvænar íbúðir. Við höfum eftir að fá svör við þessu. Það talað heimili á hjólum og smáhýsi, birta og gæði í uppbyggingu húsnæðis, þarna birtast ákveðnar mótsagnir og kannski mörgum þykir þetta komískt svona í ljósi þess hvernig hefur verið byggt hér í valdatíð þessara flokka á síðustu árum og oddviti Pírata sagði raunar í fjölmiðlum á dögunum að allt svona þetta ljóta og umurlega húsnæði í borginni, ég man ekki hvernig orðalagið var, en það væri einhvern veginn á ábyrgð hægrimanna. Að það væri svona stílbragð hægrimanna hér í borginni, en þá vil ég bara minna á að hægrimenn hafa ekki stýrt þessari borg nema með undantekningatilfellum í nær 30 ár. Þannig að þetta húsnæði, þessi kumbaldar hér borgina sem fólk ósátt við, það ekki byggt í okkar tíð. Og ég minni þá á að einhver fegurstu húsin sem hafa reisið hér í Reykjavík, þau voru byggð í tíð sjálfstæðismanna. Og svo talað stóraukið félagslegt húsnæði með við núverandi áætlanir. Og það rosalega mikill þungi í þessum áætlunum á óhagnaðardrifna húsnæðisuppbyggingu, heimili á hjólum, smáhýsi, félagslegt húsnæði, en lítið áætlanir sem snúa að uppbyggingu húsnæðis fyrir fólk sem þarf ekki niðurgreitt húsnæði. Því öll getum við ekki búið í niðurgreittu húsnæði, því einhver þarf að endingu að greiða. Sé tekið mið af húsnæðisþörf til ársins 2040, að meðtalinni uppsöfnuðu þörfinni, þá má ætla að það þurfa að byggja 70.000 íbúðir hérlendis á næstu 15 árum. Þá að horfa til þess að þörfin næstu 15 árin verði 57.000 íbúðir, en að uppsafnaða þörfin sé 10 til 15.000 íbúðir. Þannig að það gríðarlegt verkefni framundan og því miður þá kannski ekki alveg að sjá að þetta plagg sem hefur verið kynnt fyrir okkur, það sé að bregðast við þessari alvarlegu stöðu. Það nokkrum spurningum ósvarað og ég myndi vilja varpa þeim spurningum til meirihlutans og óska eftir svörum í ræðum þeirra hér og eftir. Hyggst nýr meirihluti útvíkka vaxtamörk höfuðborgarsvæðisins í samvinnu við nágrannasveitarfélögin og þá þarf ekki að flytja hér einhverja ræðu að það þurfi atkvæði allra nágrannasveitarfélaga í svæðisskipulagsnefnd, þetta vitum við allt saman, en Reykjavík hefur staðið í vegi fyrir útvíkkun vaxtamarka og við viljum endilega vita. Hvernig horfir þetta við nýjum meirihluta? Við viljum líka vita, hyggst nýr meirihluti hefja skipulag byggðar á Geldinganesi. Og þetta eitthvað sem við sjálfstæðismenn höfum lengi talað fyrir og sýnt fyrirhyggju í þessu máli, að augljóslega stutt eftir af skipulagstímabilinu til 2040, bara 15 ár. Og við þurfum að sýna fyrirhyggju og við þurfum að byrja að skipuleggja framtíðina vegna þess að það að skipuleggja hverfi, það getur tekið hæglega 20 ár. Og með tilkomu Sundabrautar, þá þarf auðvitað að huga því hvernig hún liggur gagnvart mögulegri byggð á Geldinganesi. Þannig ég vil gjarnan fá svör við þessu. Og hvernig ætlar nýr meirihluti að fjármagna alla uppbygginguna á vegum félagsbústaða? Og hvers vegna spyr ég? Jú, vegna þess að á ársreikningi félagsbústaða sem birtur var á síðasta ári, við erum ekki búin að fá það nýjasta, að þá liggur fyrir áritun stjórnar félagsbústaða. Og þar segir að stjórn félagsins hafi lagt til hækkun á leiguverði en tillagan hafi ekki fengið brautagengi í velferðarráði á þeim tíma. Stjórn og stjórnendur hafi lýst áhyggjum á stöðunni og brugðist við með ýmsum hagræðingaaðgerðum. Fengnir voru óháðir sérfræðingar til þess að leggja mat á rekstrar- og fjárfestingargetu félagsbústaða til næstu ára með hliðsjón af núverandi skuldbindingum og viðhalds- og uppbyggingaráætlunum. Niðurstaðan leiddi í ljós að tekjur þurfa að aukast umtalsvert umfram almennar verðlagshækkanir til að sjálfbærni viðmiðum sé náð. Þetta þýðir að stjórn félagsbústaða hefur lýst því yfir að rekstur félagsbústaða sé ekki sjálfbær
nema ráðist sé í leiguverðshækkanir og það auðvitað sárt að nefna, en þetta veruleikinn. Þetta hefur verið kynnt í borgarráði, í velferðarráði, þetta hefur rætt hér á vettvangi borgarstjórnar og auðvitað meira á dýptina inn í stjórn félagsbústaða. En hér hafa stigið fram flokkar í nýjum meirihluta sem hafa fengið kynningar á þessu öllu saman og talað af fullkomnu ábyrgðarleysi að hér eigi að byggja stóraukið magn af félagslegu húsnæði og félagsbústaðir eigi hér að leysa húsnæðisvandann en nefna í engu hvernig eigi að bregðast við rekstrarvanda félagsbústaða sem liggur algjörlega ljós fyrir. Nú á borgarstjórnarfundi 30. janúar síðastliðinn þá var staðfest hækkun leigu 1,5% stig hjá félagsbústöðum sem myndi skila 53,6 milljónum króna í auknar tekjur á ársgrundvelli. Til mótvægis þá, til þess að koma í veg fyrir frekari leiguverðshækkun, þá var ákveðið að félagsbústaðir myndi draga úr kaupum á nýjum félagslegum íbúðum. Það myndi fela í sér að fjárfestingaráætlun myndi lækka rúmlega 2 milljarða. Og þá spyr ég aftur, hvernig rímar þetta við nýjan sáttmála? Hvaða aðgerðir eru í farvatninu hjá nýjum meirihluta til að geta hér byggt stóraukið magn félagslegs húsnæðis þegar rekstur félagsbústaða ósjálfbær, þegar nýlega búið að taka nákvæmlega þessa ákvörðun, stendur til að vinda ofan af henni, stendur til einhver gríðarleg innspýting fjár úr borgarsjóði inn í félagsbústaði, hvað planið? Ég myndi gjarnan vilja vita það vegna þess að við þurfum á félagsbústöðum að halda. Við viljum að hér sé félagslegt húsnæðiskerfi, en við viljum auðvitað líka styðja fólk til að flytja út úr félagslega húsnæðiskerfinu. Og þegar ég hef komið með fyrirspurnir það hvernig veltan með félagslegar íbúðir, þá hefur komið í ljós að fólk almennt ekki að flytja út úr félagslegu húsnæði nema á hinsta degi. Og auðvitað þarf að vera félagslegt húsnæðiskerfi til fyrir þau sem alltaf munu þurfa á því að halda. En það á líka að geta verið tímabundin björg fyrir þau sem þurfa bara tímabundna hjálp þegar að hallar undan fæti og svo stuðning til að stíga aftur út og standa á eigin fótum. Og það eitthvað sem algjörlega vantar. Þannig að ég vil fá svar við því með hvaða hætti hyggst nýr meirihluti bregðast við rekstrarvanda félagsbústaða. Nú svo það börn og fjölskyldur þeirra. Það fjallað þær í þessum sáttmála. Ég ætla að fagna því að auknum fjármunum eigi að veita til skólabókasafna. Það var ráðist í niðurskurð hérna á kjörtímabilinu 10 milljónir árlega sem var dregið úr fjárveitingum til skólabókasafna og ég gagnrýndi það mjög og nú virðist eiga vinda ofan af því og mér finnst það gott. Það líka talað að fjölga leikskólaplássum verulega með opnun nýrra leikskóla og stækkun eldri leikskóla en án þess að taka skref í átt að fyrirtækjavæðingu og við komum betur á þessu eftir. Og svo eru áætlanir selalaug fjármagnaðar og ég ætla bara að staldra mjög stutt við þetta. Þetta á að heita einhver dýravernd. Og í fjárfestingaráætlun árið 2022 þá var þessi nýja selalaug, hún var áætluð kosta 100 milljónir króna. Og ég ætla bara að segja það sem dýraverndarsinni að það engin dýravernd fólgin í því að verja 100 milljónum í nýja selalaug í Húsdýragarðinum til þess að fangelsa villt spendýr í Laugardalnum. Það ekki dýravernd. Á árunum 2014 til 2024 þá fækkaði plássum hjá dagforeldrum í Reykjavík 59%, þetta yfir 10 ára tímabil. Hérna sjáum við hvernig þetta birtist okkur í línuriti, það bara stöðug fækkun og erfiðlega hefur gengið að fjölga í þessari stétt. Og ég vil vita, vegna þess að þess ekki getið í sáttmálanum, ætla þessi meirihluti að reyna að styðja áfram betur við dagforeldrastéttina eða stefna því að því að leikskólar taki algjörlega við af dagforeldrum, ég væri til að vita það. Svo höfum við séð líka áætlanir hér á síðustu árum sem hafa gert ráð fyrir myndarlegri fjölgun leikskólaplássa en reyndin hefur verið allt önnur. 23 áttu þeim að fjölga 252, fjölgaði bara 60. 2024 áttu þeim að fjölga 650, fjölgaði bara 50. Þannig að það greinilega engin hægðarleikur að fjölga hérna leikskólaplássum ef við ætlum bara að notast við sama kerfi. Og 350 leikskólapláss, hátt í 350, hafa verið ónýtanlega á síðustu árum vegna viðhaldsvanda. Þannig að við erum augljóslega stödd í miklum vanda með leikskólakerfið okkar og við þurfum að vera skapandi og lausnamiðuð til þess að bregðast við því. Við erum að sjá biðlistarnir, þeir eru gríðarlega langir á hverju einasta hausti og hvað skýrir þennan laka árangur í biðlistamálum? Nú oft talað að hér fjölgi börnum svo svakalega, þeim fjölgaði þarna rétt eftir COVID en síðan hefur barnafjöldin verið að fara niður á við. Þarna vantar árið 2024 en þar fjöldin svipaður á 2018 þannig að fjöldi fæddra í Reykjavík hann að fara aftur niður. Þannig að þetta ekki skýringin á því að hér takist ekki að leysa leikskólavandann. Börnum hefur á 10 ára tímabili fækkað, börnum á leikskólaaldri 10% þrátt fyrir fólksfjölgun í Reykjavík, það áhyggjuefni. Fólk að flytja annað þegar það börn á þessum aldri. Meðalaldurinn hann ekki að lækka hjá okkur þegar börn eru að byrja á leikskóla.
Þannig að augljóslega þá erum við í vandastödd. Við getum ekki leyst málið með sama kerfinu. Við þurfum að beita skapandi hugsun við þá vinnu og við höfum verið að tala fyrir því í gegnum árin að innleiða lausnir á borð við daggæslu á vinnustöðum og vorum ægilega ánægð þegar Arion banki steig fyrsta skrefið og kynnti hugmyndir eða bara áætlanir og áform að opna daggæslu á sínum vinnustað og Alvotech síðan steig líka skref og ætlaði að hyggst opna 3 leikskóla á höfuðborgarsvæðinu til að mæta vanda starfsmanna. Og þá vil ég vita, ætlar nýri meirihluti að afturkalla leyfi fyrir daggæslu Arion banka eða fær hún að standa, fá fleiri fyrirtæki að opna sambærilega daggæslu, þetta var ég reiðbúin að vita. Hyggst nýri meirihluti ekki veita heimildir fyrir stofnun leikskóla á vegum Alvotech í Reykjavík eða munu þessir leikskólar bara opna í nágrannasveitarfélögum? Það væri gott að fá svör við þessu. Nú, ég ætlaði hér að ég hafði óskað eftir að tillaga okkar leikskóla og daggæslu á vinnustað yrði sameinuð þessari umræðu. Þess vegna þessi glæra þarna en þeirri beiðni var hafnað, þannig ég geymi þetta þar til síðar á fundinum. En fyrir þessum fundi liggur einmitt tillaga okkar sjálfstæðismanna að borgin styðji við vinnustaði sem vilja opna leikskóla eða daggæslu fyrir börn starfsmanna og það verður gott að fá úr því skorið hvert þessi meirihluti stefnir með þau mál. Nú, svo það atvinnulífið, vegna þess að þessi meirihluti hann talar mjög mikið velferð og við öll viljum auðvitað standa að velferð borgarana en hér á að gera rosalega margt fyrir ofsalega marga og það á að vera gjaldfrjálst og þá þarf maður að spyrja hvernig ætlum að skapa öll verðmætin sem eiga standa undir allri velferðinni. Vegna þess að við getum ekki byggt hér upp velferðarsamfélag öðruvísi en að hér sé kröftug og blómleg verðmætasköpun sem stendur undir allri velferðinni. Einhver þarf að vera hér að skapa öll verðmætin. Og förum þá yfir aðgerðir þessa meirihluta fyrir atvinnulífið. Já, þær eru bara engar. Það eru engin áform að standa hér sérstaklega með atvinnulífi í borginni, engin áform að styðja hér við verðmætasköpun og því algjörlega ósvarað hvernig á að fjármagna allar aðgerðirnar, allar gjaldfrjálsu aðgerðirnar fyrir fólkið hér í borginni ef þá ekki að standa með fólkinu sem hér að skapa verðmæti í þessari borg. Nú þá hlýtur eiga að taka svo mikið til í rekstri borgarinnar. Nei, það í rauninni ekki staðan. Þetta eru einu aðgerðirnar sem við sjáum í þessum sáttmála sem snúa að rekstri Reykjavíkur. Þar eru engin mælanleg markmið, engin áform það hvernig fjármagna skuli öll útgjaldaloforðin og engar aðgerðir í þágu atvinnulífs eða verðmætasköpunar. Og þá spyr maður sig á hér að hækka skatta. Ég ætla að ljúka máli mínu á að veita nokkur hrós. Ég ætla að vera líka smá jákvæð. Ég ætla að fagna því að í þessum sáttmála þá er talað að draga úr þessum niðurskurði á skólabókasöfnum. Ég hrósaði því áðan og ég ætla að gera það aftur. Ég hrósa því og fagna að það eigi að auka ferðatíðni strætó, að bílastæðareglur og íbúakort eigi að vera endurskoðuð og úrbætur eigi að verða í ljósastýringum, að þeim eigi að flýta þessum úrbótum sem að liggja fyrir í samgöngusáttmála. Þetta eru allt tillögur sem við sjálfstæðismenn höfum komið með og stöndum fyrir og fylgjum spennt með og við munum fylgja því eftir að þetta allt saman nái í gegn á næstu 14 mánuðum. En þegar allt kemur til alls, þá þykir mér leitt að segja að mér þykir sáttmálinn og tillögupakkinn sem liggur fyrir hér í dag vera einhvers konar ófjármagnað, ókostnaðarmetið og ótímasett orðagjálfur því miður. Þannig að ég er ekkert rosalega bjartsýn á framhaldið. Ég óska þetta nýju meirihluta góðs gengis. Maður vonar að hér komi þessi hópur saman og vinni borgarbúum gagn og ekki bara fólkinu, heldur líka fyrirtækjunum í borginni. Því það fer allt saman vel saman þegar að vel er að gáð og hugað vel að þeim hlutum. En þetta eins og þetta horfir við mér í dag. Ég vona að þið getið einhvern veginn breytt afstöðu minni en því miður þá er ekkert mjög bjarti við mér hafandi litið yfir þessa aðgerðaáætlun. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir því að veita ansvar. Fyrst til þess að veita ansvar er borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, mig langar að byrja á að þakka borgarfulltrúa Hildi Björnsdóttur oddvita Sjálfstæðisflokksins fyrir þessa ræðu og fyrir að hafa sett sig vel inn í þessa fyrstu aðgerðaáætlun. Eðlilega erum við ekki sammála alla hluti og hún er ekki tæmandi og það hefði alveg verið gaman að hafa fleiri aðgerðir í henni en okkur kannski fannst þetta nóg til að byrja með. Ég skil hins vegar vel að borgarfulltrúin sé spennt að fá að sjá útfærslu á því að hefja skipulag á nýju hverfi. Og ég tek undir með borgarfulltrúanum að það getur tekið alltaf 20 ár að hanna nýtt hverfi. Þetta er ekki eitthvað sem við klárum á þessu tímabili og enda stendur hér að við munum hefja það skipulag og við viljum líka auka samstarfi í verkalýðshreyfinguna.
Það kemur vonandi fljótlega og ég heiti því að við munum reyna að hraða því eins og við getum. Annars eru tillögur hér varðandi félagsbústaði, það er verið að vinna því, rétt að tillögan var ekki tekin fyrir velferðar upphaflega en það var samþykkt tillöga 1,5% leiguhækkun í janúar, samhliða vinnu sem í gangi. Það er ekki markmið þar sem meirihluti að koma fólki úr félagslegu húsnæði, selirnir eru í húsdýragarðinum, við þurfum að taka afstöðu til þess hvort þið verða þar eða hvort þeim verður slátrað, við ákváðum að taka afstöðu með hinu og varðandi leikskólana, skapandi hugsun felst ekki eingöngu því að leita til fyrirtækja, það er líka hægt að hugsa innan kerfis. Borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir hefur lokið því að veita ansvar, svarar þá ansvari borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka ansvarið, ég myndi gjarnan vilja vita varðandi uppbyggingu 10.000 íbúða í Úlfarsárdal. Hvernig sjáu þið fyrir ykkur hlutfallsdreifinguna á húsnæði? Hvað á stórt hlutfall húsnæðis að vera félagslegt og óhagnaðardrifið og á öll uppbyggingin að vera óhagnaðardrifin eða munu einhverjir fjárfestar geta komið að húsnæðisuppbyggingu? Hvernig nákvæmlega sjáu þið þetta fyrir ykkur? Ég væri til að vita það. Og ég er algjörlega ósammála því að það sé eitthvað skapandi lausn að fara að plástra gamalt kerfi sem hefur brugðist okkur í yfir áratug. Það þarf að fara að leita nýrra lausna í leikskólamálum og varðandi elsku blessaða selina að auðvitað eru þeir enn á lífi og þeir þurfa að ljúka sínu æviskeiði en það er algjörlega skýrt í mínum huga að þá ekki að fara að vera eitthvað framhaldslíf á því að halda villt spendýr í húsdýragarðinum og kosta til miklu fé. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið því að svara ansvari, veitir þá ansvar öðru sinni borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn, takk fyrir þessa spurningu. Það hefur ekki verið tekin nein ákvörðun að hverfa frá viðmiðum Reykjavíkurborgar uppbyggingu húsnæðis. Hlutföll þar varðandi félagslegt húsnæði, óhagnaðardrifið, vistvænt og í einkaeigu. Það kann að vera en að það verði í framtíðinni en það hefur allavega ekki verið tekið neitt slíkt. Við höfum líka sagt í okkar áætlun að við munum taka samtal framtíðarþróun húsnæðisuppbyggingar á höfuðborgarsvæðinu. Reykjavíkurborg hefur staðið öðrum sveitarfélögum þar, já ekki aftar en önnur sveitarfélög þar ef við horfum til síðustu ára. Hvernig myndi Sjálfstæðisflokkurinn geta flýtt húsnæðisuppbyggingu hraðar? Ég held að það væri gaman að heyra það. Og varðandi leikskólakerfið, þá er þetta stærsti vandi leikskólakerfisins skortur á leikskólakennurum, upplifun leikskólakennara á því að við virðum ekki þeirra störf. Við getum auðvitað haldið áfram að byggja hús og við munum gera það. Við munum halda áfram með planið sem við höfum verið með, en við þurfum líka að huga innviðunum og gæðunum og því sem við erum að bjóða börnunum okkar. Borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir hefur lokið því að veita ansvar, svarar þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, skynsamleg leið til að hraða húsnæðisuppbyggingu er að einfalda hér kerfið, að hleypa af stað uppbyggingaverkefnum sem hafa verið í þróun margra ára skeið sem hafa verið stopp hér í borginni vegna þess að borgin hefur sett mjög erfiðar þungar kvaðir á uppbyggingaraðila, hágjöld. Allt þetta dregur auðvitað úr uppbyggingu hér í borginni. Það er margt sem hægt að gera og svo þetta þarf að brjóta nýtt land og ég fagna því að hér séu áform það en ég væri til í meiri skýrleika áformin og að áætlanirnar myndi byggja á meiri hraða. En mér finnst enn ósvarað hvernig þessi meirihluti og ég er ekki að biðja svar frá borgarstjóra því hún hefur ekki tækifæri til þess að svara því en ég vona að aðrir hér geri það. Hvernig á að fara í að byggja hér stóraukið magn af félagslegu húsnæði, hvernig á að taka á rekstri félagsbústaða? Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið því að svara ansvari öðru sinni og hefur þá óskað eftir að veita ansvar Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, ég þakka líka fyrir fína og skilega og skýra ræðu. Þegar voru mikil þarna og einnig glærunni, þá fannst mér geta líka smá ónákvæmni í nokkrum hlutum eins og þessi talum að þurfa að byggja hér 70.000 íbúður á næstu 15 árum. Pínlítið ótrúverðug að því að hvað ætli séu 120.000 íbúðir í landinu sem hafa byggst upp á 100 árum. Þannig að ég veit ekki alveg hvað þessi tala ég vonast ég ekki frá einhverjum sérhagsmunaaðilum sem að vilja byggja hér stór hverfi langt fyrir utan byggðina og svo verði líka komin að það að Reykjavík hefur ekki staðið í veg fyrir
því að vaxtarmörkum sé einhverju leyti breytt. Reykjavík fekk breytt vaxtarmörkum hérna við Álfsnesið og svo var það líka Kópavogur og Garðabær sem voru að deila stækkun á vaxtarmörkum sín á milli. Það voru menn ósammála. En það alveg rétt að Reykjavíkurborg hefur haldið þá stefnu sem öll hin sveitarfélögin hafa samþykkt að fylgja þeirri svæðisskipulagsáætlun með þeim vaxtarmörkum sem að þær eru skilgreind áfram. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar og svarar þá ansvari Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það eru auðvitað pólitískt deiluefni hvað þarf að byggja hér mikið magn húsnæðis. Formaður umhverfis- og skipulagsráðs hefur sagt frá því í greinaskrifum að innan vaxtarmarka höfuðborgarsvæðisins sé laus uppbyggingarsvæði fyrir 58.000 íbúðir á næstu 15 árum. Það er svona áhöld það hvort að hér þurfa að byggja á þessu höfuðborgarsvæði 50 til einmitt kannski 57.000 íbúðir á næstu 15 árum. Það eru áhöld það, hvernig fólk metur þetta. En þegar ég er að tala 70.000 íbúðir þá er ég að tala landið allt og ég vil líka tala uppsöfnuðu þörfina. Ekki bara fyrir þörfina með að við mannfjöldaspá til framtíðar, heldur líka hvað vantar okkur af húsnæði núna í dag. Vegna þess að húsnæðisvandinn, hann er ekki bara fyrir til framtíðar, hann hefur verið viðvarandi vandi og hann er verulega uppsafnaður. Þannig að allt þetta þarf að leggja saman. En það eru margir sérfræðingar sem vilja einmitt meina að hér þurfi hreinlega að tvöfalda húsnæðismarkaðinn á næstu 15 árum til að geta staðið undir húsnæðistörf vegna þess að búsetuform er að breytast verulega og fólk er að fara að búa meira eitt í hverju húsnæði. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar og veitir þá ansvar borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, það er dálítið erfitt að takast á eitthvað sem á að gerast eftir 15 ár, ég viðurkenni það. En enga síður, af því að það hefur verið fleygt fram þeirri tölu að það megi búast við að megi fljótlega verið bara 1,25 í íbúð. Ég held að það sé alveg ótrúlega mikið bull, Kópavogsbær, þeir reikna með 2,4 á íbúðum næstu árin. Þannig að ég myndi allavega að draga varlega ályktanir að þeirri tölu 1,2 á íbúð. Ég held að það þekkist hvergi og byggðu bóli og koma síðan með þá ályktun að það er að byggja eitthvað gríðarlegt magn. Þú veist, ég bara að segja þetta svona sem varnaður orð að við skulum passa okkur á tölunum sem er fleygt stundum fram í svona sérhagsmunaskyni í umræðinni. Og húsnæðisvandi er ekki nýr, hann hefur verið viðlóðandi hér alla síðustu öld og er líka á þessari öld, þannig að það er eitthvað svona klassískt vandamál borga. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar, svarar þá ansvari öðru sinni Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að nefna að ég er ekki hér til að geta sérhagsmuna, heldur almannahagsmuna. Þróunin á Norðurlöndum sem við byrjum okkur gjarnan saman við hefur orðið svo að hér er meira farið að miða við 2 í hverju íbúð, ekki 2, eitthvað og við getum litið til þess. Við getum líka litið til þess að íbúafjölgun á síðustu 10 árum í Reykjavík hefur verið tæplega 16% og þar er megin þorrinn í fjölguninni einstæðir karlmenn. Við erum að sjá með hækkandi lífaldri að fólk er að fara að lifa lengur og kannski án maka jafnvel. Þannig að það er bara margt í lýðfræðinni sem er að breytast og við þurfum að horfast í augu við þann veruleika. Það er þessi hækkandi lífaldur, það er innflutningur á erlendu vinnuafli sem er oft einstæðir karlmenn og áfram mætti telja. Þannig að við þurfum að horfa á þetta allt saman þegar við erum að skipuleggja húsnæðisuppbyggingu og hér þarf líka að koma bara á betri hringrás húsnæðis. Það er líka mikill fjöldi fólk sem einmitt situr stór fjölskylduhúsnæði sem gjarnan myndi vilja rýma þau og flytja í minna húsnæði, eldra fólk, en það er ekki byggt fyrir þennan hóp. Þannig að það er margt sem við þurfum að rýna þegar kemur að húsnæðisuppbyggingu hér í borginni. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni og er ansvörum þá lokið undir þessum lið og næst til þess að taka til máls er Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Hér ræðum við aðgerðaáætlun okkar í okkar samstarfsflokkana
Og mér langar að byrja á því að tala aðgerð okkar að fjölga sérfræðingum í skólakerfinu eins og fjölga talmeinafræðingum í skólaþjónustu á miðstöðvum. Það þarf að fara strax í að greina hvar helst þörf á slíkum stuðningi og gera kostnaðar- og tímasetta áætlun sem miðar að því að þjónusta verði í boði frá með næsta skólaári. Þessi aðgerð byggir á skýrslu stýrihóps rýningu biðlista barna og ungmenna eftir skólaþjónustu miðstöðva og mat á framkvæmd þjónustunnar. Markmiðið að stytta biðlista barna eftir skólaþjónustu og bregðast við sem fyrst með stuðningi við börn og foreldra. Samhliða aðkomu sérfræðinga á fyrstu stigum mun draga úr eftirspurn og ásókn eftir sérfræðiþjónustu á seinni stigum. Sérfræðingar nýtast best komi þeir sem fyrsta málum barna þegar upp kemur vandi. Í lögum samþættingu þjónustu í þágu farsældar barna segir í 1. grein laganna með leyfi forseta. Lögum þessum ætlað að stuðla að farsæld barna. Meginmarkmið laganna að börn og foreldrar sem á þurfa að halda hafi aðgang að samþættri þjónustu við hæfi án hindrana. Einnig segir að bregðast skuli við þörf barna og foreldra fyrir þjónustu á skilvirkan hátt leið og þörf krefur. Fyrrnefndur stýrihópur átti samtal við fulltrúa talmeinafræðinga og var það þeirra álit að snemmtæk íhlutun skipti sköpum í tilfellum barna sem glíma við málþroskavanda eða önnur talmein. Nauðsynlegt að hafa talmeinafræðinga til að greina vandann strax í upphafi skólagöngu og leggja línur að framhaldinu í öflugu samstarfi við starfsfólk á vettvangi barna. Við verðum að horfa á hvað það hrikalega slæmt fyrir barn til framtíðar ef ekki næst að vinna með og leiðrétta talmeinið. Beina þarf sjónum að málþroska barna eins fljótt og hægt því barn á máltökualdri móttækilegra fyrir leiðbeiningum og mögulegri íhlutun í upphafi en á seinni stigum. Það mun auðveldara að leiðrétta málþroskavanda ef gripið fljótt inn í og að sama skapi mun ódýrara. Þannig að slík aðgerð mun verða ódýrara þegar til framtíðar litið. Oft vangreindur málþroskavandi undirrót annarra vandamála sem þróast sökum þess að barn hefur ekki fengið aðstoð. Aðkoma talmeinafræðinga að talþjálfun og málörfin í leikskóla mikilvæg, ekki hvað síst til að veita starfsfólki, foreldrum og öðrum sérfræðingum faglega þekkingu og veita leiðbeiningar hvernig megi hefja þjálfun strax á vettvangi barna í skólum og á heimilum. Því munum við beita okkur fyrir því að bæta þessa þjónustu við börn sem allra fyrst því það margborgar sig. Önnur aðgerð að lengja opnunartíma sundlaugar borgarinnar helgar í sumar. Aðgerðin felur í sér að opnunartími sundlauga borgarinnar helgar verði lengdur á ný í sumar, en útfæra þarf hvar og hvernig opnunartíma verður breytt. Til álita kemur að taka upp sumar- og vetrartíma þar sem opnunartíminn verði lengri yfir sumartíman. Þetta ekki kostnaðarsöm aðgerð en mun veita mörgum ómælda ánægju. Sumarið á Íslandi stutt en á móti kemur að sumarkvöldin eru löng og flest okkar viljum njóta þeirra sem mest og best. Við viljum líka efla félagsauð og forvarnarstarf í þágu ungmenna í borginni. Sundlaugarnar eru vinsæll staður þar sem ungmennin hittast og njóta samveru. Við viljum að kannaðar verði þarfir unglinga hvaða útfærsla á opnun sundlauga nýtist þeim best. Skoða hvaða sundlaugar fá flestar heimsóknir unglinga og við treystum menningar- og íþróttaráði best til að kanna þetta og koma með vel útfærðar tillögur sem munu nýtast sem flestum.
Þriðja aðgerðin sem ég langar að ávarpa hérna breytingar á bílastæðareglum. Umhverfis- og skipulagsráði verði falið að gera tillögur að breytingum á bílastæðareglum borgarinnar með það fyrir sjónum að rýmka reglurnar. Hugmyndin að útvíkka reglunar og skapa svigrúm fyrir fleiri stæðin en hefur gert á nýbyggingasvæðum. Þetta þýðir á mannamáli að á fleiri svæðum verði hægt að setja fleiri stæði. Þessum svæðum skipt upp eftir því hversu nálægt svæðin eru borgarlínu. Ég kann ekki alveg númeraröðina á þessu, en það eitthvað 1 og 2 svæði eitthvað, en allavega. Við erum með þessari tillögu til að koma til móts við gagnrýni íbúa. Við viljum hlusta á íbúa, eins og við höfum hér margítrekað sagt. En það hefur komið gagnrýni íbúa sem skiljanleg því það nokkur tími þar til borgarlína verður komin í fulla virkni. Þannig við viljum horfast í augu við það. Fjórða aðgerðin sem ég vil fjalla að umhverfis- og skipulagsráði verði falið að endurskoða reglur íbúakort borgarinnar með það að markmið að auka sveigjanleika fyrir íbúa og rekstraraðila. Íbúakortavinna hefur verið lengi í gangi sem gengur út á að útfæra íbúakort fyrir atvinnulífið eins og minni búðir og þau sem þurfa að veita þjónustu þar sem gjaldskylda. Það þarf líka að skoða útfærslu á að heimili geti keypt auka íbúakort. Þetta getur komið sér vel þegar fólk verður að reka 2 bíla til dæmis vegna atvinnurekstrar. Þessi íbúakort verða þá dýrari en hinn, sem sagt annað íbúakort. Eins hefur fólk óskað eftir að borga fyrir auka íbúakort fyrir til dæmis gesti eða fyrir ættingja. Þetta fyrirkomulag geti komið sér vel fyrir aldraða og fatlaða íbúa sem búa á gjaldskyldum svæðum. Þessir einstaklingar eru oft háðir aðstoð frá ættingjum og vinum og allt þetta vissulega þarf að þróa og vinna í einhvers konar tilraunaskyni. En vert að skoða þetta betur því maður heyrir nokkuð mikið kvartanir varðandi þetta. En svo að lokum vil ég leggja áherslu á mikilvægi aðgerðarinnar að fela umhverfis- og skipulagsráði að yfirfara áætlanir endurbætur og ljósastýringu. Jafnframt að undirbúa í samráði við betri samgöngur að flýta endurbótum á ljósastýringum sem eru á þeirra forræði. Mér skilst að Reykjavíkurborg beri ábyrgð á 90 umferðarljósum og mörg þeirra eru gömul og komin á tíma og ef þau bila þá ekki til varahlutir, svo það mjög brýnt að ráðast í þetta verkefni. En fjöldinn allur af ljósum á höfuðborgarsvæðinu í forsvari betri samgangna og samkvæmt samgöngusáttmálanum einna merkt ákveðin fjárhæð í ljósastýringar. Þetta ekki stór fjárhæð í stóra samhenginu með fjármunum sem eiga að fara inn í samgöngusáttmálann. Við teljum mikilvægt að betri samgöngur og Reykjavík vinni hratt og vel á því að hraða þessari vinnu. Allar aðgerðir sem auka umferðarflæði eru mjög mikilvægar fyrir íbúa á höfuðborgarsvæðinu. Takk fyrir. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir því að veita ansvar, borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, geta borgarstjórn, mig langar að spyrja borgarfulltrúi Helgu Þórðardóttur aðeins út í orð hennar í pallborðinu daginn þar sem að hún sagði að það væri búið að ákveða það að stöðva fækkun bílastæða þar til að borgarlína væri byrjuð að keyra. Þar væri áætlun fækkun bílastæða sem yrði sett til hliðar. Þessi breyting á bílastæðareglum ber það ekki með sér að það sé fyrirætlunin. Hvernig má skilja orðin í pallborðinu það að það ætti ekki að fækka bílastæði þangað til að borgarlína verði byrjuð að keyra?
Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur veitt ansvar, svarar þá ansvari borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er rétt, ég sagði þetta í pallborði og þannig er að ég hafði fengið þær upplýsingar að það væri einhver áætlun í gangi að fækka bílastöðum og síðan fekk ég þær upplýsingar að hún væri óvirk. Það er ekki verið að fækka bílastöðum. Þannig að ég vona þetta svari, þannig að þess vegna tala ég ekki um það núna. Ég fekk bara svar þetta í gær. Takk. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari, veitir þá ansvari öðru sinni. Þá telst ansvörum lokið undir þessum lið og næst til þess að taka til máls er Árelía Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi. Er Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég verð að segja það eru dálítil vonbrigði að nýr meirihluti skuli hefja sitt tímabil hér í borgarstjórn á því að keyra í gegn einlega án umræðu 23 tillögur held ég að það séu með því formi að við getum ekki rætt hverju og eina á dýptina eins og ég held að sé full ástæða til þess að gera. Þetta er ekki lítilfjörlega tillögur. Það er bara margt í þessu sem að þarfnast mikillar umræðu og þetta er ekki mjög lýðræðisleg vinnubrögð að byrja verkefnið svona og sérstaklega ekki á hálfu flokka sem stæra sig af lýðræðislegum vinnubrögðum og það sé hornsteinninn þeirra pólitísku stefnu og ég held að væri tilefni til þess hér í það minnsta í upphafi samstarfstímabilsins hjá þessum flokkum að leyfa borgarbúum að heyra það hvernig borgarstjórn myndi takast á þessar tillögur. En gott og vel þetta fer inn í fagráðin og kemur þar til pólitískar umræðu en hún er ekki fyrir opnum tjöldum þannig að það er munur þar á. En mér langar að segja nokkur orð þessa samstarfsyfirlýsingu. Það er sannarlega fagnaðarefni að það sé verið að kveða á húsnæðisuppbyggingu í Úlfarsárdal. Flokkur fólksins fékk að tilkynna hana á blaðamannafundi meirihlutans og talaði þar 10.000 íbúðir og ég tek undir með borgarfulltrúa Hildi Björnsdóttur. Það er erfitt að sjá hvernig á að koma fyrir á þessu svæði 10.000 íbúðum nema það sé byggt mjög þétt en það er væntanlega talað önnur svæði í borginni líka og ég er bara mjög spenntur að sjá áformin og hvernig á að útfæra þau. Það vekur hins vegar miklar áhyggjur að borgarstjóri skuli strax eftir blaðamannafundinn fara í viðtal og slá á puttana á samstarfsflokknum, flokki fólksins, sem hefur talað mjög fyrir því að hraða húsnæðisuppbyggingu og fullyrða að þessi uppbygging sé á næstu 20 til 30, jafnvel 40 árum. Eftir 40 ár verða borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir og Inga Sæland bæði orðnar 100 ára. Og þeir kaupendur sem að reyna að komast inn á íbúðamarkað núna, að kaupa sína fyrstu íbúð, kannski 25 ára, að nálgast eftirlaunaaldurinn. Þessi ósamstaða milli flokkana það hvað þarf að gera í húsnæðismálum, hún vekur áhyggjur. En við höfum eftir að sjá áætlanirnar, sjá betur inn í tillögurnar og þá getum við kannski metið þetta. En svona fyrstu merkin eru ekki sérstaklega góð, verð ég að viðurkenna. Ég átta mig alveg á því að 10.000 íbúðir verði ekki byggðar á þessu kjörtímabili. En ég hafði kannski væntingar það að á 5 til 10 árum væri hægt að koma upp myndarlegu hverfi í Úlfarsárdal. Sérstaklega með fjölbreyttum aðgerðum í samvinnu við verkalýðshreyfinguna og það er kannski það sem er gott við
þennan samstarfssáttmála að teiknum það að hefja þéttari samvinnu við verkalýðshreyfinguna húsnæðisuppbyggingu og vonandi vísir að einhver ágætu. Þegar ég var borgarstjóri þá átti ég góð samtöl við verkalýðshreyfinguna, ASÍ og satt fundi með þeim og fleirum og var með drögum viljayfirlýsingu samstarf af þessum toga. Þannig að ég styð og við í Framsókn innilega að þessu samtali verði haldið áfram og allt byggjar þetta á að fá lífeyrissjóði til þess að koma að uppbyggingunni og að þessu höfum við Framsóknarmenn unnið fyrst á þingi og síðan þá með breyttri löggjöf og svo hér í borgarstjórn. En fingraför sósíalista og vinstri grænna á þessum hugmyndum eru hins vegar ansi þykk. Og þetta hefur mjög félagslegt yfirbragð og ég hef áhyggjur af því að það eigi að megnið að þessari uppbyggingu eigi að vera á félagslegum forsendum og ég held að það sé ekki gott jafnvægi í því. Það er alveg klárt að það þarf meira til en félagslega uppbyggingu ef árangur á nást í því að tryggja jafnvægi á húsnæðismarkaði. Og þó að það sé mín skoðun að einkaframtakið eitt og sér mun ekki ná að tryggja jafnvægi á húsnæðismarkaði, þá er alveg jafn skýrt í mínum huga að hið opinbera mun aldrei ná því markmiði með því einu að byggja endalaust af félagslegu húsnæði. Þetta krefst samvinnu, opinbera aðila, óhagnaðardrifinna húsnæðisfélaga og svo einkaframtaksins. Og ég verð að viðurkenna að ég var ekkert sérstaklega spenntur þegar ég heyrði oddvita Vinstri grænna tala á blaðamannafundi undirbúning að stofnun byggingafélags Reykjavíkur eða Reykjavíkur bústaða. Það er reyndar hvergi minnst á það félag í samstarfsyfirlýsingunni ef ég sá rétt og mér langaði að spyrja Líf Magnúsdóttur borgarfulltrúa hvað máli snýst, verða Reykjavíkur bústaðir stofnaðir eða hafinn undirbúningur á því og hvaða tilgang hefur það félag. Önnur tillaga í þessum samstarfssáttmála snýr að því að vinna markvisst gegn því sem meirihlutinn kallar lóðabrask og hvaða orðum sem við notum þetta viðskipti með lóðir, þá er ég alveg sammála því að það er skynsamlegt að reyna að tryggja það að þeir sem kaupa lóðir byggja á þeim. Og það hefur verið unnin vinna og drög að nýjum úthlutunarreglum og við höfum rætt það hér í borgarstjórn og reyndar annar stað og víðar að það eru lóðir sem að kæmi út úr húsnæðisátakinu í úthverfum borgarinnar sem eru lóðir fyrir uppbyggingu á smærri skala yrðu seldar þannig að það væru tímakvaðir á uppbyggingarheimildunum. Það er að kaupandi lóðarinnar hefði bara tiltekið tíma til þess að byrja að byggja eftir að skipulagsferlinu væri lokið og lóðin byggingarhæf. Og svo þarf einnig að rýna hvort að það sé ekki hægt að setja þannig kvaðir á að ef kaupandi byrjar ekki að byggja, að honum sé gert skylt að leggja lóðina aftur inn til borgarinnar. Og þetta allt saman hugmyndi sem mikilvægt að vinna áfram en í tillögu þessa meirihluta þetta mál hins vegar kveðið á það að lóðum verði ekki úthlutað til annarra en byggingaraðilanna sjálfra. Og þá svona kviknuð aðeins rauði ljós hjá mér. Þetta snúið, það eru sérstaklega í stærri verkefnum getur verið mikið gagn að því að selja húsnæðisþróunarfélögum sem hafa burði til þess að leggja í hönnun og skipulagsvinnu, selja þeim stærri lóðir til þess að þróa áfram og þau þurfa síðan að geta selta áfram til byggingaverktaka eða lagt þau inn í þá vinnu inn í samstarfsverkefni með byggingaraðilum og stofna utan á það nýja kennitölu og fleira. Þannig að þessi sérfræðiþekking sem að þróunarfélögin hafa á húsnæðismarkaðnum mikilvæg borginni og það er ekki skynsamlegt að koma í veg fyrir það að þau geti keypt stærri lóðir og þróað áfram. Þannig ég bara vara við þessari hættu. Og þessu tengt, ég heyri eiginlega ekki betur en að þessi meirihluti hafi í hyggju að borgin sjálf stofni einhvers konar húsnæðisþróunarfélag með verkalýðshreyfingunni sem hafi það þá verkefnið að þróa skipulag og uppbyggingu stærri verkefna til að mynda í Ólafsdal. Og ef þetta er hugmyndin þá pælingin að láta eina reglur gilda einkaaðila
og aðrar reglur gilda borgina og verkalýðshreyfinguna. Er verkalýðshreyfingin betri til þess að þróa hverfi heldur en fagfólk á húsnæðismarkaði? Ég bara spyr, þetta óútfært en ég rak augun í þetta í samstarfssáttmálanum og ég hef svona aðeins áhyggjur af þessu. Nú, í kaflanum samgöngumál lagt til að ráðast í heildarendurskipulagningu á Mjóddinni og þar ég að gera ráð fyrir því að það sé átt við verslunarmiðstöðina sjálfa og umhverfi hennar og þetta á að gera í samráði við íbúa. Og það bara tímabært að knýja fram breytingar á Mjóddinni og þetta við ekki ósammála. En það sem hefur kannski helst staðið í vegi fyrir slíkri vinnu að eignarhaldið á húsunum í höndum tuga aðila og í gegnum slíkt húsfélag hefur reynst torvelt að knýja fram breytingar á undanförnum árum. Þannig að mér finnst svona ekki sérstaklega heiðarlegt gagnvart íbúum á þessu svæði að telja þeim trú það að þeirra sjónarmið munu vega þyngst þegar kemur að umræðu skipulagsmál í Mjóddinni. Ég held að tillagan ætti frekar að kveða á skipulagða vinnu með eigendum húsana og íbúum. Held ég að væri svona heiðarlegri tillaga. Tillagar breytingar á bílastæðareglum, hún eiginlega svo óljós að það engin leið að vita hvort hún gagnast bifreiðaeigendum eða frekar að þrengja að þeim. Orðalag tillögunnar í það minnsta ekki í samræmi við það sem maður hefur heyrt frá Flokki fólksins það að þau vilji styðja og standa með þeim sem nota fjölskyldubílinn til þess að komast leiðar sinnar og ég svona óttast það að samstarfsflokkarnir muni nú teygja dálítið vel á þessari vinnu til að koma í veg fyrir það að það verði breytt út af þeirri stefnu sem hefur verið í gildi hér á undanförnum árum. En það þá ábyrgð Flokks fólksins að svara fyrir það gagnvart kjósendum. Nú, leikskólamálin, það leitt að sjá að meirihlutinn sem vill reyndar ekki kalla sig meirihluta heldur samstarfsflokka, hann ekki að leggja neitt nýtt á borðið. Samt var nú setið yfir þessu í 2 vikur. Hann teflir fram ágætu plani sem að fyrri meirihluti byrjaði á í október og mér langar að þakka borgarfulltrúanum Skúla Helgasyni og Árelíu Eydísi sérstaklega fyrir gott samstarf í þeim málum og Skúli hefur verið þar algjör drifkraftur að þar saminuðu við í raun og veru viðhaldsátakið í leikskólamálum og brúum bilið verkefnið, settum niður áætlun það hvernig var hægt að fjölga leikskólaplássum hraðar en fyrri áætlanir gerðu ráð fyrir og hryggjarstykkið í þeim tillögum var að kaupa einingahús undir leikskóladeildir, bjóða út í magni og koma þeim niður á leikskólalóðum í hverfum þar sem eftirspurnin mest eftir plássum. Þessi áætlun þegar kostnaðarmetin, fjármögnuð og að mestu leyti tímasett og þess vegna það fullkomlega marklaus tillaga að setja hér fram eitthvað spretthóp þetta mál. Þetta bara langt komið og þetta bara sett fram til þess að geta skreytt sig með einhverjum stolnum fjöðrum en Skúli á hins vegar margar af þessum fjöðrum. Það sem vantar hins vegar, fréttin varðandi leikskólamál í þessum samstarfssáttmála svo að vinstriflokkarnir hafa ákveðið að slá af áformum vinnustaðarleikskóla sem var ætlað að styrkja stoðir leikskólakerfisins og fjölga plássum í samvinnu við vinnustaðinn í borginni og það ótrúlega sorglegt ef það ekki hægt að halda áfram með það. En það svona pólitík meira heldur en pragmatismi. Ég held að foreldrarnir og barnafjölskyldarnir í borginni muni sjá verulega eftir þeim leikskólaplássum sem ekki verða. En vonandi eru í þessum meirihluta borgarfulltrúar sem að sjá ljósið varðandi þessa tillögu. Meirihlutinn hefur talað það að það ekki vera hagnaðardrifið. Þær tillögur sem voru á borðinu voru ekki hagnaðardrifnar. Og ég get skilið að þeir flokkar sem eru kannski lengst til vinstri séu ekki hrifnir af þessum hugmyndum, en ég veit alveg að það eru sjónarmið í öðrum flokkum sem að styðja þetta mjög eindregið.
En það ræðist af útfærslunni hvernig þetta, hversu sátt borgarfulltrúarnir eru við tillögurnar og ég held að í fyrir meirihluta hafi verið komin svona þokkaleg sátt meðal flestra en ekki alveg allra. En gott og vel, ég sko af því að ræðutíminn, þetta eru margar tillögur en ræðutíminn er ekki ekki svo langur, ég næði ekki komast yfir allar tillögur en þannig að ég ætla bara í seinni ræðu minni að fara aðeins yfir fjármálin og lík hér með málu mínu. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita ansvar, borgarfulltrúin Alexandra Briem. Forseti, já, ég ætla nú kannski ekki að fara í alla punktana en það er alveg rétt sem að borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson segir að það er ýmislegt sem að við erum að gera öðruvísi núna heldur en áður og til dæmis ef við tölum þessa fyrirtækjaleikskóla eins og borgarfulltrúin veit þá var ég kannski sjálfur eins sérstaklega spennt fyrir þeim en það var ákveðin lending sem að við töldum okkur geta náð sem ætti að geta virkað með þetta og svona með ákveðnum fyrirvörum hefði verið hægt að koma þeim á en svo gerði svo litið og aðstæður breyttust og við þurftum svolítið bara svona fara í það samtal hvað væri mögulegt í nýjum aðstæðum og kom í ljós að þetta var ekki eitt af því sem að öll voru spennt fyrir og ekki heldur þannig mál að þau okkar sem að hefðu kannski getað sætt sig við það undir öðrum kringumstæðum væru að fara að setja eitthvað brjálaðislega mikið pólitískt púður í að halda allir streitu eða þannig, bara miðað við allt sem við vorum að tala og vinna með, þannig að þannig fór það. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svarar þá ansvari Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi. Já, forseti, svona er nú pólitíkin. Ég held að þegar kemur að leikskólamálunum þá sé bara krama frá foreldurum sú að við látum pólitíska kreddur til hliðar og reynum að koma á lausnum sem að fjölga plásum og mæta væntingum foreldrana. Og ég held að foreldur sem bíður eftir leikskólaplásum sé nákvæmlega sama í hvaða flokki við erum og hvernig baklandið er að þau vilja bara plásum. Þau koma örugglega í voru eða haust og byrja að mótmæla aftur og þá þarf að svara hvers vegna er ekki búið að opna Alvotech leikskóla eða daggæslu úrræði á vinnustöðum, leikskóla á Landspítalanum. Það er þá þessa meirihluta að svara fyrir það. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Veitir þá ansvar öðru sinni Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Já, forseti, ég auðvitað vona það að þetta verði ekki til þess að það verði eitthvað stórkostlegu skortur á nýjum leikskólaplásum og við ætlum auðvitað að róa að því öllum árum að byggja það leikskólapláss sem við mögulega getum. En já, ég segi bara að ef að þetta verður til þess þá upplifi ég ekki að það sé fullkomlega mér að kenna að það varði ekki. Alexandra Briem hefur lokið við að svara ansvari. Svarar á ansvari borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, við berum bara öll ábyrgð á stöðunni og gott og vel. Það eru áætlanir sem að einingahús á leikskólalóðum víðsvegar borgina gera ráð fyrir að fjölgi plásum, þar að segja spálíkanni gerir ráð fyrir því að biðlistin verði komin hugsanlega niður í 300 pláss undir lok kjörtímabils. Þá erum við ekki að ná að brúa bilið. Þannig að það þarf meira til. Þannig að ég bara hvet nýjan meirihluta til þess að skoða málið vel og ná þetta samstöðu. Ansvörum er lokið undir þessari ræðu og næst til þess að taka til máls er Árelía Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi.
Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og þeir sem á hlýða. Ég vil byrja á því að óska nýjum meirihluta til hamingju með meirihluta sáttmálan sem að lítur mörgu leyti vel út og margt í því sem að má hrósa. Sérstaklega er ég nú ánægð með undirrituna sem við þorum, viljum og getum sem að er nú skemmtileg. En það er tvennt sem að ég ætla aðeins að fá að fjalla hér sem að kannski svona með mínum glerugum ég myndi vilja leggja inn, ef hægt að segja sem svo. Í fyrsta lagi ótrúlega ánægð með það að sjá að nýr meirihluti setur börnin í borginni í forgang. Það er mikilvægt og að við höldum því áfram. Það þýðir svo vinna sem að við höfum nú þegar hafið í sambandi við farsældarlögin og betri borg fyrir börn heldur áfram. Áhersla á félagshyggju, lífsgæði og velferð hugnast mér sérstaklega vel. Enda má segja að það rúmast inn að ég sé nú kannski svona vinstramegin við marga aðra, enda rýmist svo sem innan Framsóknar hvoru tveggja. Þannig að hins vegar er tvennt sem að mig langar til að fjalla annars vegar það er sem sagt mikil áhersla lögð á aukið samráð við verkalýðshreyfinguna. Og það að mörgu leyti er jákvætt, en hins vegar stingur þetta algjörlega í stúf við hið norræna vinnumarkaðsmódels eins og við þekkjum það, sem að við frá 1938 hefur sérstaklega skandinavískt vinnumarkaðsmódel byggst á korporatisma eða samráði. Og það samráð er á milli þriggja aðila, það er að segja hins opinberra, vinnuveitenda og verkalýðshreyfingarinnar. Það hefur auðvitað tekið í tímans rás breyst, en það er grundvöllurinn að því trausti sem ríkir innan þeirra landa, sem við skilgreinum sem Skandinavíu, og hvernig þeir ná í rauninni efnahagslegum áhrifum, sérstaklega gegnum velferðarkerfið, með þeim hætti. Íslenska vinnumarkaðsmódelið hefur aldrei byggt á trausti. Og við höfum heldur aldrei náð samráði, nema, mætti segja, að með þjóðarsáttarsamningunum 1990 undir forystu Framsóknar, að þá var brotið blað á íslenskum vinnumarkaði sem að í rauninni hafði það að segja að við sáum mikla framfæri efnahagslega í kjölfarið. Og síðan mátti segja að ríkti ákveðið traust, ákveðin tegundatrausti, sem að hefur síðan ekki haldist við. Og það eru margar ástæður fyrir því sem að ég hef ekki tíma til að rekja hér. Hins vegar höfum við alveg séð þetta vantraust endurspeglast í kjarasamningagerð undanfarinna ára. En það er gríðarlega mikilvægt og bæði atvinnurekendur, stóru atvinnurekendasamtökin og stóru verkalýðshreyfingarnar hér á landi hafa gert skýrslur framtíðarvinnumarkað þar sem talað að helsta áskorunin fyrir því að við séum að ná sambærilegum árangri eins og hinum Norðurlöndunum er þetta vantraust sem ríkir. Og það vantar samráð og þess vegna finnst mér mjög mikilvægt og það er í rauninni, ætla ég að segja, ábyrgðarhluti sem að hér kemur fram í meirihluta sáttmálanum að skilja út undan atvinnurekendur. Allt í lagi að leggja áherslu á samráð við verkalýðshreyfinguna en það þarf líka samráð við atvinnurekendur, það þarf líka samráð við lífeyrissjóðina til þess að við getum aukið traust sem að skiptir okkur máli. En svo ég vísi með leyfi forseta að þá stendur í meirihlutasáttmálanum að það er að formgera reglulegt samtal við verkalýðshreyfingunar á vettvangi borgarinnar. Mér eins og ég hef reynt að útskýra finnst þetta skjóta skökku við og hvet ykkur til þess að setja líka inn fulltrúa atvinnulífsins og þar með lífeyrissjóðanna inn í þetta samráð til þess að vera sá aðili sem að eykur traust á íslensku vinnumarkaði. Vil ég þá víkja að leikskólum og þeirri umfjöllun sem kemur fram í þessu ágæta meirihlutasamstarfi. Og auðvitað var það náttúrulega alveg ljóst að stundum fór ég aðra leið heldur en áður kom fram í okkar góða samstarfi sem að við áttum og þar aftur á móti var ég kannski hugsanlega ósammála. Og það kemur fram í því að þegar við horfum á því hvernig við ætlum að leysa það sem að kalla þeirri leikskólavandi. Ég ætla að leyfa mér að fjalla Noreg. En í Noregi hefur einkaframtak á velferðarsviði, svo sem eins og í leikskólastarfi, verið pólitískt bitbein í áratugi. Þar sem að þetta er einn á grundvallarforsendu fyrir því hvað aðskilur vinstrið og hægrið og grunntóninn eins og við þekkjum hérðan og kemur fram í þessum meirihlutasáttmála
sem sagt að það sé andstæða við það að einkafyrirtæki eins og þau eru skilgreind geti grætt á uppeldi barna. Mikilvægustu árin í lífi barna sem að hafa áhrif eru fyrstu árin í skólakerfinu, bara fyrstu árin í lífinu, fyrstu árin í skólakerfinu. Gæði menntunar og umhyggju þessi fyrstu ár hefur áhrif á þroska barna og velferð fram eftir aldri, bæði andlegan, líkamlegan og tilfinningalegan. Og samkvæmt mælingum frá OECD má sjá að það sem sagt og nokkurn veginn orðið samþykkt. Nóbelsverðlaunahafinn James Heckman, sem hagfræðingur, hefur komist að þeirri niðurstöðu eftir því sem samfélög standa betur að menntun fyrstu áranna í lífi barna, því stærri jákvæð áhrif hefur þá samfélagið almennt. Þannig að sú fjármögnun borgar sig til framtíðar og hefur mikil áhrif á því að hvernig okkur lífur, enda lífsgæði eitt af því sem skilgreint í þessum sáttmála. Við getum státað okkur af tiltölulega hárri þáttöku, en í Noregi eru 92,8% barna á aldrinum 1 til 5 ára í leikskólum. Þessi tala hefur hækkað frá 62% árið 2000. En takið eftir, af 5.500 leikskólum í Noregi helmingurinn sjálfstætt starfandi eða í einkaeigu eða sjálfseignarstofnanir. Hins vegar eru 97% grunnskóla opinberar stofnanir. Og þetta mjög mikilvægt að hugsa, hvað gerðist? Á hinum Norðurlöndunum þetta ekki sambærilegt, en þetta byggir samt sem að hefur þessi þróun að einhverju leyti orðið í Svíþjóð. Þetta pólitíska debatt sem ég nefndi áðan, sem það kjarnamál sem aðskilur vinstri og hægri, sem sagt að skólarnir sem eru allir fjármagnaðir af skattgreiðslum, þá spurning hvort að þeir geti greitt sér arð í stað þess að setja hagnaðinn beint í, og þarna höfum við líka verið að takast á að setja hagnaðinn beint inn í starfsemina aftur. Þannig að þetta ongoing debatt. En flest fyrirtæki sem starfa við uppeldi barna í Noregi standa nokkuð vel. Samkvæmt rannsóknum spara norska skattkerfið sér 2,3 billjón norskar króna með því að nýta einkarekna leikskóla. Þar hefur leikskólaforminu verið skipt upp í þrennt, svokallaðir opnir leikskólar sem bjóða upp á hlutaplás, en fólk þá ekki með fast plás eins og við þekkjum, svo dagforeldраkerfið, svo hefðbundið leikskólaplás sem eins og við þekkjum, og svo heimgreiðslur fyrir börn sem eru á milli 13 og 19 mánaða sem núna eru 7.500 norska krónur eða 97.291 íslenska krónur. Árið 2003 voru sem sagt Norðmenn á sama stað og við erum. Þá var farið í svokallað og samþykkt á þingi svokallað kindergarten reform, svo ég fái leyfi forseta til að fara yfir þetta. Stefna var sett á, og takið eftir, það var sett á að fjölga mæðrum á vinnumarkaði, ekki almennt fólki, greinilegt að mæður taka stærstan hlutan eins og við þekkjum af álagi af barneignum, með því að fjölga leikskólaplássum, sama á vinnustað, á stafmannstað og vinnustöð núna. Aðgerðir voru settar af stað, sveitarfélögin skyldu byggja fleiri leikskóla, jafnræði skyldi vera milli einkageirans og hins opinbera. Ég tek fram, jafnræði skyldi vera milli einkageirans og hins opinbera. Fjölbreyttari leiðir, og þetta módel var í rauninni tekið frá Svíþjóð. Þeir sem rækju leikskóla voru samkvæmt lögum skyldaðir til að gera það með fagfólki og auðvitað voru settir inn skólanir skuldbundin til þess að hafa ekki lægri starfsmannakostnað per starfsmann en aðrir. Einn lærðan starfsmenn per 7 börn undir 3 ára og einn á 14 börn eftir 3 ára. Skuldu vera leikskólakennarar og eru þeir núna 43% af heildarstarfsmannfjölda. Gæði leikskólastarfs í Noregi hefur verið vel rannsakað. Ein skilgreining á gæðum sett fram af prófessor Søbstad, sem prófessor í menntunarfræðum, og með leyfi forseta ætla ég að fara með þá skilgreiningu sem eru þegar að börn, foreldrar og starfsmenn upplifa leikskólan sem kennslustofnun og að þörfum þeirra mætt félagslegan þroska, sem bæði góður og faglegur, kvót lokast eða gæsalappi lokast. Þannig að almennt við erum að meta gæði leikskólastarfs þegar við erum að horfa á stærð hóps, kennsluáætlanir, þjálfun og færni starfsmanna, leiðtogarhæfni og samvinnu milli skóla og leikskóla, hvort að það sé nægilegt leikrými og hvernig óformleg þekking verður til. Þeir þættir sem hafa áhrif á gæði samkvæmt rannsóknum komið reyndar á óvart, eru fleiri karlkyns starfsmenn, fleiri starfsmenn með faglega menntun, eitthvað sem hefur verið rannsakað hér á Íslandi líka, og fleiri starfsmenn per börn. Þannig að starfsmannavelta, og þetta mjög mikilvægt fyrir okkur að hafa í huga, að starfsmannavelta hefur sýnt sig hafa gríðarleg áhrif á börn sem eru með annað tungumál heldur en norsku í þessu tilfelli, en það má benda á þá staðreynda að 4. hvert barn á Íslandi í okkar leikskólum í Reykjavík
er sérst af því sem að við skilgreinum sem af erlendum uppruna eða hefur annað tungumál heldur en íslensku. Þannig að starfsmannavelta hefur gríðarlega slæm áhrif á þennan hóp. Á heildina kemur í ljós að það ekki munur á gæðum í leikskólum í Noregi eftir eignarhaldi. Samsetning á starfsmönnum sýnir að það sambærilegur fjöldi fagmenntra kennara í skólunum og sambærilegur fjöldi barna per starfsmann. Einkareknir leikskólar eru oft stærri stofnanir, enda eru þeir oftast reknir á þéttustu stöðunum í borgunum. Það eru fleiri ung börn sem eru í einkareknum leikskóla og það vakti athygli mína þegar ég var að fara yfir þessar rannsóknir að ungbarnaleikskólarnir eru frekar einkareknir. Mér finnst það athyglisvert vegna þess að það þarf miklu meira rými, eða töluvert meira rými per barn þegar við erum með unga börn. Þannig að það eru hins vegar færri börn á einhverju leyti per starfsmenn hjá hinu opinbera, fleiri karlmenn vinna í einkareknum, opinberi leikskólar standa lítið betur þegar kemur að því sem kallað struktúral uppbygging, sem það þá sveigjanleiki og það að mæta þörfum foreldrana hefur einkageirinn betur. Í Reykjavík eru nær 20 sjálfstætt starfandi leikskólar og þegar ég mætti í fyrsta skipti á fund með sjálfstætt starfandi leikskólum fullyrtu þau við mig að það væri fullkomið vantraust frá borginni til þeirra. Og ég sagði, ég trúi ykkur ekki, það getur ekki verið og ég hefði gaman að því að spyrja ykkur hér inni hvað eru mörg hérna sem hafi farið í Vestló eða hafi farið í Háskóla Reykjavík eða gengi í Háskólann á Bifröst eða eigi börn sem farið í Vestló eða eigi börn sem farið í Háskóla Reykjavík og Bifröst sem eru sjálfseignarstofnanir. Hefur það einhvern tímann hvarflað að ykkur að bera vantraust til þessara stofnana? Fyrir mér það sama hversu mörg ykkar hafa átt börn í Hjallastefnu, Waldorf eða Montessori. Við verðum að komast yfir þá pólitísku hindrun og horfa til þess að það sé slæmt, það sé eitthvað að því átómatískt að einkageirinn reki leikskóla. Við sjáum það svart og hvítu með dæmi frá Noregi að ef við ætlum einhvern tímann að mæta þeim þörfum sem eru þarna úti, þá þurfum við fjölbreyttari leiðir og við þurfum að reyna að finna leiðir til þess að draga úr því vantrausti sem einkennir okkar sýn gagnvart því hverjir eru að reka skólum. Jafnvel skólastofnunum sem hafa verið reknar hér svo áratugum skiptir, það gengur ekki. Þess vegna hryggir mig að sjá að þegar við erum búin að vera að starfa með fyrirtæki eins og Alvotech, eins og Arion banka, eins og Landspítalanum, þar sem við erum að reyna að koma því að mæta þörfum foreldra með því að búa til leikskóla í þessum stofnunum, að þá eigi það að fara út á borðinu. Þetta minnir mig á þegar Íslensk erfðagreining kom til landsins, eða þegar Alvotech og Alvogen þar á undan störfuðu þá voru margir sem að hræddust það hvað við værum þeir sem væru koma hérna væru eingöngu að græða. En hvað gerðist? Í kjölfarið kom hér til landsins sérfræðingar, bæði íslenskir og erlendir, sem hefðu aldrei nokkuð tíma geta komið heim með þá sérfræði þekkingu sem að þeir höfðu og að sjálfsögðu þurfum við að mæta þeim með skólaplásum. Og hvað eigum við að gera í sambandi við alþjóðlega skóla? Eigum við að stofna þá sjálf? Er það eitthvað vit? Eða eigum við að treysta þeim sem hafa gert það í einhver ár til þess að halda því starfi áfram? Þar á meðal Landakotsskóli og svo alþjóðaskólinn í Garðabæ. Ég get ekki skilið, verandi sjálf, félagshyggjukona algjörlega í grunninn, í beinunum og hef alltaf verið það, vinstra megin í mínum eigin hópi, sem sagt, og trúi að jöfnuður skipti máli. Ég get ekki skilið vantraust í garð þeirra sem að vilja starfa að menntun barna, þar sem að við sjáum það í dæmum frá nágrannalöndum okkar að það eru bæði kostur og gallar en í prinsipinu ekki munur á gæðum. Þannig ég biðla til ykkar bæði að horfa á sjónarmið atvinnurekenda þegar kemur að því þegar við ætlum að búa til hér uppbyggingu og fara í uppbyggingu og húsnæðiskerfi en líka og náttúrulega lífeyrissjóða og verkalýðshreyfingarnar og svo framvegis, horfa út frá samráði og að horfa á það að það sé til fleiri leiðir heldur en ein þegar kemur að rekstrarformi skólastofnana. Takk fyrir mig. Árlega Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að veita ansvar, borgarfulltrúi Sabine Lefskov. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúi Árelíu Eydísi Guðmundsdóttir fyrir hennar ræðu. Bara virkilega glöð að hlusta hér á ræðu það sem bæði vel ígrunduð, þótt ég sé ekki sammála öllum, það var ræðan mjög vel ígrunduð og
og vel flutt og snerist ekki fyrst og fremst það að ráðast á nýja samstarfshópinn, heldur hafði frá einhverju að segja. Ég ætla bara að benda á fyrir að hluta ræðinu þá bendi borgarfulltrúinn á, eða vöndun á samtal við atvinnureikendur, bara benda á, við erum með forsætisnefnd sem með þennan málaflokk og þar hefur þáverandi forseti borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir einmitt leitt mjög aktífu samtali við atvinnulífið, þannig að þessar kanala eru til, þannig að það engin vöndun. Kanala við verkalýðshreyfingar hins vegar ekki til, þannig að þess vegna þetta sett inn til að búa til. Sabine Lefskov hefur lokið því að veita ansvar, svarar þá ansvari borgarfulltrúinni Árelíu Eydís Guðmundsdóttir. Ég þakka Sabine Lefskov fyrir hennar ábendingu. Mér fannst það kannski bara að standa upp úr að þið taki sérstaklega fram samráð við verkalýðshreyfinguna, þannig að mér fannst svona bara eðlilegt að það væri líka sett hitt en að öðru leyti hef ég svo sem ekkert við þetta að bæta. Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur lokið því að svara ansvari og ansvörum lokið undir þessari ræðu og næst til þess að taka til máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góða borgarstjórn. Ég hef 40 sekúndur á hverja tillögu. Mér líður smá vængstífri. En magnaði minnihlutinn nú þegar byrjaðar að fara yfir alls kyns mál, þannig að ég mun bara svona bæta ofan á því að ég mun engan veginn ná að fara yfir 25 tillögur á 15 mínútum. Í hópnum þegar kemur að íbúum og velferð, en við vitum það öll að það engin velferð og það ekkert mannlíf í sveitarfélögum eða ekki atvinnulíf. Og ég vísa bara í nýjar fréttir utan að landi þar sem verið að segja upp fólki. Og ef að það sett yfir á hlutfall í Reykjavík, það væri svipað á 3000 manns, væru að missa vinnuna hér og eitthvað hefðu við nú það að segja. Segi nú bara. Þannig að það ákall til mín, til nýra samstarfsflokka, að gleyma ekki atvinnulífinu og taka það inn í sína umræðu. Ég hef verið að horfa á þessar 25 tillögur og reynda að átta mig á því hvað nýtt hérna. Ég sé að þið byggið á góðum grunni og þarna eru margar tillögur sem í rauninni bara tilbúnar og það bara ég segi ykkur velkomið að taka þetta bara áfram fyrir hönd gamla meirihlutan sem við sitjum nú mörg saman í salnum eða öll í dag, en þetta náttúrulega meira minna unnið á því. Það eru þannig nokkra tillögur sem að ég í grunninn með miklar efasemdir fyrir og þið hjartanlega vitið það nú hver þær eru. Mig langar að byrja á að vísa í staðsetningu hjólabúa eins og það kallað. Ég á mjög erfitt með að Reykjavík eitt og sér sig að taka þetta verkefni í fang. Ég myndi gjarnan vilja að við segðum, þetta ekki ekta umræða fyrir svæðisskipulagsnefnd? Af hverju Reykjavík að fara að setja 10 ef ekki 100 milljóna? Við erum alveg búin að gera þessa greiningu í það að búa til aðstöðu fyrir nokkur hjólhýsi þar sem við vitum að allt upp í helmingur úr öðrum sveitarfélögum. Af hverju Reykjavík að taka þennan kalegg? Hvað með gatnagerðargjöld, hvað með lóðagjöld? Hver jafnaðarreglan í þessu? Og svo spyr ég spurninga, ef þetta svona heilbrigt og gott og frábært, hvað með barnaverndina, hvað með aðgengi til skóla, hvað með leikskóla, hvað með leikvelli og svo framvegis. Og þið heyri að ég get haldið miklu meira en 40 sekúndna langa ræðu þessa tillögu, þannig að ég bara biðla til ykkar að íhuga þetta og ég bara vara við þessu að Reykjavíkurborg taki einunda verkefni. Mér finnst bara mjög eðlilegt þetta sé rætt á bara mögulega á borði samband íslenskra sveitarfélaga eða svæðisskipulagsnefndar. Því þetta ekki mál Reykjavíkurborgar eitt og sér. Ég fagna hins vegar tillögu co-housing og svona kjarnasamfélög og þetta höfum við oft rætt meðal annars í þessum salni eða þessu húsinni á Tjarnarsal þegar kemur að málefnum eldra fólks og ég held að þarna sé tækifæri til þess að gera skemmtilega hluti og ég fagna þessari tillögu. Mér finnst vera nýjung í þessari tillögu, það verð ég að segja. Þetta hefur oft verið rætt en það hefur ekki beint verið tekið áfram. Þannig að til hamingju með þetta. Ég líka til í að við skoðum lóðabrask. Ég spennt að sjá hvað þið að hugsa þar og mér finnst bara mjög eðlilegt að þessi umræða sé tekin
og það bara í fínu lagi. Ég fagna líka endurskipulagningu Mjóddarinnar, ég tek undir með borgarfulltrúanum Einari Þorsteinsyni með það að við pössum upp á að við það borð séu allir, ekki bara íbúar heldur líka atvinnulífið og umgjörn í kringu fyrir utan fagfólk. En ég veit alveg að skipulagi mun passa upp á þetta, en ég hef ekki miklar áhyggjur af því. Ég smá hissa að sjá hérna inni umgjörðum hjólreiðaáætlun, það á ekki að þurfa að koma með þetta mál fyrir borgarstjórn. Þetta er bara done deal, segi ég með leyfi forseta. Hjólreiðaáætlun er til, það er bara uppfæran að við höfum alls ekki komið með í borgarstjórnin hvert einasta skipti sem á að uppfæra áætlanir, og það eru fullt af áætlunum sem að liggja og þið þurfið að skoða. Það er til dæmis ný ferðamálastefna, það þarf að uppfæra hana, við uppfærum nýju þjónustustefnuna og síðasta kjörtímabili var ekki komið með það í borgarstjórn. Tillaga bílastæðareglum, þetta hefur náttúrulega mikið verið rætt og ég segi bara fínt, skoðum þetta, en ég hef áhyggjur samt af því að við hvernig við ætlum að ná þessu saman, en íbúakortsendurskoðun er áhugaverð. Þar líka legg ég til að við lítum til nágranna land okkar og ekki síst hvernig ætlum við að tengja atvinnulífið sem er einnig mjög mikið á ferðinni hérna í miðborginni, og ég vísa í dæmi við Pétursbúð og þessar búðir hérna í Vesturbænum þegar það kom upp með gjaldskylduna þar. Ljósastýringar segi bara what's new með leyfi forseta. Frábært, tölum meira við betri samgöngur af því að við höfum aldrei talað við þau. Bara frábært, gerum það, sjáum hvað kemur út úr því. Bættar starfsaðstæður í leik- og grunnskólum, frábært. Við fórum í gegnum mjög mikið af þessu á síðasta kjörtímabili, lögðum 100 milljóna í þetta, og mér finnst bara mjög áhugavert að fá núna þá að sjá góðar tillögur sem væru þetta, en ég hef áhyggjur á kostnaðarhliðinni þarna. Nú það eru skólabókasöfnin og það er húsdýragarðurinn og það er lenging opna sundtíma, allt saman góðar að gilda tillögur. Mér langar að fá að staldra við, það er engin leið eins og þið heyrið að tala allar þessar tillögur á 15 mínútum. Þannig að ég ætla að fá að staldra þess við og draga og tengja núna þær tillögur sem hérna eru, sem tengjast akkurat tillögu Viðreisnar, og það var þess vegna sem ég óskaði eftir því að mál Viðreisnar væri tekið með þessu, því það er engin leið. Þetta er náttúrulega okkar tillaga, hún fellur beint inn í nýja sáttmálan hjá samstarfsflokkunum, og það er meðal annars hérna tillaga aðgerðir gegn ofbeldi, og við í Viðreisn erum mikill mannréttindaflokkur. En hér er lagt til að borgarstjóri samþykki og fela nýju mannréttindaráði að kortleggja vinnu borgarinnar gegn ofbeldi. Og það er bara gott mál sem slíkt að kortleggja ofbeldi, en ég hugsi, við leggjum hérna fram í dag hagræðingartillögu upp á 657 milljónir sem eru 3,3 milljarðar á 5 ára áætlun, þar sem við erum sérstaklega að draga fram að það eru breyttir tímar þegar kemur að mannréttindamálum á Íslandi. Og það sem við erum hérna að kasta fram á fundunum er að leggja niður mannréttindaskrifstofu Reykjavíkur og ekki síst þá mannréttindaráðið og stafræna ráðið, og það verður farið í þá tillögu hér á eftir. En þið hér í dag leggið fram tillögu að kortleggja ofbeldi, og við fögnum því, en ég er hissa að sjá að þá ekkert að taka til þess að það er verið að stofna hér bara núna á næstu vikum nýja mannréttindaskrifstofu Íslands, sjálfstæða stofnun undir Alþingi. Og ef maður fer yfir það hvað þessi stofnun á að gera, hún á einmitt að vera í, fyrir utan svona mannréttindaeftirliti, þá hún að vera í kortlagningu, hún á að vera í fræðslu, í rannsóknum og ráðgjöf til opinbera aðila og sveitafélaga og líka einkaaðila. Þannig að í mínum huga erum við sem þá í dag að fara að samþykkja tillögu kortlagningu á einhverju sem að ríkið er að fara að gera eftir korter. Þannig að ég spyr mig, af hverju erum við að þessu? Af hverju erum við svona fljóta stökkva í tvíverknaðinn? Og ég ætla að fá að ljúka þessum hluta af ræðu minni í dag með að segja ykkur frá smá ferðalagi sem ég fór í því ég fór að skoða mannréttindaráðið og stafræna ráðið þegar ég var að undirbúa tillögu okkar í Viðreisnar. Og það tengist nákvæmlega þessum tillögum sem hérna eru, bæði þessari með ofbeldismálin og kortlagningun á því, en líka tillögu 24, aðgerðaáætlur og stefnur voru ræddar. Það var einn opinn fundur í desember og ég veit að hann var vel heppnaður, en staðreyndin er hins vegar sú, kæru félagar hér í borgarstjórn, að
þarna í þessu ráði, fyrir utan tillögur frá minnihlutanum, þáverandi minnihluti, sem að voru velt fram og tilbaka og frestað, sumum að þessum tillögum voru vísað héðan úr borgarstjórn, man ég þá sérstaklega eftir einni frá Vinstri grænum styttu ef ég man rétt. Ég sé það í fundargerðum að þessum tillögum velt fram og tilbaka, þeim frestað að það fengi minnisblöð og ekkert gerist, ásamt ýmsu fleiru. En á 18 fundum voru nánast engvar tillögur sem ekki hefðu geta verið inn í velferðarráði. Meira og minna allar þessar umræður og aðgerðaáætlanir og kynningar áttu heiminn í velferðarráði að mínu viti og hafa örugglega verið það líka, talandi tvíverknað. Og þá ætla ég að fá að tengja mig við tillögu 24 og 25. Mér fannst áhugavert þegar við hófum þetta kjörtímabil að fara í þá tilraunastarfsemi að vera með stafrænt ráð. Eitt stóðsvið umfram önnur stóðsvið, ég meina stóðsviðið þá þjónustu- og nýsköpunarsvið og hinn stóðsviðin eru fjármálasvið og mannauðssvið sem ekki með neitt ráð og við ákváðum að setja af stað stafrænt ráð með áherslu á stafræna þróun. Gott og vel, tilraunarinnar virði. Stafrænt ráð fundar tvisvar í mánuði og þetta voru því 22 fundir og þetta bara öflugt starf. Ég fór í gegnum allar þessar fundargerðir og það kemur í ljós að það nánast einverðungu að ræða kynningar og umræður og rýning á stefnum og rýning á aðgerðaáætlun ásamt því að svara ógrynni af fyrirspurnum frá Flokki fólksins sem nú mun þá ekki senda inn fleiri fyrirspurnir og ég get þá bara rétt ímyndað mér það að það skapist mikið andrými hjá embættismönnum og bara til hamingju með það. En kæru félagar, 22 fundir og það eru örfáar tillögur og hvað var gert við þær? Jú, þeim var samþykkt að vísa þeim í borgarráð. Af hverju? Af því að þetta eru málefni borgarráðs. Það er bara þannig. Þetta er stór skemmtileg lesning, ég hvet ykkur, ég fór inn í fullt af þessum gögnum, þetta eru bara mjög merkileg gögn. Það er ekki verið að segja neitt það að verkefnin eigi ekki heima okkar borði. Heldur betur eiga þau heima okkar borði. En kæru félagar, þú eiga bara, við þurfum ekki 2 ráð fyrir þetta. Og hér eru 2 tillögur í pakkanum frá ykkur, kæru samstarfsflokkar, sem sérstaklega velta inn fleiri svona málum. Og ég þarf ekki að lesa þessar tillögur, þau eru með þar fyrir framan ykkur. Þannig að ég spyr mig, ætlum við ekkert að skoða þennan tvíverknað? Það er sagt í samstarfssáttmálum að þegar gæta aðhalds í rekstri og passa. Gerum það, kæru félagar, gerum það. Núna er tækifæri, ég skora á ykkur. Þið eruð á krossgötum núna með bara stórfínan samstarfssáttmála. En þarna höfum við tækifæri til þess að breyta meira. Hvar er kjarkurinn? Hvar er þorið? Ég brýni ykkur áfram. Ekki láta sáttmálan sem ég veit alveg í hvernig snúning og spíral var verið þegar var setið yfir meirihlutasáttmálanum eða samstarfsyfirlýsingunum núna fyrir viku 10 dögum síðan. Nú er tækifæri til að breyta aðeins sem er þó allt í takt við það sem samstarfsflokkarnir fóru á stað með. Þannig að ég hvet ykkur ekki fara í tillögu 24 og 25. Leggið þið niður stafrænt ráð og setjið það allt saman inn í borgarráð, það sem þarf. Eitt stóðsvið þarf ekki heilt ráð sem kostar 18–20 milljónir á ári. Mannréttindamálin í stærstu eiga heima í velferðinni eða út allt kerfi. Og nýja mannréttindastofnunin okkar, hún mun teikna upp og kortleggja, hún mun verða aðhaldið. Við eigum hins vegar að vera millistykkin inn í kerfinu, út allt kerfi, í velferð, í skóla og frístund og í menningu og íþróttum. Það er þar sem við eigum að hafa fólkið okkar á gólfinu, þess að passa upp á mannréttindin, passa upp á bakslagið. Við eigum ekki að þurfa að vera með einlega heila skrifstofu í ráðhúsinu. Við erum búin að standa þessa vakt, kæru borgarfulltrúar. Við erum búin að standa hann í 20 ár. Nú er ríkið að taka við og það er vel. Ekki kvarlar að okkur að reka heilsugæslu og ekki kvarlar að okkur að opna geðdeild. Það á ekki að kvarla að okkur í 1 mínútu að vera að reka mannréttindaskrifstofu þegar ríkið er að fara að gera vel. Ég óska eftir að fá að koma aftur upp og setja mig aftur á mælendaskrá því að eins og þið heyrið, þá er fullt af tillögum sem ég eftir að fara yfir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að veita ansvar, borgarfulltrúin Sabín Lefskov. Já, forseti, ég ætla að reynda fyrst að gera athugasemd við fundarsköp og svo fara í ansvar.
Þannig að fyrsta mínúta mín hérna athugasemd við hérna fundarsköp. Borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lagði til að hérna sameina hennar tillögu að leggja niður mannréttindaskrifstofu og ráð og svo framvegis. Þessum dagskrárlið því var hafnað en hún fer samt hér í ræðu sína eigin tillögu. Þannig að mér finnst þetta ekki alveg rétt. Já, þá ég búin með það. Þá ég að byrja á ansvari. Þá hefur borgarfulltrúinn Sabine Lefskov lokið við að veita athugasemd fundarsköp og veitir þá ansvar borgarfulltrúinn Sabine Lefskov. Já. Ég steinhissa, hefur borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir byrjað í sveitarstjórnarmálum í gær. Þarna ríkisstofnun sem hún nefnir, nýja mannréttindastofnun, sem samkvæmt vef stjórnarráðs tók til starfa 1. janúar. Í dag 4. mars og það ekki einu sinni búin að ráða forstjóra sem á eftir að útfæra vinnuna. Það sem skilgreint skildu þessa stofnun sem snúa að alþjóðlegum áherslum, samhæfingu og eftirlit með sveitarfélögum, ekki vinnu sveitarfélagsins. Þannig ég geri einlega ráð fyrir þau munu hvetja okkur áfram og benda okkur á það sem við eigum að gera meira í þessum málaflokki. Ég stór efast og hérna borgarfulltrúinn verður bara að segja mér ef hún hefur betra upplýsingar að þau munu fara inn í sundlaugin okkar að taka út störstu aðstöðu þar. Takk. Sabine Lefskov, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svara þá ansvari Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, það verið að stofna þessa stofnun og ég alls ekki að segja að þessi stofnun muni fara inn í okkar stofnanir, alls ekki. Ég sagði einmitt að móttakarinn þyrfti að vera út allt kerfið. Það sem ég að segja það að við þurfum ekki lengur að draga þennan vagn, eins og við höfum gert á landsvísu undanfarin 20 ár. Við höfum að treysta stofnun ríkisins í það, en við höfum að halda okkar lögbundum verkefnum áfram og það kemur alveg fram í öllu mínu máli og við ræðum það líka bara hér á eftir þegar við förum yfir tillöguna. En fyrst og síðast þá núna tækifæri til að breyta því sem við erum að gera og færa meira fótgönguna út á öll sviðin í staðan fyrir að hafa það einangrað hjá okkur. Við höfum verið með hálf tvískipt kerfi nú þegar. Við höfum að einfalda þetta. Þannig að það mín hugsun. Varðandi það að það voru gerða hérna athugasemdir við það að ég hafi farið í tillögu Viðreisnar, það bara ósköp eðlilegt. Já, ég bara stoppa á. Ég fæ væntanlega andsvar og þá bara byrja ég aftur. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að svara ansvari og þá ansvörum lokið undir þessari ræðu og næst til þess að taka til máls Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, góðir borgarfulltrúar. Ég vil byrja ræðu mína á því að svara aðeins fyrir stafrænaráðið og bara byrja á því kannski að viðurkenna það að stafrænaráðið hefur aðeins þjáðst fyrir það að vera nýtt í kerfinu og fyrir það að bara vegna fæðingarorlofs og ákveðins hringls í forystunni þá hefur það að skilgreina hlutverk þess og skerpa á því gengið aðeins hægar heldur en við lögðum kannski upphaflega upp með. En það gengur nú samt ágætlega og kannski alltaf árétta það að þjónustu- og nýsköpunarsvið mjög mikilvægt stoðsvið. Það hefur sýnt sig að það þess virði að hafa sterka tengingu þar við pólitíkina, hafa hóp borgarfulltrúa sem vel inn í málefni þess, getur annars vegar átt samtalið við starfsfólkið þar hvað pólitíkin að hugsa og hins vegar svara fyrir þau verkefni inn í pólitíkina og út á við. Það kemur ekki fyllilega fram í fundargerðum en það mikilvægt hlutverk allra ráða og ég vil meina að það sé tiltölulega vanmetið í þessu samhengi. Ég vil líka nefna það að við samþykkjum verkefni sem vísað til borgarráðs af því að það úthlutun fjármagnsins. Við höfum ekki haft fullnaðar afgreiðslu heimild. Mér hefur reyndar þótt alveg skoðandi hvort við ættum að hafa þá heimild en sennilega það ekki nauðsynlegt á þessu stigi en ég hef alveg
mér er alveg þótt að hugmynd sem ætti ræða hvort við ættum að hafa fullan afgreiðsluheimildir fyrir stafrænum þróunarverkefnum þar. Svo er tvennt sem við erum að breyta núna til þess að skerpa betur á þessu. Annars vegar, og ætla ég minna á það, að stafrænaráðið er líka lýðræðisráðið. Við förum með málefni samráðs við íbúa, við förum með málefni íbúaráðana og núna þegar að verið að leggja íbúaráðin til hliðar, þá ger ég ráð fyrir því og það mun vera stafrænaráðið sem að leiðir þá vinnu það hvernig við eflum samráð við íbúa, núna þegar að þau verða ekki til staðar, hvað kemur í staðinn, með hvernig fáum við sjónarmið íbúana inn í kerfið hjá okkur og hvernig fáum við þeirra viðbrögð því sem er að gerast. Það verður okkar, annarkvort beint eða í gegnum stýrihóp, að vinna út úr því. Það er risavaxið verkefni. Ég gerir ráð fyrir því að það verði mitt stóra verkefni á þessu ári að finna út úr því hvað kemur í stað íbúaráðana og hvernig við einfaldlega höldum gott samráð við íbúa. Annað sem við þurfum að skerpa á er hvernig forgangsröðun í stafrænum verkefnum er háttað. Það er réttmætt að pólitíska ábyrgðin inn í stafrænaráðinu hvað þetta varðar hefur verið of óskýr og við viljum gjarnan gera það betur. Ég tek það bara gott og gilt og við vorum alveg byrjuð að ræða þetta áður en að svolítið gerðist og við erum að klára það núna að skerpa á þessari ábyrgð. Ég vil samt árétta aðeins að það ferli sem við höfum haft hingað til þess að forgangsraða stafrænum verkefnum er bara ágætt og faglegt. Það er ekki þannig eins og einhver halda að þar séu geðþóttaákvarðanir fólk sem að ráði eða persónulegur áhugi eða mótþrói sem að stjórni því hvaða verkefni fara áfram og hver ekki. En það er auðvitað þannig að þetta kerfi okkar, borgarkerfið, það er stórt og flókið og við getum ómögulega öll verið vel inn í því hvernig allt kerfið virkar. Þau sem ekki hafa setið í stafrænaráðinu eða fengið kynningu á þessu og öðrum vettvangi vita eðlilega ekki nákvæmlega hvernig þetta hefur verið ákveðið. Og þarna myndi ég einmitt segja að sé eitt dæmið það af hverju það hjálpar ef ákveðin hluti pólitíkurinnar er með það verkefni að fylgjast með þessu. Hingað til hefur þetta verið þannig að inni á þjónustu- og nýsköpunarsviði starfar verkefnaráð. Verkefnaráðið notar forgangsreiknivél sem kallast fylkið til að forgangsraða verkefnum byggt á stefnumarkmiðum og vægi mismunandi þátta. Þessari aðferð er ætlað að tryggja gagnsæja og hlutlæga ákvarðanatöku hvaða verkefni fá fjármögnun og framgang á tilteknu tímabili. Í verkefnaráði sitja sviðsstjóri, skrifstofustjóri Stafrænar Reykjavíkur, skrifstofustjóri þjónustu og umbreytinga og skrifstofustjóri upplýsingatækni þjónustu. Þetta ferli hefst á samtali milli stafræns leiðtoga og aðila á sviðum sem ræðir, þar sem hugmyndir kvikna og mögulega verkefni taka á sig mynd. Þegar verkefna hugmynd er komin fram, tekur stafrænt leiðtogi eða annar ábyrgðaraðili við og vinnur umsókn. Umsóknarvinnan felur í sér margvíslega greiningu svo sem áskorunarramma, lagalega þætti, umfangsmat, ábatamat og ferlagreiningu. Þegar umsóknin hefur verið unnin fer hún í rýni þar sem metið er hvort verkefnið passi inn í þann upplýsinga og tækniramma sem er til staðar í borginni. Það er skoðað hvort lagalega kröfur séu til staðar og almennt farið yfir praktíska atriði sem þurfa að vera í lagi. Næst fer það á dagskrá verkefnaráðs þar sem það er kynnt og rætt. Verkefnaráð hefur tækifæri til að spyrja spurninga og meta mikilvægi þess. Í lok fundar er verkefnið skorað út frá 6 áherslum borgarinnar sem gefur því ákveðið vægi og forgang í verkefnaskráni. Ein stærsta áskorun í ferlinu er mönnun, þar sem að teymi eru mörg og oft þarf að samræma lausan tíma starfsfólks og verktaka við forgang verkefna. Til þess eru haldnir úthlutunarfundir þar sem samþykktum verkefnum er úthlutað í teymi. Deildarstjóri teymisins sér að hefja vinnu við verkefnið og fylgja forgangsröðunni en einnig þarf að taka mið af stöðu annarra verkefna og mannafla. Öll verkefni eru skráð á einum stað í verkefnaskráni sem tryggir góða yfirsýn og gagnsæi. Þeir þættir sem að metið er eftir eru virðisauki, það er að segja hversu mikil áhrif verkefnið hefur á heildarstarfsemi borgarinnar, hversu mikið sparast í til dæmis tíma eða fjármunum. Það er metið hvort verkefnið styður við grunnkerfi borgarinnar og eykur virkni þess, það er að segja hvort að það eru samlegðar áhrif sem bætir virkni annarra kerfa og ferla, til dæmis góður nemendagrunnur getur gert umsóknarkerfi í skólana betri með því að vera til staðar. Það er metið hvort verkefni er nauðsynlegt til að uppfylla lög og reglugerðir. Það er metið hvaða áhrif verkefni hefur á borgarbúa og hversu margir njóta góðs af því. Það getur verið fjöldi notenda, fjöldin sem er kannski að situr og bíður eftir að verkefni komið til vinnslu. Ef að margir íbúar eru að bíða eftir einum starfsmanni þá getur það talið. Það er metið hvort verkefni stuðlar að sjálfbærni eða umhverfisvænni þróun. Það er metið hvort verkefni stuðlar að jafnrétti og mannréttindum innan borgarinnar. Þessi atriði eru notuð til að gefa einkunn á hverjum af þessum skölum.
og þeir eru svo notaðir til að reikna út í heildina hvernig ætti að forgangsraða. Svo eru, eins og ég nefndi, atriði sem þarf að greina, eins og hversu tilbúin sviðið að skrifstofur eru til að fara af stað, eru þið tilbúin með þau gögn og það fólk og það fjármagn mögulega sem þarf að þeirra hálfu. Það getur líka skipt máli ef að til dæmis það er að losna teymi af 3 aðilum, þá er auðveldara að setja í gang nýtt verkefni þar sem þarf líka 3 aðila til að vinna það, heldur en að setja í gang stærra verkefni sem þarf kannski 12 aðila, eitthvað svoleiðis, það þarf aðeins að meta bara verkefni á stöðuna og hvað er að gerast. Og það getur breyst eftir aðstæðum. Það sem við viljum hins vegar gera núna og gera skýrar er að færa ábyrgðina á pólitísku forgangsröðuninni inn í starfanaráðið frá verkefnaráðinu. En í staðinn getur þá fylkið kannski fækkað aðeins þessum matsatriðum, sérstaklega þeim sem er ætlað að reyna að herma pólitíska áherslu hverju sinni, sem að starfsfólk eru auðvitað ekki fullkomlega í stakk búið til að gera. Við höfum verið með í vinnslu nýja samþykkt fyrir stafræna ráðið, þar sem að þessi ábyrgð verður skýrð nánar og hún verður vonandi lögð fyrir forsætisnefnd fljótlega þegar hún er tilbúin. Ég geri þá ráð fyrir því að ráðið muni fá stigagjöf út frá fylkinu, mögulega aðeins breyttu áfram, en raðið svo í forgangsröðun eftir því sem annars vegar sú stigagjöf gefur, en einnig út frá sínu mati á pólitískum forgangi annars vegar og hvað leikir mest á að klára til að bæta þjónustu og upplýsingagjöf til íbúa hins vegar. Það er bara gagnsærra og meiri sanngirni í því að pólitískt kjörnir fulltrúar taki formlega ábyrgð á því sem að verður á endanum uppröðunin, enda er hún alltaf með einhverjum hætti pólitísk og það er réttmætara að það séu við sem erum kjörin til þess sem berum ábyrgð á því heldur en að það sé starfsfólk. Og þau ekki þurfa að bera ábyrgð á því að útskýra fyrir annarkvort öðru starfsfólki eða íbúum af hverju eitt verkefni gangi hraðar en annað. Ég er að pæla hvort ég hafi tíma til að fara í næsta lið. Já. Ég vil líka tala aðeins aukið samstarf við ríkið, við Stafrænt Ísland og við Samband íslenskra sveitarfélaga stafræn mál. Auðvitað er það þannig að helst á að hafa sem mest af okkar stafrænu þjónustu innviðum sameiginlega á landsvísu. Auðvitað er ekkert vit í því að hvert sveitarfélag, hver stofnun, hvert ráðuneyti haldi út í sínum eigin stakstæðu þjónustugáttum og innviðum. Og það væri best að vinna þá að mestu saman. Helsta ástæðan fyrir því að við í Reykjavík höfum hlaupið á undan er sú að það hefur einfaldlega skort samstöðu, fjármagn og vilja til þess að fara í slíka sameiginlega vegferð. Við upplifðum einfaldlega að við gætum ekki beðið lengur. Við vorum orðin vandræðalega langt á eftir, ekki bara í Reykjavík heldur bara á Íslandi. Við höfum innleitt vissulega það sem hefur verið í boði hjá Stafrænu Íslandi, til dæmis Stafrænt Póst12 og svokallað X-Road samskiptalag. Við höfum líka fengið lánað samráðsgátt Alþingis og við leitum alltaf leið að nota það sem er til staðar sem við höfum ekki þegar við getum, frekar heldur en að fara í eitthvað nýtt. Og okkar vilji til þess að vinna saman er algjör. Og núna á allra síðustu misserum höfum við upplifað meiri vilja bæði hjá sambandinu og hjá ríkisstjórninni til þess að vinna að sameiginlegri vegferð. Til dæmis erum við núna að vinna með ríkinu að því að koma upp nemendagrunni á landsvísu sem kemur í stað vinnu sem við vorum með í undirbúningi við að búa til nemendagrunn fyrir Reykjavík. Augljóslega er betra að hann sé til á landsvísu heldur bara í Reykjavík, þannig að við fögnum því að ríkið hoppaði til. Og þó svo að reyndar upplifum við að akkurat núna þá sé fjármagn í stafræna þróun á Ísland.is og til sambandsins í einhvers konar pásu, þá upplifum við þessi vegna þess að ný ríkisstjórn er að meta hvernig hún ætlar að forgangsraða því að ganga hraðar til verks og við fögnum því líka og við lýsum okkur bara mjög tilbúin til þess að taka þátt í því. Ég vil þó vara borgarfulltrúa við, bæði í samstarfsflokkunum og í öðrum flokkum, að það er ekki að mér vitandi digrir sjóðir sem bíða eftir að koma til okkar og reka innviði fyrir okkur. Og þessir innviðir á landsvísu er ekki til nema að litlu leyti. Það verður klárlega hagræði af því að byggja það upp til lengri tíma, en við getum ekki vænst þess að við förum í aukið samstarf með ríkinu og sveitarfélagunum beinlínis skil okkur hagræði á þessu eða næsta rekstrarári. Þetta er vegferð sem er þess virði að fara í, sem mun bæta þjónustu, nýta starfsfólk betur, spara fé, nýta tíma íbúa betur, en það kemur þegar innviðin hafa verið byggðir upp og það þarf að byrja á að fjárfesta í þeim innviðum. Það er auðvitað í boði í millitíðinni eða þar sem það er metið hagkvæmt að við getum boðið öðrum að nýta þá innviði sem við höfum byggt upp, getum til dæmis tekið inn í hýsingu eða rekstur kerfi fyrir önnur sveitarfélög gegn einhverjum rekstrargreiðslum. Og Reykjavíkurborg hefur verið leiðandi í þessari vegferð á síðustu árum á Íslandi, en við upplifum ekki að það sé endilega hlutverk sem við brennum fyrir að halda í. Við höfum bara eiginlega svolítið fengið það hlutverk að því aðrir á Íslandi hafi ekki tekið það kefli. Ef ríkið er núna virkilega tilbúið til þess að taka boltann, þá ætlum við ekki að halda honum eftir í einhverju einspili. Við erum algjörlega tilbúin til þess að vera í auknu samstarfi
og gefa frá okkur að vera í forystu. Það er ekkert náttúrulögmál að höfuðborgin sé í forystu umfram ríkið á svona litlu landi. Við viljum aukið samstarf. Okkar reynsla í boði, okkar innviðir í boði. Við erum öll sammála það að það eigi að vera ein gátt fyrir opinbera þjónustu sem að leiði svo notandann inn á viðeigandi undirkerfi. Við erum öll sammála það að viss grunnkerfi ættu með réttu best heima á sameiginlegum vettvangi, annaðhvort ríkisins eða sambandsins, svo við bara lýsum okkur að fullu tilbúin í allt það samstarf. Stafræn umbreytingin hefur ekki verið auðveld, hún var ekki ókeypis eins og fólk veit, en hún mun augljóslega spara okkur mikinn tíma og peninga. Það hafa ekki öll verkefni verið ábatametin, en þau verkefni sem hafa farið í gegnum ábatamat eru að skila okkur, ég held að það verið 6 stór verkefni sem skila okkur hagræðingu upp á 200 milljónir á ári og þá eftir að ábatameta rúmlega 200 önnur umbótaverkefni. Auðvitað eru þetta kannski stærstu póstanir, en við erum að tala mjög mikið hagræði bæði í raunverulegum peningum en líka bara í tíma starfsfólks sem nýtist á í eitthvað annað og býr ekki til nýjan kostnað. Þessi vegferð borgar sig. Hún skilar sér í betri, einfaldari og hraðari þjónustu. Hún sparar peninga sem getur nýtt í annað. Hún sparar mannauð sem getur þá unnið önnur verkefni eða verið í beinni þjónustu við notendur frekar en að vera í bakvinnslu eða hlaupa milli með pappíra. Reykjavíkurborg farin að sjá ávinningin af því að hafa verið framsýn. Nú komin tími til þess að Ísland allt taki skýr skref inn í þá vegferð. Það eru ómæld tækifæri sem bíða eftir að vera gripin. Og við lýsum okkur tilbúin til að vera með í þeirri vegferð áfram. Í þessu samhengi vil ég svo nefna aðra tillögu, notabene, þetta hefði getað verið 3. ræða mín ef ég hefði ákvað að tala hægar. Og hagræði sem að sú tillaga getur skapað. En það tillagan að leita að hugmyndum frá starfsfólki borgarinnar það hvernig við getum fundið hagræði í rekstri án þess að það bitni á þjónustu eða gæðum. Við viljum reyna að eiga þetta samstarf við starfsfólk með frumlegum og lýðræðislegum leiðum, mögulega með vinnustofum eða hackathoni. Og ég myndi halda til haga að það getur verið mikilvægt að tryggja að fólk getur lagt inn hugmyndir nafnlaust þar sem auðvitað geta svona tillögur verið viðkvæmar og það er erfitt að biðja starfsfólk hugmyndir ef þau þurfa að óttast að það skapi þeim jafnvel óvild hjá öðru starfsfólki eða á öðrum sviðum eða jafnvel hjá kjörnum fulltrúum. Þannig að mér finnst að það sé hægt að skila einhverju svona hugmyndu nafnlaust góð hugmynd. En borgarkerfið stórt. Það hefur batnað mjög mikið á síðustu árum. Okkur hefur gengið bara ágætlega að auka hagræði, nýta okkar innviði, okkar mannauð og okkar peninga betur. En það eru alveg örugglega mörg tækifæri til þess að gera það víðar og betur. Og það ekki alltaf atriði sem eru mælanlega í fjölda starfsfólks eða fjölda gesta sem afgreiddur á dag eða fjölda fermetra. Stundum, ekki alltaf. Stundum það atriði sem eru illsjáanleg utanfrá eða ofanfrá. Þess vegna teljum við að þetta sé góð hugmynd sem geti bætt kerfið, geti bætt þjónustuna sem við erum að veita. Ég hlakka til að takast á við þessi verkefni. Stafrænaráðið rétti vettvangurinn til þess. Ég skil alveg að fólk sem hefur fylgst með held í gegnum að lestur fundargerða skilji ekki alveg af hverju það mikilvægt og ef að þannig fer á endanum að kjósendum hugnast ekki hvernig við höfum staðið skil á okkar verkefnum eða næsti meirihluti ákveður að taka þá ákvörðun eftir ár þá getur verið að það verði lagt niður en ekki á minni vakt. Og við ætlum að halda áfram að vinna vel í þágu borgarbúa. Takk. Sandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Umræða þennan dagskrárlið hefur staðið yfir í 2 tíma og hyggst forseti loka mælendaskrá eftir næstu ræðu en næst til þess að taka til máls Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, kæru íbúar. Við kynnum hér í dag með stolti samstarfsyfirlýsingu Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokksins, Flokks fólksins og Vinstri grænna lífsgæði í Reykjavík. Leið hér tilbúin 25 aðgerðaáætlun til að fylgja eftir þessari yfirlýsingu. Enda megum við engan tíma missa. Hefjumst hér með handa með orku, metnað og hugsjón sem okkar stökkbretti. Þetta ekki tæmandi listi sem hér birtist, enda fjölmörg verkefni í gangi, en þetta eru þau helstu verkefni sem við ætlum að bæta við og breyta. Í fyrsta sinn hér komin til kastana 5 flokka stjórn undir forystu kvenna, umbótastjórn sem byggir á félagslegum grunni og ætlar að nýta tímann vel. Í þágu velferðar og vellíðan fólks á öllum aldri, barna og barnafjölskyldna sem og dýra, og þó að kollega mínir njóti þess að gera lítið úr úrbótum í þágu velferðar dýra, þá erum við óhrædd við að standa með þeim
sem eru háðir öðrum sína málsvörn, hvar sem þau svo sem að finna. Ég vil nota tækifæri og þakka mínum fyrri samstarfsflokkum kærlega fyrir gott og gjöfult samstarf borgarbúum til heilla. Hér í borgarstjórn njótum við krafta öflugs hugsunarfólks í öllum flokkum og fyrir það ég þakklát. Vonandi getum við unnið vel saman öll sem eitt næstu mánuði. Láti pólitískt karp sitja á hakanum og einblínda á árangur. Brýnasta hæfni hverrar stjórnmálamannesku að geta unnið vel með öðru fólki og það höfum við Píratar lagt kapp á að gera, að brúa brýr og finna lausnir. Grundvöllur vellíðunar og velferðar öryggi, húsnæðisöryggi og félagslegt öryggi og traust okkar á það nauðsynlega grunnnet sem verður að grípa okkur þegar annar þrýtur. Við viljum standa vörð þessi net og styrkja þau. Stoppa í götin og taka vel utan fólk þegar þörf á, eins og sæmir velferðarsamfélaginu sem við viljum sannarlega búa við. Lykil áhersla auk styrkingu velferðar eru húsnæðismálin, enda lykilstoð í velferð að eiga öruggt þak yfir höfuðið. Þeir flokkar sem hér standa að nýjum samstarfssáttmála þora að setja félagslegar áherslur í forgrunn á afgerandi hátt. Fjölga óhagnaðardrifnum íbúðum sem á félagslegum umfram núverandi ramma. Að sjálfsögðu innan nauðsynlegra marka félagslega blöndun sem skiptir lykilmáli eins og við þekkjum öll af reynslunni. Við ætlum að setja á dagskrá tímamótaverkefni sem samstarf við verkalýðshreyfinguna uppbyggingu og fjármögnun innviða og húsnæðis í stórum skala á nýjum svæðum í Úlfarsárdal og víðar sem við bindum miklar vonir við að koma í skýran farveg næstu mánuði. Betri nýting ríkislóða þar undir og þar eru mikil tækifæri. Hér var verið að spyrja út í 10.000 íbúðirnar sem nefndar eru og get ég svarað því að það pláss fyrir 10.000 íbúðir í Úlfarsárdal. Ekki innan M22 en þaðan og inn dalinn. Planið að hefja uppbyggingu á M22 á þessu kjörtímabili og þar og í námunda við það svæði væri hægt innan vaxtarmarka að koma fyrir 3.000 til 5.000 íbúðum. Vaxtarmörkin gilda í dag til 2040. Og það eðlilegt að leggja grunn að uppbyggingu næstu ára og áratuga og planið að fara af stað með greiningu á því sem næst í röðinni og leggja grunn að uppbyggingarsvæðum og útvíkkun vaxtarmarkana í því samhengi. Þar kemur betur í ljós hvernig svæðin raðast upp og þar undir til skoðunar Úlfarsárdalur í heild sinni, Geldinganes með tilkomu Sundabrautar og svo Örfirisey auk fleiri svæða. En mér finnst í samhenginu full ástæða til að ráðast í staðarvalsgreiningu fyrir Sundahöfn til næstu 50 til 100 ára. Enda ekkert sjálfsagt að það verði einungis hluti skipa sem flyst upp í Álfsnes. Það eðlilegt að taka faglega og upplýsta ákvörðun þetta viðfangsefni og staðsetningu Sundahafnar til næstu áratuga, áður en ráðast í umfangsmikla uppbyggingu í Sundahöfn til að tryggja þær hafnarstarfsemi til lengri tíma. Það því margt undir í þessu efni. Hugað verður að fjölbreyttu búsetuformi, enda viljum við skapa svigrúm til að vera alls konar. Það snýst ákveðið frelsi til að velja sinn lífsstíl og umræða fjölbreytt búsetuform hluti af því. Dæmi þetta tilraunaverkefni kjarnasamfélag eða co-housing sem gengur út á deilihagkerfis hugsjón, að nýta betur pláss og auðlindir og vinna gegn einangrun og einmannaleika og styðja við félagslegar stoðir samfélagsins. Við ætlum sömuleiðis að huga að heimilum á hjólum, enda vantar sárlega betri stað en þá lóð á Sævarhöfða sem hefur verið nýtt undir þetta undanfarin misseri. En eins og við þekkjum öll vel eru aðstæður þar óviðunandi. Smáhús eða tiny houses annað búsetuform sem okkur finnst forvitnilegt. Við viljum finna svæði til að hefja undirbúning að tilraunaverkefni smáhúsabyggð, þar sem fólk getur búið smátt og snoturt og jafnvel ræktað lítinn garðskika fyrir utan. Þar sem getur þrifist ákveðin gróska, verið aðsetur fólk sem starfar jafnvel heiman frá sér eða árstíðabundið. Þetta verðugt að skoða betur. Svo það annað mál. Við erum þreytt á því að byggingamarkaður og lóðir í því samhengi sé nýtt sem einhvers konar leikvöllur braskara. Uppbygging húsnæðis alvarlegri en sem svo og það óásættanlegt að slíkt brask geti orðið til þess að hækka húsnæðisverð. Eða jafnvel til þess að færa gæði úr höndum almennings yfir í hendur einkaaðila. Við ætlum því að vinna markvisst gegn lóðabraski, til dæmis með því að skoða hvernig megi innleiða tímabundnar uppbyggingarheimildir
og takmarka endursölu heimildir lóða, auðvitað innan allra skynsemismarka. Þetta þarf að rýna vel. Hingað til hefur verið of mikið þol að mér þykir gagnvart slíkri hegðun. Hún verið álitin að vissu leyti eðlileg, en ég held að hún sé það ekki. Húsnæðismarkaðurinn snýst mannréttindi fólks og húsnæðisöryggi fólks og brask á ekki heima í slíkum bransa. Birta og gæði í uppbyggingu húsnæðis verður sérstakt áhersluatriði næstu mánaða. Markaðurinn margt ágætur, en ég hef trú á að eðlilegt sé að setja skýran ramma með borgarhönnunarstefnu. Jafnframt í vinnslu ljósvistarkafli sem á að bæta inn í byggingareglugerð, en það á forræði ríkisins, enda gildir byggingareglugerð allstaðar. Og það gríðarlega mikilvæg vinna og vonandi klárast hún fljótt og örugglega. Hingað til hefur umtal hraða og magn tröllriðið allri umfjöllun uppbyggingu, ásamt því sjónarmiði að hið opinbera eigi ekki að flækjast fyrir frjálsu flæði uppbyggingaraðila. Og það hefur verið stemning fyrir ákveðinni ofurtrú á að markaðurinn leysi þetta og viti best. En við vitum nú mjög gott dæmi það þegar markaðurinn leysir ekki allt best án þess skýra ramma sem ég hef talað fyrir. Við viljum líka vinna að heildarskipulagi fyrir mjóddina og það verkefni sem við höfum sett hér á dagskrá sem og uppfærsla á biðstöðinni. Það löngu komin tími til að hugsa mjóddina heildstætt. Í okkar sáttmála og samstarfsyfirlýsingu kveðið á innviðaúrbætur í þágu dýravelferðar sem varðar stækkun, selalaugar og uppbyggingu þjónustuhúss í Húsdýragarðinum. Við viljum hlúa vel að dýrum í borginni svo þau lifi við ásættanlegan mannúðlegan aðbúnað og við viljum geta verið stolt af okkar meðhöndlun á dýrum. Dýravelferðarlög leyfa ekki að selunum sé sleppt út í náttúruna, enda þeir aldrei upp í haldi allt sitt líf. Reykjavíkurborg og sveitarfélögin hafa auk þess lagaskyldu að gegna gagnvart villtum dýrum í neyð og dýrum á vergangi. Þannig að garðurinn mun hafa þjónustuhlutverki að gegna alveg óháð dýrahaldinu sem nú Í raun mörgum farið að finna dýrahald í görðum óæskilegt og hvað þá þegar aðbúnaðurinn ekki fullnægjandi. Og það alltaf hægt að deila tilvist dýragarða. En þeir sem halda dýr á annað borð verða að gera það vel. Við erum að þróa Húsdýragarðinn áfram sem dýraathvarf fyrir villt og veikburða dýr. Mikilvægt að ítreka að verkefni sem umræðið snýst ekki bara selalaug, heldur að stórum hluta byggingu þjónustuhús, þar sem hægt að sinna dýrum garðsins sem eru veik eða villtum dýrum í hremmingum og það ríkir það lagaskylda á okkar herðu. Og við erum með þessu að uppfæra selalögin í takt við alþjóðleg viðmið og nútíma kröfur dýravelferð. En lítið hefur verið fjárfest í garðinum síðan hann var opnaður 1990. En síðan þá hafa viðmið dýravelferð sannarlega breyst mikið. Verkefnið reyndar ekki nýtt af álinni, en það var boðið út árið 2022 og þá fóru undirbúningsframkvæmdir á stað. Því var svo frestað og hefur verið í frestun síðan þá. Fjölskyldu- og húsdýragarðurinn líka mikið sóttur en þar koma 150 til 200.000 gestir árlega. Þúsundir nemenda taka þátt í skipulögðu fræðslustarfi þar, enda garðurinn órjúfanlegur hluti af dýra- og náttúrufræðslu í skólum borgarinnar og þannig hluti af menntakerfinu. Það því ekki óeðlilegt að fjárfest sé í þessari starfsemi, enda hluti af almennum rekstri borgarinnar. Þessar úrbætur svo hluti af stærri vegferð sem að þjónusta betur dýr og dýraeigendur í borginni með stofnun dýraþjónustu Reykjavíkur í Húsdýragarðinum. Til að bæta, einfelda og auka skilvirkni þjónustu við dýr og dýraeigendur. Og það því margt undir þessu máli, meðal annars okkar skýra lagaskylda. Að fulltrúar annarra flokka gerir lítið úr úrbótum í þágu dýravelferðar segir mest þá sjálfa og þeirra innrætingu að mínu mati. Við stöndum vörð þau sem eiga erfitt með að tala sjálf sínu máli og við erum stolt af því og ófeimin við það. Það segir kannski sína sögu að það ekki allir á sama máli, enda þessar nauðsynlegu úrbætur fyrst að komast almennilega á dagskrá nú. Forseti, það engin dygð að sýna af sér fálæti og lítilsvirðingu í garð þeirra sem minna mega sín. Að hlæja að því og gera grín. Það miklu nær því að vera í ætt við grimmd og ég hef bara engan smekk fyrir grimmd.
Nú eru verkefnin fleiri sem ég vil nefna. Við ætlum að efla beint og millileiðalaust samtal við íbúa alla borg með nýjum og fjölbreyttum lýðræðislegum leiðum. Borgarþing nýtt lýðræðisverkefni sem hefur gefist vel og skila miklum upplýsingum til borgarinnar umrædd málefni og við viljum nýta það meira. Við viljum fjölga borgarþingum, vera í beinni tengslum við foreldrafélög, íbúasamtök og fólki í hverfunum umhverfi sitt og sína sín þróun borgarinnar. Í þessu felast ótvíræð tækifæri. Í samhengi við þessa vinnu ætlum við að leyfa íbúaráðunum að hvíla út kjörtímabilið og fela stafrænu ráði sem fer með lýðræðismál borgarinnar að halda utan hlutverk ráðana í samvinnu við sérstakan samráðsfulltrúa. Við verðum alltaf að hugsa nýtt og við verðum alltaf að líta í hverja krónu og hvernig við nýtum peningana best í þágu íbúalýðræðis, samráðs og í þágu íbúa. Við erum að gera það hér með. Samhliða verið að þróa áfram hverfið mitt til að nýta peningana betur og auka sýnileika þeirra fjármuna sem varið í það verkefni. Mér finnst líka ástæða til að eiga í beinni samtölum stóru verkefnin eins og þau sem heyra undir fjárfestingaáætlun, endurgerð hverfa og almannarýma. Græn þróun borgarinnar verður enn í hávegi höfð. Við ætlum að standa með því að auka ferðatíðni strætó, bæta þjónustu við farþega, gönguleiðir barna í hverfum og hjólaleiðir verða bættar til að auka öryggi barna og hjólreiðamanna í umferðinni. Áætlun gönguvæna borg verður hrint í framkvæmd. En við ætlum líka að fara vel með fé og tíma fólks. Við erum ábyrg og ætlum að forgangsraða grunnþjónustu og sýna ráðdeild í rekstri. Og ég veit að það hefur talað mikið það að séu örfáir liðir þetta í okkar áætlun, en þar undir eru fjölmargar aðgerðir. Og hér eru nokkur dæmi. Við ætlum að bæta utanumhald viðhald og rekstur eigna borgarinnar og endurskipuleggja eignaumsýslu þar sem skipulag, verklag, ábyrgðarskil, áhættustýring og upplýsingagjöf verða bætt. Og við ætlum að sömuleiðis að gera upplýsingamál borgarinnar skilvirkari og bæta samræmda upplýsingagjöf. Við ætlum að bæta yfirlit yfir innkaup og innkaupaheimildir og við ætlum að leita til starfsfólks Reykjavíkurborgar eftir hugmyndum hvernig megi nýta bæði tíma og fjármagn Reykjavíkur sem best og skoða notkun lýðræðislegra leiða til að ná fram góðum hugmyndum í samtölum við starfsfólk, meðal annars með svokölluðu hagræðingarhakkaþoni, hugmyndaleit og rökræðukönnunum og skoða hvaða leiðir eru bestar og farsælastar á okkar mati. Einnig stendur til að skerpa á verkefnavali í stafrænni þjónustu með góða nýtingu fjármuna og grunnþjónustu í fyrirrúmi. En við byrjuðum á okkur sjálfum og höfum nú þegar lagt grunn að 75 til 100 milljóna króna sparnaði árlega þegar kemur á launakostnaði fyrst og fremst kjörinna fulltrúa með breytingu á nefndum og ráðum. Við erum ekki feimin við verkefnin og tökum þau ekki vettlingatökum, heldur með heitum og sveittum lúkunum og lendum hlaupandi í þessu spretthlaupi næstu 14 mánaða í krafti þeirra reynslu sem í hópnum býr í bland við djörfung og dug og ferskleika nýra flokka sem hér komast til í stjórn borgarinnar. Við erum klári í slaginn og ekki bara tilbúin í bátana, heldur þegar farin að stíga öldurnar. Þóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar. Veitir þá ansvar fyrst borgarfulltrúi Magna Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég vil þakka borgarfulltrúunum fyrir sína ræðu. Ég hef ekki orðið vör við að neitt tali hér gegn velferð dýra, heldur þvert á móti. En í ljósi þessar fullyrðingar að borgarfulltrúar séu að tala á móti velferð dýra, að jafnvel hlæja henni, þá vil ég spyrja borgarfulltrúan hvort að hún telji það vera velferð dýra að selir séu haldnir í Laugu í Laugardal og hvort það væri ekki réttara að við hættum að halda villtum selum í Laugardal í Húsdýragarðinum. Forseti, Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvari. Svara þá ansvari borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, ég þakka borgarfulltrúanum spurninguna. Ég tel mikilvægt í ljósi stöðunar þar sem ríkir þetta lagaskylda, þar sem okkur ekki heimilt að gera neitt annað en að halda dýrunum þarna sem eru þarna, það ekki heimilt að sleppa þeim og ekki vilji til þess að slátra þeim, sem kannski það sem borgarfulltrúin að ía til. Að þá eðlilegt að uppfæra nútíma kröfur, skýra kröfur það hvernig að halda utan þessi dýr og rýmka það rými sem að dýrin hafa til umráða. Sömuleiðis, eins og ég hef sagt, að þá snýst þetta líka það að taka betur utan
veikdýr sem að þarna eru, vilddýr sem að veik koma inn í garðin eða í neyð og þurfa aðhlynning og aðstoð og að þau hafi það gott svigrúm og rými þegar þau dvelja þarna. Þess vegna er þetta verkefni sannarlega dýravelferðarverkefni í víðum skilningi og það snýr að okkar lagaskyldu alveg óháð þessum selum sem þarna að dvelja sem að njóta þá góðs af á meðan eru. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Magna Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, hér er verið að leggja mér orð í munn. Ég hef aldrei talað það að þegar slátar þeim selum sem eru í húsdýragarðinum og myndi aldrei leggja það til. Ég held að við öll hérna inni séum hlynnt dýravelferð og viljum gera það besta sem við getum gert fyrir dýr, en spurningin snera því hvort það væri rétt að Reykjavíkurborg, mögulega eftir líftíma þessa sela, haldi selum í Laugardal, hvort það fari ekki gegn dýravelferð að við sem að halda hér villtum dýrum í Laugardal. Og það er spurt út frá dýraverndunarsjónarmiðum hvort að við eigum ekki að hætta þessari, þessari varðveislu dýra þarna inni. Ég sjálfsett spurningaverki við það hvort það sé dýravelferð að við séum með seli í Laugardal. Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, ég afsakaði við misskilji orð borgarfulltrúans, það var ekki áætlun mín. Nei, mér finnst það ekki endilega vera neinn framtíðarsýn í því að halda því áfram eftir að þessi dýr eru fallin frá, en á meðan þau eru, það finnst mér mikilvægt að þau hafi góðan aðbúnað og aðhlynningu. Og þessi dýr lifa í áratugi og ná oft gömlum aldri. Þarna eru meðal annars ungir selir sem að munu vera þarna í einhverja áratugi og þá er rosalega mikilvægt að aðbúnaðurinn sé góður. En eins og ég hef sagt að þá erum við líka að þróa húsdýragarðinn áfram sem dýraathvarf, ekki bara sem garð, heldur sem dýraathvarf, og það tengist því að þarna er dýraþjónusta Reykjavíkur, þarna tökum við á móti dýrum í neyð, þarna koma selir árlega sem eru særðir, sem að þurfa aðhlynningu og geta svo farið aftur út eftir aðhlynningu. Þarna koma dýr, þarna er vilji til þess að við getum tekið betur á móti til dæmis fuglum sem að eru særðir eða hafa lent í olíuslysi eða eitthvað slíku og þannig með þessu getum við mætt þessum dýrum betur, tekið betur utan þau og uppfyllt okkar lagaskyldu. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni og veitir þá ansvar Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi. Forseti, mér langaði að spyrja aðeins út í fyrirætlanir meirihlutans kjarnasamfélög og lóðir undir smáhýsi, af því það er ekki útfært í þessari tillögu. Er hugmyndin að lóðirnar undir svona hús verði boðnar út og seldar á markaðsverði, eða er hugmyndin að gefa afslátt á lóðavirðinu eða bara jafnvel gefa lóðirnar undir svona tilraunaverkefni? Hver er framtíðarsýnin? Kæmi til greina að gefa lóðir eða niðurgreiða til hagnaðardrifinna félaga sem að vilja byggja svona og selja síðan áfram? Hver er svona sýnin? Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ég þakka kærlega spurninguna og áhuga á þessum viðfangsefnum. Mér finnst þetta vera bara mjög góðar og gildar spurningar sem að við erum einmitt núna að leggjast yfir. Fyrst er að finna æskilega staðsetningu. Það er hægt að útfæra þetta á mismunandi hátt, sem dæmi kjarnasamfélög eru líka, gæti verið eins og form fyrir lífsgæðakjarna fyrir eldra fólk og annað og getur þá alveg verið hluti af því að vera búið út á frjálsan markaði hvernig sem það er, með þeim skilyrðum eins og við höfum til dæmis gert í öðrum verkefnum, en það er líka hægt að hafa einhverja niðurgreiðslu að það bara skoða útfærsluna og fyrsta skrefið er kannski bara það að prófa tilraunaverkefni og hvernig til tekst og sjá svo hvað við getum lært af því og hvernig er best að útfæra þetta áfram. En almennt er ekki litið á kjarnasamfélög eða co-housing sem eitthvað sem eigi sérstaklega niðurgreiða. Það er ekki endilega einhver sérstakur ásetningur eða hluta verkefninu vegna þess að þetta er bara líka bara almennur vilji fólks að búa á þennan hátt, fara betur með fermetra og peninga og íta undir svona félagsleg tengsl í leiðinni. Þannig að þetta er ekki háð því að þetta sé niðurgreitt, en það er bara eitthvað sem við þurfum að leggjast betur yfir. Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið við að svara ansvari, veiti þá ansvar öðru sinni Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi.
Forseti, takk fyrir. Því að hér nefnt í tillögunni að hafa skuli til hliðsjónar viðmið kjarnasamfélags Reykjavíkur sem eru væntanlega einhver félagasamtök. Snýst þetta einhverju leyti það að útvega þeim lóð undir svona verkefni? Af því að ég held að það sé mikilvægt. Ég frekar hlynntur bara fjölbreyttum leiðum í húsnæðismálum. En ég hef svona aðeins áhyggjur af því að það sé verið að einhvern veginn reyna að þóknast bara einhverjum fámennum tilteknum áhugamannahópi svona búsetu og þess vegna vil ég að sé umræða hér það hvort að það eigi að niðurgreiða húsnæði eða niðurgreiða lóðina eða ekki af því að þetta hlýtur að þurfa að vera svona einhver almenn lausn fyrir fleiri af því að hún getur alveg verið mjög spennandi sko. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni, svarar þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forsetinni, það sem við verðum að tala varðandi viðmiðin í rauninni það til dæmis fjallað hvernig mikilvægt að þegar hópar koma til og ætla að búa saman að þeir móti búsetuna frá fyrsta degi og umgjörðina sem að þarna og það til dæmis bara mikilvægur liður og hluti af þeirra svona viðmiðum, þau hafa haldið í ráðstefnu og vinnustofu og alls konar til þess að koma svolítið þessari hugmyndafræði áfram og það svona þeirra markmið óháð endla hópnum sem að þar hvílur undir. Þetta meira félagasamtök ákveðið búsetuform sem að þau eru svona að tala fyrir og vilja efla og vilja gjarnan sjá verða veruleika hér og að það sé sköpuð umgjörð það búsetu, ekki sérstaklega fyrir þá félagsmenn sem þar eru heldur bara almennt fyrir almenning. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari og þá ansvörum lokið undir þessari ræðu. Næstur á mælendaskrá Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, eftir lestur þessarar aðgerðaráætlunar nýs meirihluta lesandi litlu nær það hvernig borginni verður stjórnað næstu 14 mánuði eða fram að kosningum. Þetta plagg gefur þó ákveðnar hugmyndir það hvernig meirihlutaflokkarnir hugsa og það kannski táknrænt að það má ekki kalla hlutina sínum réttu nöfnum. Flokkarnir voru í einhverjar vikur að ná saman meirihlutann en fyrsta yfirlýsingin var síðan það að það mætti ekki kalla á meirihluta. Þannig að þetta hið klassiska dæmi það hinna nýlensku stjórnmálamanna þegar að þeir skiptu orðræðu og slauf einhverjum orðum og orðin glata merkingu sinni vegna þess að fólk á að sjá eitthvað annað en hlutirnir í raun og veru og það dæmið þetta. Það hér meirihluti en það má ekki kalla hann meirihluta og hann vill sjálfur ekki kalla sig meirihluta. Það þetta bara mjög athyglisvert. En svona í heildina þá má segja að þetta sé plaggið það samanstandi af frösum og fróðusnakki. Þarna eru í mörgum tilvikum mörg orð, haft mjög lítið en fá eða engin orð hluti sem skipta miklu máli og borgarbúar vilja fá svör við. Þarna er skortur og andagift á ferskum hugmyndum. Það vantar hins vegar ekki að tillögurnar eru mjög margar en kannski eitthvað vísbending að minnihlutinn vill eyða sem minnstum tíma í að ræða aðgerðaáætlun sína. Þrátt fyrir að þarna séu margar tillögur, þá er þetta allt bara rætt undir einni tillögu og í staðinn fyrir 10 mínútna ræðutíma, þá eru 15 mínútur. En þetta ber alltaf sama brunni. Þegar maður leggur fram pakka með 20 tillögum eða eitthvað slíkt og vill í krafti atkvæða sjá til þess að minnihlutinn fái sem minnstan tíma til að rýna þessar hugmyndir eða fara yfir þar, þá getur maður ekki verið mjög stoltur af því verki. Og maður áttar sig ekki heldur á með skýrum hætti
meirihlutinn telur að séu brýnustu verkefnin í borginni. Þetta er rýrt í róðinu og plaggið gefur í heild sinni mjög óskýra sýn á það hver eru brýnustu viðfangsefni borgarmálanna. Það er ekki mikil tími til stefnu. Það mætti halda að þetta vera aðgerðaáætlun sem var gerð til 5 eða 10 ára. Það er svo margt óljóst að henni. Það er kveðið á svo mikla stefnumótun sem við vitum að er tímafrek og er ekki eitthvað plagg sem á að virka til 14 mánaða heldur kannski 10 eða 14 ára. Að minnsta kosti sér maður ekki hvernig að taka á fjármálunum, húsnæðismálunum, dagvistarmálunum, samgöngumálunum og menntamálunum. Og það verður til dæmis ekki séð bara í kaflanum fjármálin að þetta sé eitt helsta vandamál sem borgin stendur frammi fyrir, sem það auðvitað er og hefur margoft verið sýnt fram á. Kaflinn fjármálin og bætta rekstur er mjög almennt orðaður, mikið af frösum, mikið skoðanir, en það er ekkert að finna hérna eina einustu svona skýra aðgerð. Nú, undir kaflum húsnæðismál, þá segir að vinna í markvisst gegn lóðabraski í Reykjavík. Í tillögunni felst vissulega viðurkenning á því að húsnæðismálum í borginni hefur verið stefnt í mikið óefni undir stjórn vinstri flokkana undanfarin ár. Innleidd hefur verið húsnæðisstefna sem byggist á takmörkuðu lóðaframboði og afar háu húsnæðisverði sem gert hefur að verkum að fjöldi borgarbúa hefur ekki lengur efni á að kaupa húsnæði, sem var þó á sínum tími aðall húsnæðisstefnu Sjálfstæðisflokksins að allir áttu að geta, eða langflestir áttu að geta keypt sér húsnæði, líka láglauna fólk. Þegar það leyti sem vinstri flokkarnir innleiddu húsnæðisstefnu sína, þá voru lóðir markvisst boðnar upp sem hækkaði auðvitað verð þeirra í sama takti og lóðaframboð var takmarkað. Og það var það sem stuðlaði að stórfelldu lóðabraski, eins og kaupendur fyrstu íbúða hafa þurft að súpa seiðið af meira og minna hér í Reykjavík í 20 ár. Og þegar tillögur Sjálfstæðisflokksins á kjörtímabilinu stóraukið lóðaframboð hafi verið ræddar í borgarstjórn, hefur komið hvað eftir annað hjá borgarfulltrúum vinstri flokkana að takmarka þurfi lóðaframboðið til að tryggja að sem hæst verð fáist fyrir lóðir í Kjaldalandinu. Áfram virðist eiga að stuðla að hækkun húsnæðisverðs í borginni með öllum ráðum. Ég get ekki séð í þessu plaggi að það eigi að hverfa frá þessari stefnu. Þannig að mjög hátt húsnæðisverð í Reykjavík, hærra heldur í mörgum borgum erlendis sem eru þó jafnvel milljónaborgir. Þetta er sem sagt ekki eitthvað svona klúður sem varð óvart af vakt vinstri flokkana. Þetta er einbeitt stefna eins og komið hefur fram hér í borgarstjórn og það virðist engan veginn eiga að hverfa á henni samkvæmt þessari áætlun. Nú, í kafla og ég bara bæta hér við með húsnæðismálin að auðvitað væri besta leiðin til að leysa húsnæðismálin. Þau verða auðvitað ekki leyst á 14 mánuðum, alls ekki, en besta leiðin væri auðvitað stórauka lóðaframboð, ekki bara félagslega lausnir, því þar geta verið mjög dýrar ef það er ekki rétt staðið að verki. Og það skiptir líka mestu máli að skapa skilyrði, umgjörð fyrir venjulegt fólk sem þarf í raun ekki á niðurgreiddum húsnæði að halda ef það væri ekki þessi lóðaskortstefna í gangi. Með því að stuðla að stórauknu lóðaframboði og lækka verð á lóðum, þá gæti mjög margt venjulegt fólk keypt sér sínar íbúðir sjálft, þyrfti ekki á niðurgreiðslu að halda, enda vitum við að þeir peningar sem fara í niðurgreiðslu eru alltaf takmarkaðir, nema kannski í landbúnaðarkerfinu, en minnst kosti í borginni eru þeir takmarkaðir og með því að skapa nýja húsnæðisstefnu sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur talað fyrir, sem virkar fyrir venjulegt fólk, sem getur með laununni sem keypt íbúðinni, þarf ekki niðurgreiðslan til úr opinberum sjóðum, þá erum við auðvitað að létta af þrýstingi og gera okkur það auðveldara að sinna þeim hópi sem vissulega þarf opinbera aðstoð til þess að fá þak yfir höfuðið. En það er ekkert í þessu plaggi sem gefur fyrirheit slíkt að mínu mati. Nú, menntamálin, það eru taldar upp ýmsar aðgerðir þar og vafalaust eru margar af þeim þarfar. En eftirlit kannski skiptir meira máli hvað stendur ekki í plagginu heldur en hvað stendur þar.
Til dæmis tillaga fjölgun leikskólaplássa stendur hérna, einhvern tíma heitir þetta nú leikskólarými, að þar ekkert fjallað samstarf við einkaaðila og það hefur komið fram í umfjöllun með nýja meirihluta að hann sé andsnúinn slíku og þetta auðvitað mjög slæmt vegna þess að við höfum mjög góð reynslu á samstarfi við einkaaðila í Reykjavík rekstur leikskóla. Ég held að þessum 20 leikskólar reknir af einkaaðilum og sjálfseignarstofnunum, hver öðrum betri og auðvitað geti skipt máli og væri bara jákvætt að útvíkka þetta og fara í samstarfi fyrirtæki. Það var nú einu sinni gert, ég man ekki betur en að Hagkaup hafi fyrir margt löngu rekið einhvers konar leikskóla eða dagvistúrræði fyrir sína starfsmenn og það komu fréttir að þá að þetta væri hæst launuðu sem sagt fóstrurir í borginni sem vinnu þar og enda vitum við að það sem hækkar laun meira en kjarasamningar samkeppnin eftir vinnuaflinu og í staðinn fyrir að byggja þessari góðu reynslu út eitthvað þetta þá sýnist mér að það er ekkert að gera, það er alls ekki að fara í þessar nýju lausnir. Það er ekkert hér talað að það er aftur að fjölga dagforeldrum, nýta krafta þeirra sem væri auðvelt. Þannig að því miður það eru vinstri lausnir sem hafa búið til mörg þau vandamál sem við glímum við í rekstri Reykjavíkurborgar og þjónustu hér í dag og enn harðari vinstri lausnir heldur en hafa verið eru ekki rétta leiðin. Og ég saknaði þess mjög í menntamálakaflanum að því ég held að við viðurkennum það hér í borgarstjórn að menntamálin ekki í nógu góðum farvegi hjá okkur og ótrúlega hátt hlutfall nemenda okkar get ekki lesið sér til gagns eftir 10 ár í okkar umsjón. Við sitjum yfir þeim með okkar fólk í 10 ár, ótrúlega hátt hlutfall getur ekki lesið sér til gagns. Og sama er með stærðfræðina. Það eru líka vankantar þar. Samt erum við að reka eitt dýrasta grunnskólakerfið í OECD en árangurinn því miður ekki til því. Og það er engin frumleg hugsun hér aðgerðir í menntamálum það hvernig við getum tekið á þessu, það er mikið talað kjarna hérna, en það kjarnaatriði að börn geti lesið og reiknað sér til gagns eftir að við höfum haft þetta í 10 ár, 10 langa vetur. Það er engar hugmyndir það hvernig sé hægt að bæta þetta kjarna, þessa grunnfærni, þetta kjarnaatriði menntunarinnar. Og ég samt, en ég tekka fram, sumar tillögur hér eru þarfar. Ég mjög ánægður að sjá tillögu eflingu skólabókasafna, að reyna að efla þau á nýju. Það er mjög þarft verk. Ég held að það hafi verið í fjárhagsáætlun 2023 sem það var skorið niður í skólabókasöfnum til innkaupamála í skólabókasöfnum held ég næstu því helming þeirra fjárhæðar á milli ára sem þau fengu. En í sömu áætlun var hins að sett svipuð upphæð og spurð var á skólabókasöfnunum í að kaupa nýjan bíl handa borgarstjóra. Þannig að nýju bókunum var breytt í bíl, þó ekki bókabíl heldur borgarstjóra bíl. En já, ég heyri að málefni Húsdýragarðsins eru svo viðkvæmt mál hér í salnum að ég ætla ekki að hætta mér út af þá braut. Það er bara eins og í öðrum málum að vera sammála sér ræðumanni. En tillaga um lengingu opnunartíma sundlauga, þetta er auðvitað þekkt mál, þetta er mál sem dúkkar upp á við hverja kosningar að lengja sundlaugatíman okkar og hljómar auðvitað vel en það er bara mál sem er flókið í kerfinu, þetta er vaktavinna, það er ekki þrautalaust að halda sundlaugunum opnum svona lengur og þetta er auðvitað bara tæknilegt mál en þetta hefur stundum skapað, þessar tilraunir hefur stundum skapað fleiri vandamál en þær leysa. Nú, og varðandi hagræðinguna, útboðsmálin, að ég veit að það hafa verið til skoðunar hér í okkar deildum hugmyndir fleiri útboð, að auka vægi útboða hjá borginni, enda hefur útboðsstefnan í stórum dráttum reynst vel og fyrirkomulega útboða í stórum dráttum hefur reynst vel þó að þetta verið gallar, sama hvaða flokkur eru við völd. Og þetta hefur verið til skoðunar en það er ekkert minnst á þetta í þessum kafla fjármálin.
Þannig að væntanlega þýðir það að það verður horfið frá þessum hugmyndum aukin útboð sem vissulega getur þó skilað árangri. Svona eina breytingin sem hefur verið samþykkt kannski varðandi þessi fjármál hafa fjallað hér áður nefndakerfi hér í borginni, að samráðsnefndirnar hafa verið lagðar niður, íbúðaráðin hafa verið leystar á störfum, kostaði ekki mikið að halda þeim úti, og svo þetta fjölmenningaráð, öldungaráð og aðgengis- og samráðsnefnd málefni fatlaðra. Þetta er allt lagt niður og sparnaði borið við, og það er ljóst að það hefur verið mjög vandasamt að hafa samstarfið jafnt gott í nýju mannréttindaráði eins og meirihlutinn ætlar sér. Hins vegar hér kafli að það er að formgera reglulegt samtal við verkalýðshreyfinguna á vettvangi borgarinnar, og allt gott að blessa við það, en það var hér formgert samtal, reglulegt samtal við öll íbúðarsamtökin í borginni, við foreldrafélög í öllum hverfum borgarinnar í gegnum íbúðaráðin, og svo við samtök fatlaðra, samtök eldri borgara og samtök fólks af erlendum uppruna. En það er allt lagt niður og sagt í sparnaðarskyni, en augljósasta sparnaðaráðið sem var að leita eftir því við ríkið að lögunum verið breytt þannig að við getum fækkað okkur hér í málstofunni úr 20 og úr 3 og ráðið bara sjálfkvæfinu stór, 23 í 15. Það er ekki að finna neitt það hér, sem hefði þó kannski verið augljósta besta tillagan. Við erum 140.000 manna borg, ég veit ekki neina borg af sömu stærð og Reykjavík sem með 31 fulltrúa, þetta 31 fulltrúa með varaborgarfulltrúunum á fullum launum við það að sinna borgarmálum. Við höfum heimsótt milljónaborgir þar sem kjörnir fulltrúar á fullum launum eru kannski 7, 9 eða 11 í Reykjavík. Í Reykjavík eru 23, en allir þeir smáflokkar sem standa nú verandi meirihluta, þeir vilja auðvitað enga breytingar á þessu, því þeir vilja ekki missa borgarfulltrúa stólinn sinn. Ég mun koma hér aftur eftir. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Næstur til að taka til máls er Aðalsteinn Haukur Sverrisson, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og kæru Reykvíkingar. Ég vil byrja á því að óska nýjum samstarfsflokkunum velfarnaðar í starfi og leið þakka fráfarandi meirihlutaflokkum fyrir samstarfið. Mörgum málum er pakkað hér í þennan fyrsta lið í dag í borgarstjórn. Mörg þeirra eru áhugaverð, önnur ekki svo. En það sem ég sakna mest er hvar eru áherslurnar á brýnar aðgerðir í húsnæðismálum. Nú er einungis rúmt ár þangað til að við göngum til sveitarstjórnarkosninga og mér finnst vanta mikinn fókus á að tækla vandamál dagsins í dag, sérstaklega þegar kemur að húsnæðisuppbyggingu. Dæmi það er tillaga að formgera samstarf við verkalýðshreyfinguna sem á meðal annars að leiða til, með leyfi forseta, þróuns nýrra leiða við skipulag. Tilvitnun lýkur. Ég vil nú alls ekki gera lítið úr hæfileikum verkalýðsleiðtoga til að taka að sér borgarskipulagsvinnu, en ég hugsa að það ágæta forystufólk hefur nú nóg að snúast. Hvað sem því líður þá er það ljóst að þetta samtal sem hér er verið að boða mun taka tíma og ég hef ekki mikla trú að þetta muni bera ávöxt á þeim takmarkaða tíma sem eftir er á þessu kjörtímabili. Tímanum sem að mínu mati væri betur varið í að hefja skipulagsvinnu og ráðast í aðgerðir til að hefja strax áframhaldandi uppbyggingu í Úrvalsárdal og jafnvel mætti skoða Geldinganesið einnig. En þess í stað að leggja áherslur á augljósan bráðavanda í húsnæðismálum liggja fyrir hér tillögur sem eru hugsuð fyrir mjög afmarkaðan hóp fólks sem vissulega vekja athygli en leysa ekki stóru málin. Hvað varðar hjólhýsabyggð þá vil ég segja að það á ekki að vera verkefni Reykjavíkurborgar að niðurgreiða búsetu einstaklinga í hjólhýsi eða komu upp sérstakri hjólhýsabyggð.
Svo setjum spurningamerki við félagslega þáttin í þessu, sérstaklega þegar kemur að því að velta fyrir sér hvaða mögulega áhrif það að búa í hjólhýsabyggð getur haft á börn. Hitt svo kjarnasamfélagið sem ég hef ekkert á móti fyrir þá sem vilja búa í sameiginlegri búsetu. Það er í raun ekkert sem kemur í veg fyrir að fólk geti tileinkað sér þennan lífstíl í dag. En hér er verið að mæla fyrir tillögu þar sem verið að leggja til einhvers konar fjárhagslegan stuðning frá borginni við að koma upp þessu tilraunaverkefni. Mín skoðun er sú að fólk sem kýs þennan lífstíl er frjálst að gera það, en þau geta gert það á sínum eigin forsendum og þurfa ekki á opinberum stuðningi að halda. Ekki nema að hér sé lagt til að félagsbústaðir fari í þá vegferð að byggja upp kjarnasamfélag sem félagslegt úrræði. Sá punktur sem ég er að reyna að draga upp er að hér vantar að tala stóru verkefnin, hvernig að tækla þau með öruggum en ákveðnum hætti. Ég hefði vonast til að sjá metnaðarfyllri tillögur þar sem tíminn er naumur. Ég skal þó viðurkenna að orð borgarfulltrúans Dóru Bjartar Guðjónsdóttur í ræðu hér á undan áherslu á uppbyggingu í Úlfarsárdal og mögulega uppbyggingu í Geldinganesi kom mér á óvart og ég vona að hugur fylgi máli. Að því sögðu vil ég lýsa yfir ánægju minni með tillögum endurskoðun á reglum íbúakort. Hér er mikilvægt réttindamál íbúa sem búa á gjaldskyldusvæðum að ræða og þá sérstaklega íbúa í miðbæ Reykjavíkur, þar sem ágangur á bílastæði hefur verið hvað mestur. Mikilvægt er að skoða sérstaklega möguleika á aukakorti og eða gestakorti til að geta gefið gestum íbúa á þessum svæðum möguleikan á því að koma í heimsókn án þess að það kosti þúsundir króna. Varðandi tillögu breytingu á bílastæðareglum þá myndi ég vilja sjá betur í hverju þær felast. Sjálfur hefði ég aftengt stefnuna þar til að borgarlínan hefur akstur, líkt og Helga Þórðardóttir lýsti í þættinum Pallborðinu hér daginn. En mestar áhyggjur hef ég af því að þessi endurskoðun muni leiða til þess að bílastæðum verði fækkað, en það kemur ekkert fram hvert markmið er með þessari endurskoðun. Í Reykjavík á fólk að geta átt valkost ferðamáta, en yfirgnæfandi mestur fjöldi íbúa kýs enn að nota bílinn sem sinn helsta samgöngumáta. Tillaga nýja hjólreiðaáætlun fagna ég, enda vil ég meina að hjólreiðastefna Reykjavíkurborgar er eitt farsælasta verkefni sem borgin hefur farið í. Ég held að allir hér inni geti verið sammála því. Að lokum langar mig til að koma með athugasemd varðandi tillögu bættri aðstöðu húsdýragarðsins. Heimsóknir í húsdýragarðinn hafa vissulega verið skemmtileg afþreying fyrir barnafjölskyldur síðustu áratugi og mikilvægt að sú starfsemi haldi áfram enda fræðandi og ánægjuleg í senn. En í ljósi fjárhagsstöðu Reykjavíkurborgar sem þó hefur batnað undir forystu Framsóknar á virkilega að fara að leggja forgang í það að byggja nýja Selalaug fyrir 120 milljónir. Sérstaklega þegar hér kom fram áðan í ræðum að framtíðarsýn tilveru sela í húsdýragarðinum er óljós. Takk fyrir. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Ósk hefur komið að veita ansvar. Næstur á mælendaskrá er Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta hefur verið svona mörgu leyti bara ágæta umræða. Ég ætla að nota ferðina hingað upp í púlti til að aðeins að víkja
orðum að því sem við köllum hérna félagslegt húsnæði, að því að mér finnst að það sé kannski ekki alveg skýrt hvað átt við með því. Í mínum augum og líka í löndum þar sem ég þekki til að þeirra tala félagslegt húsnæði, þá rauninni talað húsnæði þar sem að hið opinbera kemur að með styrkjum og öðru slíku. Þannig að uppbygging verkalýðsfélagana í gegnum húsnæðisfélag Bjarg, það samkvæmt þessari skilgreiningu félagslegt húsnæði. Það búið að byggja 700 íbúðir hérna í Reykjavík á örfáum árum, endurvekja eiginlega gamla verkamannabústaðakerfið en það heitir núna almennakerfið og það búið að byggja 1000 stúdentíbúðir, það líka félagslegt húsnæðiskerfi, sama má segja húsnæðisfélög aldraðra og öryrkja. Þannig að þetta miklu víðar og stærra hugtak og svo mun vera í bígerð að koma loksins af stað húsnæðisfélagi sem að VR hefur staðið að eða ætlað að standa að og heitir Blær og þó ætlað meira millitekju fólki. Þannig að mér fundist kannski aðeins í þessari umræðu í dag að eins og að félagslegt húsnæði sé bara þá húsnæði í eigu félagsbústaða Reykjavíkur en svo sem sagt ekki og ég sé fyrir mér að uppbygging næstu ára verði hér eftir sem hingað til undanfarin ár verði mjög mikil áhersla lögð á félagslegt húsnæði í þessum víða skilningi að það verði 30–35% hérna alls húsnæði sem að byggt og einstökum reitum eins og í Skerjafjörðunum nýja sem ég vona nú að komast til uppbyggingar að þar verði allt að 40% húsnæðis í eigu verkalýðsfélagana og hérna félagsstofnunar stúdenta og fleiri slíkra félaga. Þannig ég vildi nú bara koma því að. En hérna, já það talað það svona líka svona smá frasi finnst mér að vera alltaf að tala lóðaskorta því að það rými fyrir alltaf 20.000 íbúðir hér í Reykjavík innan núverandi vaxtarmarka og það eru gríðarlega stór uppbyggingarsvæði sem að hvert sig rúmar 7.000 íbúðir, Ártúnsstöðva, Keldnalandi og síðan líka mjög mörg önnur smærri svæði og það hefur verið rætt og félst líka í þessum sáttmáli eins og ég skil. Þetta svæði sem kallað Hallarnir sem þarna fór ofan Bauhaus, það innan vaxtarmarkana og það má byggja það með minni reyndar að sjálfstæðismenn hafi komið fram með tillögum það á sínum tíma. Þannig að það dálítið erfitt að skilja hvað fullyrðingar lóðaskort þýðir í þeim skilningi. En ég ætlaði eiginlega að tala aðeins hérna eitt samgöngumáta sem ég hef beitt mér fyrir í ansi langan tíma og það eru hjólreiðar og það er ótt að segja það að síðastliðin 15 ár hefur átt sér stað sannkölluð hljóðlát bylting hér í Reykjavík og þó hún hafi verið hljóðlát í þeim skilningi að það hafi ekki verið mjög mikil lætið æsingur út af henni, þá voru samt ekki gerst að sjálfu sér heldur þurfti einmitt heilmikið átak til að koma þau í stað. Ef ég þekki söguna rétt að þá voru lykilmenn fyrir einhverjum 16-17 árum fyrrum borgarfulltrúar Dofri Hermannsson og Árni Þór Sigurðsson og síðan kom Gísli Marteinn í kjölfarið og úr því kom fyrsta hjólreiða áætlun borgarinnar sem að gildi frá 2010 til 2015 og þar var reiknað með að það yrði 5-földun hjólaleiða næstu 5 árin og 10-földun næstu 10 ára og þar var líka gert ráð fyrir brú yfir Elliðaárósa og hjólahraðbraut milli Laugardals og miðborgar og allt þetta hefur gengið eftir og rúmlega það því að hjólahraðbrautin nær inn í Grafavoginn raunar og það kann að vera svolítið bratt að tala
fimmföldun og tíföldun, en ef þú byrjar í 1 kílómetra að þá þarftu ekki að leggja mjög marga kílómetri viðbót til þess að fimmfalda og tífalda. Í dag eru 45 kílómetrar sem eru sérstakar hjólaleiðir og það að því að núverandi hjólreiðastefna hún rennur sitt skeið í lok árs, þannig að það er rauninni komin tími til að fara af stað með nýja hjólreiðastefnu eða áframhald í rauninni þeirrar vinnu sem þegar búið verið í gangi. Og það má minna það sem að hefur komið fram oftar en einu sinni, það kemur fram í hjólreiða áætluninni frá 2021 til 2025 sem að Katrín Alladóttir, hún leiddi þá vinnu, að 10% borgarbúa fara meðaltali, fara í og úr vinnu og skóla á hjóli, en 27% borgarbúa vildu gjarnan gera það. Og þetta þýðir auðvitað ekkert annað en að þarna er mjög mikil tækifæri til að bæta úr. Nú þarna var gert ráð fyrir að það yrðu settir á þessum 5 árum alltaf 5 milljarðar í uppbyggingu hjóla innviða og þá var líka miðað við og auðvitað samvinnu við betri samgöngur og það hefur allt gengið eftir og ég minni bara á þá sem að eiga leið að leggja upp í Elliðaárdal að þar er þegar komin ein hjóla- og göngubrú yfir, mér minnir þetta Grænató, ég maður ekki nákvæmlega, og svo er það dimma þarna aðeins ofar og svo má minna á það ef við tölum þá þátttöku ríkisins eða vegagerðarinnar að það er verið að undirbúa betri aðstæður fyrir hjólaleiðir meðfram Suðurlandsbraut að Rauðavatni og þá áfram með hjólastíga inn á Hádegismóa, Norðlingahölt, Ártúnshöfða. Og þannig að það er heilmikið í gangi og eins og ég held að allir skynji og þegar ég talaði hjóla eða hjólabyltingu þá er hún auðvitað aðeins möguleg vegna þess að það hefur verið lögð svo mikið áhersla á innviði fyrir hjólandi. Það er svo sannarlega gert en þetta er líka svona lífstílsbreyting. Fyrir 15 árum, fyrir 20 árum voru borgarfulltrúar hér í Reykjavík sem sögðu það að það var ekki hægt að hjóla í Reykjavík. Það bara þýddi ekki, það vildu allir fara á bíl og þetta er auðvitað ekki rétt. Og svo er annað sem kemur til auðvitað og það er það að hjólin er alltaf verið fullkomnari. Rammashjólin gerir það verkum að æ fleiri geta farið á milli á hjólum og á þess að finna mjög mikið fyrir því. Þannig að ef eitthvað er að þá held ég við þurfum að slá enn fastar í klárun til að skapa aðstæður fyrir þennan samgöngumáta og ég tala samgöngumáta og þá líka vil ég árétta sem ég svo sem gerst stundum áður að samgöngur snúast auðvitað að koma sem flestu fólki og vörum á milli staða en ekki sem flestum farartækjum. Að því mér við stundum fundist í umræðinni að samgöngur þessi eiginlega bara bílar, og strætó og svona eitthvað aðeins líka. En það er til fleiri samgöngumátar. Nú, það stendur í þessum sáttmála flokkana, samstarfsflokkana, gönguleiðir barna í hverfum og hjólaleiðir verður bættar til að auka öryggi barna og hjólreiða fólks í umferðinni. Og síðan áætlun gönguvæna borg, þetta getur nú farið ágætlega saman, gönguvæn borg og hjólreiðavæn borg og borgir sem að státa af því eru nú yfirleitt taldar með lífvænlegustu borgum í heimi. Þannig að það er heilmikið að sækjast eftir en ef að ég ætti að nefna eitthvað sem að ég teldi mikilvægt allar næstu árin að þá er það að leggja aukna áherslu á hjólaleiðir og í kýs að tala hjólaleiðir frekar en hjólastíga að því að hjólaleiðir geta líka bara verið í götum. Götur eru bara merktar þannig
Ég oft í ákveðinni borg í norður Þýskalandi og þar komið mjög mikið af því sem þeir kalla Fahrradstraße eða hjólagötur. Það mega bílar keyra en hjólandi fólk alltaf í forgangi og ég held að við ættum að taka það meira upp svo aðferð. Hún miklu mun ódýrari og miklu mun effektífari til þess að gera borgina að betri hjólaborg. Og þetta þýðir þá að það hægt að ganga, taka miklu stærri skref inn í íbúðahverfunum og líka eftir svokölluðum borgargötum. Ég nefni Snorrabraut, ég nefni Nesveg, ég nefni Skúlagötu. Ég held að þetta þetta eru svona megingötur, borgargötur sem að ég held að sé hægt að hanna þannig að það kosti ekki mjög mikið og gera það miklu öruggara og betri fyrir hjólandi fólk þó að umferð einkabílanna geti líka verið þær götur. Það var í hjólreiðaáætluninni 2021 til 2025 að það gætu verið komnar alltaf 100 km hjólaleiðir í Reykjavík árið 2030. Það metnaðarfullt og nokkuð bratt. Ég held að ég hef minnst áðan að nú eru komin 45 km og verða kannski komin upp í 55 2030. En ef að hjólaleiðir á öllu höfuðborgarsvæðinu eru lagðar saman þá eru kannski komin nálægt þessari tölu. Sem sagt, það bara gaman að tala þetta og þetta líka eitt af þeim málum sem svona tiltölulega mikil sátt þó að það reynir stundum á ef að einhverjum þeim sem að nota fyrst og fremst einn ferðamáta finnst vera þrengt að sér til að gera meira pláss fyrir hjólaborg. En það stefnt að því að Reykjavík verði bara með bestu hjólaborgum. Það hentar ekki öllum en það hentar býsna mörgum. Og ég held að þessi bara frekar góð framtíðarsýn og þessi meirihluti, þessi samstarfsflokkar að þeir ætla að leggja allt sitt fram sem þeir geta þessu stutta tímabili til að svo megi verða. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Við munum núna taka 15 mínútna kaffihlé og komum aftur inn í borgarstjórnarsalinn og byrjum 15:20.
Næsti sem tekur til máls Skúli Helgason. Byrja á því að fagna því mjög að hér sé komið á nýtt samstarf 5 flokka sem að sameiginlega deila skýrum félagshyggju áherslum. Félagshyggja er hugmyndafræði sem að leggur áherslu á jöfnuð og jafnrétti, velferð og menntun, málefni barna og barnafjölskyldna, mannréttindi og ekki síst almannahagsmuni. Þetta samstarf er byggt á trausti og þeim einbeitta ásetningi borgarfulltrúa þessara 5 flokka að bretta upp ermar og grípa til aðgerða í húsnæðismálum, málefnum barna, samgöngumálum og svo framvegis. Í mínum huga er burðartillaga þessarar aðgerðaáætlunar að borgin hafi frumkvæði að því að taka upp samstarf við verkalýðshreyfinguna þróun nýrra leiða við skipulag, uppbyggingu húsnæðis og innviða og fjármögnun þeirra. Félagslega húsnæðiskerfið var á sínum tíma byggt upp í þéttu samstarfi stjórnvalda og verkalýðshreyfingarinnar og ég fagna sérstaklega tillögu væntanlegt samstarfi ríkið uppbyggingu húsnæðis á ónýttum ríkislóðum og bind reyndar vonir við það að ríkið komi að þessu samstarfi sem er í burðarlinnum milli borgar og verkalýðshreyfingar nýja leiðir við húsnæðisuppbyggingu bæði í Úlfarsárdalnum og víðar, eins og segir í samstarfsyfirlýsingunni. Ég fagna sjálfsögðu sem formaður menningar- og íþróttaráðs tillögunum að við lengjum á ný opnunartíma sundlauga helgar í sumar til þess að styrkja félagsauð og forvarnastarf í hverfum borgarinnar og við munum í menningar- og íþróttaráði vinna hratt og vel að því að útfæra þá tillögu, meðal annars með því að skoða hugmyndir sérstaka sumar- og vetrartíma eins og dæmi í öðrum sveitarfélögum og erlendis. Ég fagna sömuleiðis tillögunum eflingu strætó með aukinni ferðatíðni og bættri þjónustu við farþega og bendi á að með nýuppfærðum samgöngusáttmála hefur náðst í gegn sá sögulegi áfangi að ríkið komi nú að fjármögnun á rekstri strætós sem að lengi hefur verið beðið eftir og það fjármagn á að byrja að skila sér strax á þessu ári. Ég er alltaf tilbúin hef beitt mér fyrir því þessi ár sem ég hef verið í borgarstjórn að við séum alltaf opin fyrir því að skoða leiðir til þess að nýta fjármuni borgarinnar betur og fagna því öllum tillögum hagræðingu, hugmyndaleit að sparnaði meðal starfsmanna borgarinnar. Það mætti gjarnan leita til borgarbúa líka í því efni. Samanber gott framtak nýrrar ríkisstjórnar sem að kallaði eftir hagræðingar hugmyndum frá almenningi í byrjun árs og fekk 10.000 tillögur tilbaka, hvorki meira en minna. Úr þeim hefur verið unnið síðustu vikur og afrásturinn kynntur á blaðamannafundi, ef ég þekki það rétt, bara núna á 3. tímanum í dag. Þennan ás eigum við upp í erminni hjá borginni að eiga gott samtali borgarbúa þessi mál sem og auðvitað okkar starfsfólk í borgarstofnunum og þurfum að byrja strax að leita hagræðingar tækifæra til þess að fjárhagsáætlun næsta árs verði réttum megin við núllið. Ég vil líka fagna sérstaklega tillögunum að efla bókakost skólabókasafna, bæði leikskóla og grunnskóla til þess að bæta lestraráhuga, lestrarfærni og lesskilning barna. Ég beitti mér fyrir því á sínum tíma sem formaður skóla- og frístundaráðs að við tækjum upp samstarf við félag bókaútgefanda sérstakt verkefni eða átak til þess að glæða lestraráhuga barna með áherslu á nýjar íslenskar barna- og unglingabækur. Þetta samstarf var mjög gifturíkt. Við settum inn sérstakt viðbótarframlag til bókakaupa fyrir okkar skóla. Útgefendur buðu nýútkomna íslenska titla á sérstöku kynningaverði svo skólabókasöfnin gætu boðið upp á glænýja titla í sínum söfnum. Og þetta hafði tilætlu áhrif því útlán skólabókasafna jukust verulega eða alltaf því helming, nánar tiltekið 46% að meðaltali á árunum eftir að þetta samstarf hófst, en það stóði yfir frá 2017 til 2022. Og ég veit það fyrir víst að félag bókaútgefenda er tilbúið í endurnýjað samstarf við borgina og tek undir mikilvægi þess eins og kemur fram í tillögun að við eigum gott samráð við okkar stjórnendur í leikskólum og grunnskólum útfærsluna. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil sérstaklega ávarpa síðan tillöguna leikskólamálin, leikskólauppbygginguna sem er hluti af aðgerðaáætlun nýs samstarfssáttmála. En til upprifjunar þá hefur mjög mikil leikskólauppbygging átt sér stað undanfarin rúm 6 ár frá því að fyrsta aðgerðaáætlunin undir yfirskriftinni Brúum bilið var kynnt í mars 2018. Frá þeim tíma hafa 1150 ný leikskólapláss verið opnuð,
7 nýir leikskólar hafa opnað á þessu tímabili, Dalskóli í Úlfarsárdal, Eggersgötu leikskóli í Vatnsmýri, Bríetatún í miðborginni, Nauthólsvegur við Hlíðarenda, leikskóli í Nýja hverfin í Vogabyggð, Ungbarnaleikskóli í Hallgerðargötu við Kirkjusand og Vörðuborg á lóð Vörðuskóla á Skólavörðuholtinu. Við höfum stækkað 10 borgarrekna leikskóla til viðbótar í öllum hverfum borgarinnar og í þriðja lagi höfum við fjölgað plássum hjá sjálfstætt reknum leikskólum tæplega 300. Í fjórða lagi höfum við opnað rúmlega 30 sér útbúnar ungbarnadeildir í leikskólum í öllum hverfum borgarinnar til að geta tekið þeim vel á móti yngstu börnunum með aðstöðu, leikbúnaði og öðru sem hæfir þeirra aldri og þroska. Og við erum hvergi nærri hætt. Á næstu 2 árum stefnum við að því að fjölga plássum 400 til 500 og því til viðbótar endurheimtum við tæplega 300 pláss í ár og á næsta ári sem hafa verið lokuð vegna framkvæmda í eldri leikskólum. Á árunum 2027 til 2029 eru fjölmörg verkefni í undirbúningi sem að samandregið myndu fjölga plássum nærri 1000 til viðbótar. En það er ekki nóg að opna ný pláss til að halda út í öflugu faglegu leikskólastarfi. Viðvarandi verkefni stjórnenda leikskóla, bæði í Reykjavík og annars staðar á landinu undanfarin 15 ár eða svo, hefur verið að manna leikskólana með fagfólki og öðrum sem hafa reynslu, menntun og færni til að þjóna sem best börnum á leikskólaaldri. Nýliðun í stétt leikskólakennara hefur verið allt of lítil eftir að námið var lengt í 5 ár árið 2008 og þótt aðsókn í kennaranám sé sem betur fyrir að aukast aftur allra síðustu ár, langur vegur frá því að nýliðunin mæti þörf skólakerfisins á Íslandi fyrir menntaða leikskólakennara. Mun fleiri hafa hætt á undanförnum árum vegna aldurs eða annarra aðstæðna heldur en hafa bæst í raðir leikskólakennara á hverju ári. Og það er brýnt, mér langar að segja eitt mikilvægasta samfélagsverkefni sem við stöndum frammi fyrir, að ríki og sveitarfélög með aðkomu háskólastofnana og kennarasambandsins taki höndum saman og vinni sérstaklega í þessum mönnunarmálum. Og þar þarf að skoða jákvæða hvata til þess að hvetja ungt fólk til þess að leggja kennaranámið fyrir sig. Risastórt skref í rétta átt var stigið á dögunum með nýjum kjarasamningi við kennara, þar með talið leikskólakennara, sem vonandi skilar sér í fjölgun kennaranema og fjölgun útskriftarnema í kjölfarið. Og frábær frétt, besta frétt dagsins fyrir mína parta að kennarar samþykktu þennan nýja kjarasamning með yfirgnæfandi meirihluta í dag. 93% kennara greiddu atkvæði með nýju samningunum sem mikið fagnaðarefni. Við höfum oft fjallað það hér í borgarstjórn að fyrrverandi meirihluti á árunum 2018 til 2022 tók forystu í því að bæta starfsaðstæður í leikskólum, grunnskólum og frístundastarfi borgarinnar og fjárfesti myndarlega fyrir milljarða króna í innviðum og fagstarfi allra þessara eininga, ekki síst leikskólana á árunum 18 til 22. Nú þarf aftur að taka til hendinni hér og því forgangsmál að hrinda í framkvæmd tillögunni í nýju aðgerðaáætluninni bættar starfsaðstæður í leik- og grunnskólum, móta og innleiða Reykjavíkurmódel sem að undirstrikar forystuhlutverk borgarinnar í að vera með skólastarf í fremstu röð þar sem aðbúnaður barna og starfsfólks til fyrirmyndar. Við þurfum í samhengi við leikskóla umhverfið að skoða skipulag leikskóladagsins, hvernig við getum stuðlað að því að inntaka yngstu barnanna sé á forsendum þeirra, að vinnudagur yngstu barnanna taki með að þroska þeirra á aldri, að gott tillit verið tekið til félagslegra aðstæðna, barnafjölskyldna, hugmyndir tekjutillit í gjaldskrá verði rýndar með opnum huga, skoða verið vandlega hvort tvískipta í leikskóladeginum í fagstarf fyrirpart dags og frístund seinnipart eins og við þekkjum í grunnskólunum, skoða hugmyndir að taka upp vetrarfrí í leikskólum eins og grunnskólum og svo framvegis. En ef við förum aðeins yfir hvað á teikniborðinu núna í leikskóla uppbyggingunni, þá í fyrsta lagi komin fram tillaga sem við höfum unnið á undanfarna mánuði stækkun leikskólans Múlaborgar sem sérhæfður leikskóli í Ármúlanum, ekki síst sem að þjónar börnum með fötlun. Og það gaman að segja frá því að það mál fyrir næsta fundi borgarráðs á 5. daginn kemur, þar sem að lagt til að gengið verið til samninga að stækka þann leikskóla talsvert mikið, 164 ný leikskólarými, sem að verði þá opinn fyrir innritun innan 12 mánaða.
Við erum með til skoðunar leikskóla í Elliðaárdalnum. Við eigum álitlega kosti í Grafarvoginum og svo í forgangi að skoða valkosti til uppbyggingar í Miðborg, Vesturbæ og Laugardal svo nokkur dæmi séu nefnt. Við munum rýna þessa kosti mjög vel á komandi vikum og eins og kemur fram í tillögunni leikskólamál í aðgerðaáætluninni þá munum við setja á fót spretthóp kjörinna fulltrúa sem að rýnir fyrirliggjandi aðgerðaáætlun stýrihóps brú og bilið en fær það mikilvæga hlutverk að leggja fram uppfærða aðgerðaáætlun þar sem tekin afstaða til mismunandi valkosta sem við eigum í einstökum hverfum. Við stefnum að því að þessi spretthópur hefi störf í næstu viku og skili af sér eftir fáeinar vikur. Ég vil nefna sérstaklega því það hefur mikið verið í umræðunni undanfarna daga að það í miklum forgangi þessa dagana að skoða til þrautar hvernig megi leysa úr húsnæðisvanda hjallastefnunar sem hefur rekið leikskóla og grunnskóla með góðum árangri undanfarna áratugi en verið á nokkrum hrakhólum með húsnæði undanfarin ár. Ég þeirra skoðunar að það sé afar mikilvægt að styðja við bakið á þessum skóla sem hefur haldið út í öflugu skólastarfi með skýrri hugmyndafræði og stefnu sem mætt hefur þörfum fjölmargra barna og foreldra þeirra. Foreldra borgarinnar hafa undanfarið leitað að hentugu húsnæði og fundur í dag með fulltrúum hjallastefnuna þar sem að valkostir verða lagðir fram til lausnar á húsnæðisvanda þeirra. Nú, eins og allir vita í þessum sal þá eru fyrirtækjaleikskólar ekki á dagskrá þessa nýja meirihluta samstarf sem við kynnum hér í dag. Það mál sem hefur verið í undirbúningi undanfarið ár á vegum þáverandi meirihluta og við höfum unnið að málinu á vettvangi borgarinnar, ekki síst á vegum borgarlögmann sem fékk það hlutverk í tíð síðasta meirihluta að skilgreina samningsmarkmið og skilyrði borgarinnar fyrir slíkri starfsemi. Það var algjörlega nauðsynlegt því auðvitað voru álitamál það að stíga þetta skref að opna fyrir sérstaka leikskóla sem væri fyrir starfsmenn tiltekinna fyrirtækja því þar með væri klárt frávik gagnvart þeirri almennu reglu að börn séu tekin inn í leikskóla bæði borgarinn og sjálfstætt starfandi eftir aldursröð. Það væri passað vel upp á jafnræðisregluna og alveg skýrt álit borgarlögmanns í þeim efnum að það væri hin gullna regla sem við hlytum að hafa til hliðsjónar. Ég vildi líka að það lægi ljóst fyrir hér að þetta ekki einhver hilluvara fyrirtækjaleikskóla. Það hefur verið unnið heilmikið með forsvarsmönnum þess fyrirtæki sem sendi inn erindi til borgarinnar, Alvotech, en engin staðsetning liggur fyrir á þessum tímapunkti þrátt fyrir að menn hafi leitað langt yfir skammt að ýmsum útfærslum og af því að það kom fram hér líka umræða Landspítalann. Í umræðinni hér áðan þá var rétt að árétta að Landspítalinn hefur sjálfur lagt til hliðar fyrri áformum að opna leikskóla en hafði lýst því yfir að þeir hefðu áhuga á því að undirbúa daggæslu fyrir starfsfólk spítalans. Ég skal vera hreinskilinn með það, mér þótti það miður því það þýddi einfaldlega að mun færri börn myndu njóta góðs af liðsinni Landspítalans í þessum efnum. En samandregið, brú bilið aðgerðaáætlunin sannarlega í fullum gangi. Tæp 1200 pláss hafa orðið til nú þegar. Í undirbúningi eru næstum 500 til viðbótar á næstu 2 árum og svo 1000 ef við horfum aftur til loka þessa áratugar með nýjum leikskólum og stækkunum leikskóla í Fossvogi, Breiðholti, Grafarvogi, Árbæ, Vesturbæ, Miðborg, Háaleitiskerfi, Laugardal og víðar. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Skúli Helgason lokið máli sínu og Hildur Björnsdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vildi bara spyrja hvort ég hefði skilið borgarfulltrúa Skúla Helgason rétt. Það alveg skýrt að þessi nýji meirihluti hyggst ekki vinna með Alvotech að opnun leikskóla fyrir börn starfsmanna hér í höfuðborginni á þessu kjörtímabili og ég myndi jafnframt vilja fá svörum hyggst þessi meirihluti vinna með fyrirtækjum sem hafa hug á því að opna daggæslu, líka þeirri sem að Arion banki hyggst opna. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og svara það andsvari Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn. Það alveg skýrt eins og ég sagði hér að fyrirtækjaleikskólar ekki á dagskrá þessa meirihluta, þannig að svarið við því nei. Það hefur ekki verið tekin ákvörðun varðandi hina spurninguna sem að borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir spurði sem er daggæsluhlutinn.
En okkar fókus klárlega á þessi áform sem ég kynnti í minni ræðu, borgarreknir leikskólar, stækkun eða nýir leikskólar á vegum sjálfstætt starfandi aðila og fjölmörg verkefni þar sem við munum þurfa alla okkar orku og tíma til þess að leiða í jörð og koma í kring þannig að þau verkefni klárist á allra næstu misserum. Borgarfulltrúinn Skúli Helgason hefur lokið við að svara andsvari og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, mig langar til þess að koma hérna upp og tala aðeins þessar tillögur, þessa ágæta samstarfshóps eða hvað sem að þið viljið kalla ykkur, meirihluta, samstarfsflokka sem í eru 12 borgarfulltrúar sem að mynda meirihluta. Eru við eitthvað þar líklega? Sko, það ekki alls slæmt í þessum tillögum meirihlutans, samstarfsflokkana. Eins og borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir kom inn á hérna fyrr í dag að þá ýmislegt jákvætt, aukin tíðni strætóferða og nokkur önnur atriði. Ég verð að fagna, mig langar til þess að fagna því að hér eru tillögur breytingum á reglum bílastæði. Ég verð að segja að það mjög jákvætt. Að það eigi að endurskoða gjaldskyldu gjaldskyldu tíma og önnur atriði sem íbúar hafa bent á. Núgildandi gjaldskyldureglur voru samþykktar sumarið 2023 og þegar það var gert þá lögðum við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins fram tillögu í umhverfis- og skipulagsráði að þessar hugmyndir gjaldskyldutíma til klukkan 21 á kvöldin, gjaldskyldu á sunnudögum, gjaldskyldu til klukkan 21 á kvöldin, færu í samráð eða væri kynnt fyrir samtökum rekstraraðila í miðborginni og íbúaráðum sem að þá voru starfandi og þessum aðilum gefinn kostur á að tjá sig fyrirhugaðar breytingar. Og það sem gerðist í umhverfis- og skipulagsráði þá var svo áhugavert vegna þess að í byrjun tók meirihlutinn undir þessa hugmynd okkar og hálfpartinn samþykkti þar til að embættismenn umhverfis- og skipulagssviðsins gripu í taumana og snéru við þessar ákvörðun. Og fulltrúar meirihlutans lúffuðu fyrir embættismönnum borgarinnar og höfnuðu tillögu okkar samráð við íbúa og rekstraraðila í miðborginni. Það alveg ljóst að þessar tillögur þessar reglur gjaldskyldu eru mjög íþyngjandi fyrir íbúa á gjaldskyldu svæðunum. Og mér langar til þess með leyfi forseta að vitna í tölvupóst frá vinkonu minni sem að ég ætla ekki að nefna og hann ekkert persónugreinanlega þessi póstur. En hún sagði, stór ástæða fyrir þess að ég ákvað að Stór ástæða þess að ég ákvað fyrir meir en 2 áratugum að flytja í miðbæ var að ég vildi búa á stað þar sem stutt væri í verslun og þjónustu. Ég geti sinnt daglegum innkaupum og persónulegum erindum. Fyrir mér bíllaus lífstíll ekki raunhæfur kostur. Ég vil geta farið að heimsótt foreldra mína á áttræðisaldri í efri byggðir
og ömmu mín á Týraðisaldri í Hafnarfirði. Og ég vil halda áfram að geta gengið á Úlfarsárfell nokkrum sinnum í viku. En þolinmæði mín er alveg þrotin. Ég sé fram á aukin útgjöld vegna þess að ég enda oftar en ekki á að leggja bílnum mínum utan þess svæði sem íbúakortið mitt gildir á. Enda oftast komin heim eftir klukkan 17 á kvöldin. Ég get ekki boðið fólki heim því að það kostar 600 krónur á tíman að koma í mat. Og hún lýkur póstinum og segir: ég hefði aldrei trúað því þegar ég keypti fyrir 20 árum að þeir sem vildu taka miðbæjarölt helgar myndu frekar velja Selfoss fram yfir Reykjavík. En það er samt veruleikinn. Ótrúlega satt, þá var þessi ágæta vinkona mín dyggur kjósandi Vinstri grænna og þannig að þetta er veruleikinn sem að fólk í miðbænum glímir við. Ég verð líka að lýsa ánægju minni yfir því að meirihlutinn ætlar að endurskoða tillögur íbúakort. Og fram kom í ræðu borgarfulltrúans Helgu Þórðardóttur að það verði hægt að kaupa íbúakort til dæmis vegna atvinnurekstrar, fyrir gesti og fyrir þá sem að þurfa að koma heimilisfólki til aðstoðar, sérstaklega þeirra sem eldri eru eða þurfa einhvers konar aðstoð að halda. Það er jákvætt. Það er samt merkilegt að tillagan felur bara í sér að það er að hraða vinnu endurskoðun á íbúakort. Það er nú þannig að fyrir 560 dögum síðan lögðum við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins fram tillögu endurskoðun á reglum íbúakort og einföldun á reglum íbúakort, þannig að íbúakortsvæðin eru fækkað úr 11 í 4 og leigjendur þyrftu ekki að ganga með hatt í hönd til leigusalans og biðja skriflegt leyfi til þess að fá íbúakort. Það er niðurlægjandi fyrir fólk og ekki anda þeirra borgar sem að við viljum hafa hérna að hafa þann háttinn á. 560 dagar. Það eru 450 dagar eftir þessu kjörtímabili. Ég verð að viðurkenna það að ég hef ekki djúpstæða eða mikla von til þess að þessi vinna sem að þó þegar að við lögðum þessar tillögur fram fyrir 560 dögum síðan hafði staðið yfir einhver tíma, að henni verið lokið fyrir lok þessa kjörtímabils. Ef það gerist, gott. En hægagangurinn hérna í borgarkerfinu vekur manni ekki von. Ég held að það væri ágætt að ég hef líka spurst fyrir þess afdrif þessara tillagna nokkru sinnum á kjörtímabilinu og þá kemur alltaf það sama fram. Vinnan er í gangi. Og því miður virðist hún sækjast mjög hægt, eða ekki bara virðist, henni sækjast mjög hægt fram. Það væri kannski ágætt að meirihlutinn, fyrirgefiði, samstarfsflokkarnir, myndu bara kíkja á þessar tillögur okkar sjálfstæðismanna og hafa þær í huga í þessar endurskoðun, því að það er orðið svo langt síðan að þær voru lagðar fram að það er ekki víst að fólki sem að starfar að þessar endurskoðun hreinlega muni eftir þeim. Það var líka ágætt að heyra frá borgarfulltrúanum Skúla Helgasyni þegar hann fór yfir tillögu og málefni meirihlutans í varðandi fjölgun leikskólaplássa, að það sé fundur í dag í málefnum
Hjalla. Það er lífsnauðsynlegt að bregðast við þessari stöðu. Þetta er frábært skólastarf sem hefur staðið lengi og það væri ótrúlegur missir að missa barnaskólann og missa Öskju einhvern veginn frá okkur. Það er ekki bara vegna þess að það er augljóst að borgin getur ekki tekið við þessum 200 börnum sem færu þá á biðlista og þrátt fyrir loforðum það að það eigi að fjölga leikskólaplássum þá myndi ræða borgarfulltrúinn Skúli Helgason mig svolítið á þegar að fyrrverandi borgarstjóri var alltaf að tala húsnæðisuppbyggingu. Það var alltaf svo mikið að gerast en minna sem að gerðist. Það er með það eins og reynsluna af þessum meirihluta í húsnæðismálum, fyrri meirihluta, þessum meirihluta, þetta er sama tóbaki allt saman. Þetta er meir og minna samfylkingi sem er búin að stýra hérna í 15 ár. Með mismunandi aukaleikurum með sér. Það var hins vegar, það er mikil vonbrigði að heyra svör borgarfulltrúans Skúla Helgasonar varðandi fyrirtækjaleikskóla eða það er lausnir og aðra lausnir sem er verið að skoða. Ég verði að játa það að orðansum jafnræðisreglu borgarinnar myndi mig svolítið á þessa grunnkennisetningu félagshyggjunnar að sæl er sameiginlega eymd. Því að það er ekkert að ganga og það er ekkert að gerast og börnin bíða og við verðum að laga bæði hjallastefnuna og við verðum líka að laga hvað er að gerast hérna. Varðandi þau 800 til 1000 börn sem að bíða á biðlistum og fá ekki lausn og komast inn á leikskóla rúmlega 2 ára. Að lokum langar mig til þess að nefna aðeins þetta fyrirkomulag sem að meirihlutinn leggur fram hérna á sínum tillögum. Það er Mér langar til þess að nefna þetta fyrirkomulag sem að meirihlutinn leggur fram á sínum tillögum. Að leggja fram 26 tillögur í einni tillögu er fráleitt fyrirgefið. Ég skal viðurkenna það að áður en að samþykkt var að hafa aukinn ræðutíma hafði ég hugsað mér að fara á mælendaskrá fyrir hverja einustu tillögu og tala í 5 mínútur, 25 sinnum og einu sinni í 10 mínútur. Það hefði verið mjög skemmtilegt. Það hefði ekki verið nema rúmir 2 klukkutímar að mér hérna í pontunni í dag. En það er það sem að við munum þurfa að gera ef að meirihlutinn leikur þennan leik aftur. Það verður alveg ljóst. Það verður það sem við munum þurfa að gera. Borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson hefur lokið máli sínu og 3 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar og fyrstu til að veita andsvar er borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Já, forseti, með leyfi forseta þá ætla ég að vitna hérna í setningu úr framboðsræðu Áslaugar Örnu Sigurbjörnsdóttur á landsfundinum sem er nýafstaðin þar sem hún segir: líkt og við megum ekki heldur leyfa pólitískum mótherjum að skilgreina stefnu okkar og hugsjónir og tilvitnun lýkur. Og mér fannst þetta svo ágætt að þegar 4. eða 5. borgarfulltrúinn í þessum sal fer upp í pontu og einhvern veginn fussar og sveigjar yfir hvað einhver ætlar að kalla sig.
samstarfsflokkar, nei þetta eru meirihlutaflokkar, hvað eru það að segja? Og svo nota borgarfulltrúar hérna ótaldar mínútur í að fussa og sveia í staðis að fjalla efnið en kannski ekki formið. Þannig að ég ætla bara að halda því til haga svo að borgarfulltrúar sé ekki að eyða dýrmætum tíma sínum. Ykkur alveg sjálfsagt og velkomið öllum borgarfulltrúum sem hér eru, fjölmiðlamönnum og hverjum einum að kalla okkur meirihlutaflokka. Ef ykkur líður betur með það, svo það sé sagt. En það að við skilgreinum okkur og köllum okkur eitthvað, það má líka vera okkar, svo því sé haldið til haga. Þá hefur borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég vil hafna því alfarið að ég hefi fussað og sveigað í minni ræðu. Að sjálfsögðu má meirihlutinn skilgreina sig á hvern þann veg sem hann vill. Skárra verði það nú, ég er frjálshyggjumaður og styð rétt fólks til þess að skilgreina sig að vild. Þá hefur borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið við að svara andsvar og veita andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, já, það er aldeilis gott að fá þetta á hreint vegna þess að ég var bara hreint alveg ekki viss það eftir að hafa hlýtt á ræðu borgarfulltrúans. Borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá ansvar Skúli Helgason, borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi bregðast við tvennu í ræðu borgarfulltrúa Friðjónssonar. Í fyrsta lagi því sem hann sagði leikskólauppbygginguna að það væri ekkert að gerast. Og mér fannst það merkilegt í ljósi þess sem að ég rakti hér áðan. Ég gerði það með vilja að fara nokkuð nákvæmlega í gegnum það hvað hefði gerst hér á undanförnum árum. Það er búið að opna hér 1150 ný leikskólapláss, 7 nýir leikskólar, stækkun á 10 til viðbótar, 300 ný pláss hjá sjálfstætt starfandi leikskólum, 31 ungbarnadeild. Og þetta er bara meiri uppbygging heldur en borgarfulltrúinn getur fundið á undanförnum áratugum, þar með talið þegar að hans eigin flokkur var við völd í borginni. Þetta er bara staðreyndir sem eru óhrekjanlegar og ég nefndir staðina þannig að menn geti líka farið í bíltúr og skoða þessa nýju leikskóla. Þeir eru vítt og breytt borgina. Svo erum við til viðbótar eins og ég nefndi að endurheimta 300 pláss í ár og næsta ári sem hafa verið lokuð út af miklu og öðrum framkvæmdum í gömlu leikskólunum. Það hefur auðvitað verið það sem hefur hamlað mjög okkar starfi en horfir sannarlega til betri vegar. Þá hefur borgarfulltrúinn Skúli Helgason lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, það er nú samt sem áður þannig að biðlistarnir styttast ekki. Börnin komast ekki fyrr inn á leikskóla og ég skil ekki alveg þrátt fyrir alla þennan árangur þá er samt sem áður biðlistarnir langir, börnin komast rúmlega 2 ára inn á skóla og foreldrar eru í neyð. Síendurtekið fáum við skilaboð frá foreldrum barna sem að komast ekki inn á leikskóla. Það er það sem ég er að vísa til. Það er það sem ég er að vísa til hvað varðar vandan í leikskólamálum. Og það er gott að vita að meirihlutinn ætlar að fjölga leikskólaplássum, en þið verða að fyrirgefa að ég haldi ekki niður í mér andanum. Þá hefur borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið við að svara andsvar og veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, það ástand sem að Friðjónsson lýsir hér hefur auðvitað bara verið okkar veruleiki alla tíð í leikskólamálum. Það hafa alltaf verið miklu fleiri umsóknir leikskólapláss heldur en hægt hefur verið að verða við. Menn kalla það biðlista en það að einhver sæki leikskólapláss í dag þýðir ekki að menn hafi verið þar aldur og ævi á biðlistum.
Við erum hins vegar í meiri uppbyggingu á nýjum plássum heldur en dæmi eru í seinni tíma sögu borgarinnar og reyndar held ég að það séu engin dæmi svo hraða uppbyggingu eins og ég hef hér rakið á ekki lengri tíma en 6 árum. Og það að við erum að fá tilbaka mörg hundruð pláss sem að hafa verið lokuð út af framkvæmdum í gömlu skólunum mun hjálpa okkur heilmikið til viðbótar þeirri uppbyggingu upp á 1500 pláss sem að ég rakti hér núna á þeim árum sem að lifa af þessum áratug. Þannig að við erum sannarlega að fara að upplifa það að þessar tölur innritunaraldurinn munu fara niður. Það er alveg staðreynd og við munum búa svo hnútana að við munum komin ansi langt í lok þessa kjörtímabils. Borgarfulltrúinn Skúli Helgason hefur þó lokið að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, það er alveg staðreynd, sagði borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Það er endurómur af þessum orðum frá því fyrir 2 árum síðan þegar að leikskólavandinn átti að lagast líka eða þá fyrir kosningar 22 þegar að þáverandi meirihluti sem er afbrigði af þessum meirihluta kynnti að leikskólavandinn væri leystur korteri fyrir kosningar en reyndi síðan ekki verið leystur. Þið verðið bara að fyrirgefa, ég er löngu hættur að trúa því sem að þessi meirihluti segir í þessum málaflokki vegna þess að það stendur ekki steini við steini og það er nú bara þannig og það hefur komið fram í orðum oddvita okkar sjálfstæðismanna hérna áður í þessum sal að plássum að börnum hefur fækkað í Reykjavík á undanförnum 10 árum en samt sem áður hefur vandinn aukist. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar og næstu til að veita andsvar er borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, ég ætla aðeins, ég kom inn í ræðuna, ég heyrði ekki alveg upp af við að mér fannst eins og hluti hennar snerist svona einhvers konar ómöguleika þess að búa í miðborginni út af skorti og bílastæðum og þá vil ég bara geta þess að íbúum í miðborginni hefur fjölgað mjög mikið undanfarin 10-15 ár. Núna eru 11.000 íbúðir í miðborginni og þannig að það er af sem áður var þegar að íbúum í miðborginni fækkaði mjög ört og allir fluttu í burtu. Og þetta er auðvitað bara þannig að fólk vill mjög gjarnan búa í miðborginni eins og í svo mörgum öðrum miðborgum og það er nákvæmlega það sem hefur gerst. Hérna hafa verið byggðar örugglega hátt í 1000 íbúðir með Laugavegi, Hverfisgötu, Austurhöfn og svo líka tækjum Hlíðarendahverfið og fleiri hverfi með. Og svo bara til fróðleiks að þá er það þannig að 40% þeirra sem að búa í miðborginni fara gangandi, hjólandi eða strætó í og úr vinnu sem er mjög hátt hlutfall og frekar mikið lífsgæði að geta það. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar og veitir þá andsvar borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ágætis ábendingar hjá borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinssyni og ég er ekki ósammála honum að það er eftirsóknarvert að búa í miðborginni. Ef borgarfulltrúinn hefði náð inn í sal í tæka tíð til þess að hlýða orð mín, þá hefði hann vitað það að ég var að vitna í orð íbúa hérna í miðborginni sem að kvartaði sáran þegar að gjaldskyldan var aukin og lengd og hérna fannst vera þrengt að leið sinni til þess að halda áfram að búa í miðborginni vegna þess að viðkomandi þarf á bílnum að halda. 11.000 fjölgað 11.000 hérna í miðborginni en bílastæðum hefur fækkað og jú, það er rétt að margir kjósa að ganga. Ég kaus að ganga hingað, þannig að, að það er bara vel og það er mjög gott, en við verðum samt sem að taka tillit til þess hvað íbúarnir kjósa og vilja og hafa samráð við það um það.
Þá borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, takk fyrir það og ég tek fullt mark á þessu samhengi sem ég var ekki alveg meðvitaður þessa íbúa sem var óhress með þessi bílastæða reglur. En ég held reyndar að það sé ekki rétt hjá borgarfulltrúunum og reyndar veit að það ekki rétt bílastæðum hefur ekki fækkað í miðborginni. Það munar minna en 1200 eða 1500 bílastæða kjallara undir Hörpu, Austurhöfn og Hafnartorgi. Og síðan, já, íbúarnir eru sem sagt tæplega 12.000 og 6.500 íbúðir og þessu fjölgað mjög mikið að þeirri ástæðu einni auðvitað að það eru alls ekki allir en alveg þó nokkuð margir sem vilja búa akkurat hér á þessu svæði. Þá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Það er rétt að bílastæðum hérna niður í Kvosinni, forseti, ágæti borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, það er rétt að bílastæðum hefur fjölgað hérna í Kvosinni. Það gerir hins vegar lítið fyrir fólkið sem að býr upp á Grettisgötu og Njálsgötu og þar umkring. Það sem að ég benti á í minni ræðu var það að og við bentum á í okkar tillögum breytingu á reglum íbúakort var að íbúakortsvæðin eru alltaf lítil og fólk þarf að leggja utan íbúasvæðina og það er það sem að þessi póstur sem ég vitnaði í gekk meðal annars út á. En við hljótum og við vonum að meirihlutinn taki tillit til okkar tillagna og gera þær jafnvel að sínum og þá verður þetta allt miklu betra. Þá andsvörum undir þessari ræðu lokið og næst á mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtur. Borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn og öll sem að fylgjast með. Samstarf, samvinna og samstaða. Allt þetta byggir á félagslega forskeytinu SAM. Að gera hlutina saman því enginn getur gert neitt einn og við erum jú hluti af samfélagi. Mér finnst samstarf vera mjög gott og lýsandi hugtak sem snýst að við tökum þátt í samstarfi við mikilvæg verkefni. Og eins og ég sé þetta þá erum við ekki að einblína að keyra eitthvað í gegn í krafti meirihluta heldur að vinna saman að ákveðnum markmiðum. Þið megi kalla ykkur hvað sem þið viljið en þetta er það sem ég legg áherslu á og er mjög ánægð með þessa notkun á hugtakinu sem við notum hér. Það er ánægilegt að taka þátt í þessu samstarfi 5 flokka sem byggir á félagslegum grunni þar sem við einblínum á lífsgæði. Við vitum að húsnæði er grunnforsenda velferðar og í þessum sáttmála leggjum við áherslu á aukið samstarf við verkalýðshreyfinguna í þeim efnum sem á aukið félagslegt húsnæði. Ég ætla að gera mitt besta til að fara yfir alla liði aðgerðaáætlunarinnar eins vel og ég get með þann tíma sem ég hef. Eins og hefur komið fram þá munum við fara í aukið samstarf við verkalýðshreyfinguna og húsnæðisuppbyggingu, finna nýja staðsetningu fyrir hjólabúa. Það er að segja að þau sem búa í hjólhýsum og húsbílum en mikið hefur verið kallað eftir því að samfélaginu, hópnum, verði fundin betri staðsetning. Það hefur verið fjallað hérna tilraunaverkefni Kjarnasamfélag og við ætlum að vinna gegn lóðabraski með því að skoða hvaða leiðir séu best færar í þeim efnum en eins og þið sennilega viti þá var samþykkt í lögum á síðasta ári, apríl 2024, að setja tímabundnar uppbyggingarheimildir í íbúabyggð og það snýr að því að uppbygging á íbúðalóðum hefjist á innan ákveðins tíma og það er virkilega ánægjulegt að sjá aðgerðir gegn lóðabraski í þessum samstarfssáttmála þar sem að, það á að byggja á lóðum en ekki að sitja á þeim. Það á að endurskipuleggja Mjóddina og vinna að úrbótum að biðstöðinni en eins og við vitum að þá hafa strætófarþegar mikið kallað eftir því og til að mæta áherslum fjölbreytta faramáta er áhersla á nýja hjólreiðaáætlun, ljósastýringar og breytingar á bílastæðareglum og endurskoðun á íbúðakortum með áherslu á aukinn sveigjanleika. Við viljum bæta starfsaðstæður í leik- og grunnskólum og eins og við vitum að þá er þetta stór þáttur, stór liður sem er ekki hægt að bæta yfir nóttu. Við leggjum áherslu á að fjölga sérfræðingum í skólakerfinu eins og talmeinafræðingum og sálfræðingum og efla skólabókasöfnin og þá viljum við fjölga leikskólaplássum.
Eins og hefur komið fram þá viljum við bæta aðstöðu húsdýragarðsins. Það mikilvægt að fara í aðgerðir þar. Við tölum aðgerðir í lýðheilsu og forvarnamálum og erum þar að einblína á opnunartíma sundlega, að lengja opnunartíman yfir helgar yfir sumartíman, af því við vitum hvað þetta skiptir miklu máli fyrir íbúa að hafa aðgengi að sundlaugum borgarinnar. Við erum með aðgerðir gegn ofbeldi þar sem að við munum kortleggja alla vinnu borgarinnar gegn ofbeldi og við erum að einblína á stöðu barna og ungmenna í viðkvæmri stöðu. Við höfum ýmislegt verklag sem við höfum nýtt í öðru starfi sem að getur nýst vel hér. Við viljum skilvirkara vinnulag viðhald og rekstur eigna borgarinnar og við ætlum að auka skilvirkni í upplýsingamálum borgarinnar. Þetta þá bæði að gera þetta skilvirkara og bæta síðan samræmda upplýsingagjöf. Við viljum endurskoða innkaupastefnu og innkaupareglur og fá fram bætt yfirlit yfir innkaup og innkaupaheimildir og á þeirri greiningavinnu þá verða innkaupaheimildir endurskoðaðar. Við leggjum áherslu að skerpa á keðjuábyrgð og það virkilega ánægjulegt að sjá þetta. Við ætlum að skoða og auka eftirlit með réttarstaðasamningum við þriðja aðila varðandi kjör og starfsaðstæður vinnandi fólks svo að það megi koma í veg fyrir mögulega misnotkun. Svo innkaupa- og framkvæmdaráði falið að koma með tillögur hvernig megi yfirfara réttri staða þegar gerum samningum. Við vitum að Reykjavíkurborg stór staður og það ýmislegt sem fellur undir okkar verksvið. Að sama skapi mjög ánægjulegt að sjá reglulegt samtal við verkalýðshreyfinguna sem verður formgengt á vettvangi borgarinnar og ég bara hlakka mjög til þessa rúmu 14 mánuði sem eftir af kjörtímabilinu til þess að taka þátt í þessu samtali. Við erum auðvitað sína ráðdeild í rekstri og erum hér með tillögum hugmyndaleitum sparna tillögur af því það auðvitað mikilvægt að tala við fólki sem best ekki til og gefa þeim rými á því að koma fram með sínar hugmyndir. Svo hefur verið fjallað að skerpa verkefnavali í stafrænni þjónustu eins og hefur verið farið ágætlega yfir í umræðum hér í dag og við auðvitað viljum auka samstarf stafrænar lausnir og eflingu net- og gagnaöryggis í samvinnu þá við ríkið og önnur sveitarfélög því samstarf jú alltaf af hinu góðu ef við erum að vinna sameiginlegu markmiði. Ég hef lokið þessu á 5 mínútum, ég þakka fyrir umræðuna, ég náði að fara yfir það sem við leggjum áherslu á og ég bara segi þetta gott í dag, takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Sabine Leskov. Forseti, nú tekur nýtt tímabil við á þessum síðari hluta kjörtímabilsins. Eins og borgarstjórinn Heiða Björk Hilmisdóttir sagði, það náðist ekki að klára eins mörg verkefni á fyrra hluta kjörtímabils og við höfðum viljað. En svona rof aldrei gott í sjálfum sér að þetta fari svona var ekki mitt val, ekki vali okkar í samfélkingunni. En við hleypum ekki undan ábyrgð, við erum með skýra sýn á borgina og tilbúin að vinna með öðrum. Og við höfum sýnt að við getum unnið þvert á flokkana. Og þótt þarna sé alveg töluvert breytt, þá getum við fundið lausnir í þeirri stöðu sem við erum í. Við leggjum hér fram aðgerðapakka sem þýðing af samstarfsyfirlýsingunni sem kynnt var hér þann 21. febrúar. Og það til einföld uppskrift fyrir þetta. Sem sagt uppskriftin einföld þó að framkvæmdin krefjist festu, hollustu og samstarfsvilja og það finn ég í þessum hópi. En uppskriftin að skilgreina fyrst rauða þráðin og það eru fólk, fjölskyldur og heimili í borginni. Það yfirleitt ekkert máli að skilgreina að finna einhverja markmið þar sem við erum algjörlega á sömu blaðsíðu og þau eru mörg þarna. Svo þarf að vinna í þeim málum þar sem við erum kannski ekki alveg sammála en það sem við getum komið til móts við hvert annað. Ég skal vera heiðarleg með dæmi sem lýsir þetta kannski ágætlega. Ég hef eins og borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir og Aðalsteinn Haukur Sverrisson ég hef ekki verið sannfærð að hjólhýsabyggð sé góð hugmynd. Ég ekki viss hvað þess góð nýting á borgarlandi og ég hef áhyggjur til dæmis af börnum sem vaksa upp í svona aðstæðum. En
Þetta er hjartansmál annarra flokka í þessu samstarfi og ég hef líka alveg skilning á þeim þörfum sem liggja þar að baki. Þannig að ég og við erum tilbúin að taka þátt í þessu og munum styðja það. Ég fær að koma mínum áhyggjum að í umræðunni, en ég líka til að læra. Kannski eru mínar áhyggjur fyrst og fremst fordómar sem byggja á óhófleg áhorf ameríska bíómynda og svokallað trailerpark menningu þar. En svo þurfum við líka að sætta okkur, hver flokkur fyrir sig í þessu samstarfi, að við getum ekki komið öllum sértækum áherslumálum inn í svona sáttmáli. En svo þurfum við að standa við það. Og minnihluti veit greinilega þau mál þar sem er breytt í okkar samstarfi, enda hefur hann sett þau mál hér á dagskrá. Það er bara allt í lagi og þannig að þetta bara þeim dettur ekkert annað í hug. En verkefnalistinn sem við leggjum hér fram er fullt af hlutum þar sem við erum sammála og skýr fókus okkar er á grunnþjónustu og félagshyggju. Og það er fullt af aðgerðum til að ná alvöru árangur. Hér hefur verið mælt fyrir þeim nú þegar, þannig ég get bara gripið til einhverja sem mér finnst spennandi, mikilvæg, einfaldlega einkennandi fyrir þetta samstarf. Í brennidepli fyrir mig er þessi tillaga bætta starfsaðstæður í leik- og grunnskólum. Forseti, það eru ekki til skyndilausnir. Ekki síst þar sem álaga starfsfólk sem við reynum að mæta er í ákveðinni togstreitu. Við sífellar kröfum meira á flóknara þjónustu og sérstaklega fleiri leikskólapláss. Önnur sveitarfélög hafa svarað því með því að bjóða skyndilausnir sem gætu haft neikvæð langtíma áhrif eða með því að draga úr þjónustu í stóru mæli. Sumt er ekki á okkar forræði og ég verð ekki þreytt á að nefna lengingu náms í leikskólakennaranámið og samræmda leyfisbréf fyrir leik-, grunn- og framhaldsskólakennara. En það er margt sem við getum gert til að gera þetta nám og þetta starf aðsóknarvert. Á síðustu kjörtímabili þá fjárfestum við í nýliðun og bættu starfsumhverfi og þar höfum við margt sem við getum enn eða aftur gripið til. En líka á þessu kjörtímabili hefur verið tekið ákveðin skref, þótt kannski ekki nóg mörg, eins og sérstök skráning á viðbótardaga eða eftir klukkan 2 á föstudögum. Búum til Reykjavíkurmódel sem byggir ekki á því að það hendi einungis þeim foreldrum sem hafa góða tekju, sterkt bakland og sveigjanleg störf, eins og önnur sveitarfélög hér í kringum hafa gert, heldur öllum. Tvískipting til dæmis gæti verið góð hugmynd eða endurskoðun á dvalarlengd fyrir yngstu börnin eins og borgarfulltrúinn Skúli Helgason hefur nefnt hér. En eitt sem mun skipta líka miklu máli er hvort okkur tekst að nýta þann fjölbreytta hóp starfsfólks af erlendum uppruna til góðs í leikskólum. En þarna þarf alvöru utanumhald. En þá gætum við ekki bara útrýmt mönnunarvandann ef við værum með skýran ramma ráðninga, umgjörð, vinnufyrirkomulagið og uppbyggingu á hæfni og tungumála kunnáttu þessa hóps. Ef okkur tækist, til dæmis eins og hefur gerst í Reykjanesbæ, að styðja í alvörunni við menntaða kennara af erlendum uppruna, þá gætum við unnið stórsigur á 2 sviðum. Þetta er eitt dæmi þau risastór mál sem við erum með þarna, en við erum líka með kannski aðeins minna umfang eða tillögur sem eru mjög konkrét, eins og þessi frábæra aðgerð til að vinna með félagi bókaútgefenda til að bæta safnkosti fyrir skólabókasöfnin okkar. Eða að gera húsdýragarðinn enn meira að dýraathvarfi sem er nútímalega útgáfa af slíku fyrirkomulagi. Og þetta er kannski dæmi þar sem við erum sammála og ósammála þvert á flokkana, þetta er kannski oft mjög persónuleg skoðun sem hefur þarna og þarna er verkefni sem ég hef unnið mjög þétt með vinum mínum í Pírötum og fengi að taka þátt á síðustu árum. Við náðum stórum áfanga með stofnun dýraþjónustunnar sem er bæði í samræmi við lög og skyldur borgarsamfélags og önnur sveitarfélög í kringum okkur er að leita til okkar til að fá að taka þátt í þessu. Við berum ábyrgð fyrir velferð dýra en líka dýraeigendur í borginni
og við erum að spara þarna peninga með samlegða áhrifum. Nú síðast, og þetta ekki grín, þeir var saman dýraþjónustu með meindýraeftirliti, því að þetta starfsfólk sem kann að grípa til aðgerða og það hefur verið mikið styrkur núna í fuglaflensu til dæmis. En á okkar ríka skyldu þar. Í næsta kafla sáttmálans einmitt nefnt líka að við þurfum að vinna gegn einmannaleika og það spila gæludýrahald nefnilega stórt hlutverk. Þetta bara smám saman að komast inn í menningu á Íslandi. Það eru margir ennþá með hausinn í kannski á fyrri öldum þar sem dýrin voru bara nýtjadýr í sveitinni, en gæludýrahald ótrúlega stórt hlutverk á mikinn hlut í nútíma borgarsamfélagi. Víðar heiminn sér maður einmitt í stórborgum oft sérstaklega eldra fólk sem að sér að á ekkert að nema þennan litla hund eða köttinn sinn. Ég hlakka til að veita nýja mannréttindaráðinu forystu sem mun taka þátt í mörgum þeirra aðgerða sem eru hjartastykki í þessu plaggi. Heilstæðri vinnu gegn ofbeldi í samfélaginu og jafnari aðgang allra hópa í samfélaginu að þjónustu og lífsgæðum borgarinnar. Samtal við þessa hópa verður stór eld með nýja fyrirkomulaginu sem við erum að innleiða núna. Það af og frá að við værum hér að leggja niður samráðsnefndir. Þvert á móti. Ég fagna kynningarfund sem við erum að halda núna að frumkvæði forsætisnefndar og þarna líka hagræðing. Vegna þess að við tökum ekkert af þessum fulltrúum hagsmunasamtaka, ekkert, en við leggjum meira vinnu á kjörna fulltrúa sem eru á föstum launum og fá ekki aukalega greitt fyrir að funda þarna oftar. Forseti, við munum vinna að þessum verkefnum af heilindum á ábyrgð og ég hlakka til samstarfsins. Borgarfulltrúinn Sabine Lesko hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Líf Magneuðdóttir. Forseti og ágætu borgarstjórn, það hefur verið bara fróðlegt að hlýða á borgarfulltrúa hér í dag. Ég stundum ekki viss hvort að við séum að lesa sama plaggið en látið það liggja milli hluta. Mér hefur fundist ákveðin svona ykkur kirsuberjatínsla úrtölumanna hérna, en gott og vel. Það hefur verið ansi mikið rætt. Í fyrsta lagi lengdin á því hvað við sátum lengi að setja saman þessa samstarfsyfirlýsingu. Talaði 2 vikur en ég vil halda því til haga hér að þetta voru 5 dagar. Ég var að telja. Svo hefur því líka verið haldið á lofti hér í þessu ræðupúlti að það ekkert útfært með reksturinn. Samt erum við hér í dag að fara að afgreiða 3 tillögur og höfum nú þegar afgreitt risastóra rekstrartillögu sem var að kjósa ekki aftur í íbúðaráðin, heldur leggja þau niður í þeirri mynd sem þau eru í dag og samt láta borgarfulltrúa hér sem það eru bara korter síðan að þeir voru í meirihlutasamstarfi, láta sem svo að þeir bara átti sig alls ekkert á hvað ræðir hér í rekstrarhagræði og tillögunum sem að liggja fyrir fundunum í dag. Og mér finnst þetta bara kjánalegt og vandræðalegt og ég vona að við getum haldið okkur kannski við efnið og þá þennan samstarfssáttmála í ræðum sem eftir eru. Hér átti ég dálítið að fara yfir bættar starfsaðstæður í leik- og grunnskólum. Það hefur mikið verið fjallað það í ræðum borgarfulltrúa. Ég held að við getum allir verið sammála að þetta viljum við sjá raungerast. Það sem auðvitað nýtt í þessu að við ætlum að fara í enn frekara samtal við þessar starfsstéttir sem að sannarlega sinna þeim störfum sem okkur þykja mikilvægust leiðir hvað hægt að gera. Þetta gæti í senn verið útgjaldatillaga en líka hagræðingartillaga, svo það sé sagt. Hér átti ég líka einnig að fjalla tillögu eflingu skólabókasafnanna.
Það er ekki að sjá að sparnaður á þessum vettvangi skilji okkur hagræði nema síður sé. Sérstaklega við sem erum í flokkum sem viljum leggja allt undir til að sinna grunnþjónustu og gera vel við börn og ungmenni. Þetta er bara, ég held að við getum öll verið sammála um það að þessi niðurskurður hér fyrir 2 árum í skólabókunarsjóðum hafi verið mistök og af þessu erum við að vinda ofan af og það þarf ekki mikið til. Þannig að þetta er ekki stór útgjaldatillaga og með niðurlagningu íbúaráðana þá erum við búin að spara vel fyrir þessari tillögu og gott betur. Mér langar líka að benda ykkur á það sem við erum að gera hér í þessum tillögupakka og þetta er ekki síðasti tillögupakkin. Þetta er einn af mörgum tillögupakkum sem við ætlum að leggja hér fram, eða tillöguplönum. Þið megið kalla þetta það sem þið viljið. Ég ætla að kalla þetta tillöguplagg. Þannig að hér verða bæði kannski útgjaldahugmyndir af því að það verður forgangsraða upp á nýtt og það var það sem við lögðum upp með, að forgangsraða upp á nýtt. Þetta heitir pólitík, ef þið hafi ekki áttað ykkur á því. Þannig að í þessum tillögum eru kannski bæði útgjaldatillögur en það eru líka hagræðingartillögur og sparnaðartillögur. Vegna þess, eins og staðan er í kerfinu núna, að þá er verið að tvívinna hluti, það er margverknaður í gangi og hér er bara einfaldlega tillaga sem segir að við ætlum að taka á því. Og ég held að borgarfulltrúar geti lesið sér til gagns. Burtséð frá því sem að þeir hafa haldið hér fram börn í grunnskóla. Þannig að aðgerðum bættan rekstur, skilvirkara vinnulag og viðhald og rekstur eigna borgarinnar, þetta er einfaldlega breytingatillaga hvernig við færum til störf og jafnvel leggjum niður eitthvað verkefni. Og þeir vita sem vita að eitt stöðugildi getur kostað á bilinu 11 til 20 til 30 milljónir fer eftir hvert það er. Þannig að það er vissulega sparnaður hér í kortunum með til dæmis því að leggja niður íbúaráðin í þeirri mynd sem þau voru, þá hafa sparast næstu 100 milljónir á ársgrundvelli. Af því að þið áttuð ykkur kannski ekki á því, ágætu borgarfulltrúar, að þetta er líka launasparnaður við 3 nefnda álag, svo því sé haldið til haga. Og þetta hafið þið kannski fundið fyrir mörg hver við síðustu útborgun. Og ef við byrjum ekki á okkur sjálfum, ef við byrjum ekki á því sem er næst okkur í kerfinu, þá erum við hreinlega ekki trúverðug. Og ég spyr mig, af hverju var þetta ekki gert fyrr? Af hverju var eitthvað dugleysi hér við þetta? Vegna þess að það þarf, eins og Sabine Leskopf, borgarfulltrúi, sagði hér áðan, það þarf að hafa skýra sýn til þess að bera ábyrgð á rekstri borgarinnar og hlaupast ekki frá verkefnum. Þannig að hér er niðurskurðartillaga, ef þið viljið kalla hana niðurskurðartillögu, hagræðingartillaga kalla hana einhverjir, en við kallum hana ráðdeild. Og hver sem getur gert grín að því og mér er bara alveg saman það. Hér er líka önnur tillaga sem snýr að því hvernig við komum upplýsingum til fólks. Og kannski myndi einhver gagnrýna okkur fyrir það að þetta væri einhvers konar miðstýringartillaga. Og það kann vel að vera, en í stjórnmálum og í verkefnastjórnun að þá getur hvort sem er miðstýring eða dreifstýring skila tilætluðum árangri. Þannig að hvert mál þarf að skoða fyrir sig þegar við erum að rýna til dæmis eins og rekstur borgarinnar eða verkefni sem við hrindum af stað. Svo það sé sagt. Í ræðum borgarfulltrúa þá fékk ég sem hér stend spurningar varðandi Reykjavíkurbústaði og áður en að ég kannski svara þeirri spurningu sem Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi bar upp og beindi til mín, þá langar mig líka að halda því til haga að þó að við sem hérna með einhverja aðgerðaráætlun og einhvern aðgerðapakka og svo erum við með einhverja samstarfsyfirlýsingu, að þá erum við líka með innri sáttmála. Og þar eru enn fleiri tillögur
sem að borgarfulltrúar geta komið upp í pontu og fussa og sveigjað og talaði kross yfir. Ég bara hlakka til að taka það samtal. En við höfum auðvitað verið gagnrýnd fyrir að þessi meirihlutasáttmáli, að það vantar eitthvað í hann og það er ómikið af þessu og það er þegar búið að hrinda þessi framkvæmd og Framsókn átti þetta hér. Við skulum bara halda því til haga líka. Annarkvort er hann of rýr eða allt of fullur af einhverjum verkefnum. En ég segi bara á góðri íslensku hold my beer. En innri sáttmálinn, þar erum við líka með aðgerðaáætlun og þetta ætlum við alltaf tímasetja og koma í verk og það er vinnan sem er eftir. Og þetta tekur auðvitað eitthvað tíma, þannig að ég bið borgarfulltrúum að sýna biðlund og hafa þolinmæði fyrir því. Þó að til dæmis atvinnulífi hafi ekki verið nefnt, þá ætlum við að sjálfsögðu að sinna því. Að sjálfsögðu sinnum við atvinnulífinu. Er ekki verið að gera það? Þurfum við hreinlega, við hefum sko setið örugglega í marga mánuði ef við ætlum að telja bara allt það fram sem að við viljum rækta og halda í og halda til haga og eitthvað svona, þá hefðu við náttúrulega verið gagnrýndar fyrir það eða gagnrýnd fyrir það, en það gerðum við ekki vegna þess að við vorum hreinlega að reyna að koma með viðbætur og breyttar aðferðir við að gera hlutina og það er það sem að þessi tillögupakki sýnir okkur og samstarfs yfirlýsingin. Þannig að þá er það þar með komið á hreint að við ætlum að sinna atvinnulífinu. Svo er það líka náttúrulega, við ætlum, og það stendur í samstarfslýsinguna, við ætlum að halda plani með þegar skipulögð svæði, uppbyggingarsvæði. En við tölum líka að það þarf að beita nýjum aðferðum við að skipuleggja svæði sem ekki hafa verið skipulögð og það ætlum við að gera, við ætlum að nema nýtt land. Þannig að bara byggja félagslegt, nei, síður en svo, en við ætlum að auka uppbyggingu óhagnaðardrifins húsnæðis. Og ég vil tala það sem óhagnaðardrifið húsnæði vegna þess að þetta er húsnæði sem að fólk getur annarkvort A, leigt með ódýrum hætti eða B, eignast einhvern tímann á lífsleiðinni. Það er ekki markaðurinn sem við stöndum frammi fyrir í dag. Og af því tilefni þá kem ég þá aftur að þeirri spurningu sem til mín var beint, sem Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi gerði, varðandi Reykjavíkurbústaði. Og mér er bara ljúft og skylt að lýsa Reykjavíkurbústöðum fyrir honum. Ég hef líka gert það í viðtölum, ég hef gert það í kosningabaráttunni og sú hugmyndafræði verður skoðuð í samtali við verkalýðsfélögin af því að við ætlum að útvíkka þetta samstarf og þið munum brátt sjá vonandi einhvers konar vilja yfirlýsingu hvernig við ætlum að fara vegna þess að aðferðafræðin er til. Það er búið að búa til ákveðna aðferðafræði innan VR, Bjargs og Blæs uppbyggingu óhagnaðardrifins húsnæðis, en nota bene, það húsnæði er bara fyrir félagsmenn þessara verkalýðsfélaga. Þannig að við þurfum að útvíkka þetta verkefni og byggja fyrir alla. Þannig að það er hugmyndafræði Reykjavíkurbústaða og með því að Reykjavíkurborg stígi inn á þennan markað, taki það tón sem að þarf að fylla ásamt atvinnulífinu, ásamt bara uppbyggingar aðilum hér í þessari borg, þá erum við kannski að ná markmiðum okkar fyrir samfélagið og það er það sem ég velti fyrir mér. Þannig að það eru Reykjavíkurbústaðir og það er gaman að segja frá því að ég held að fyrrverandi borgarstjóri sé bara sammála okkur í Vinstri grænum og sammála því sem stendur í þessari samstarfsyfirlýsingu vegna þess að á viðskiptaþingi fyrir ári síðan þá talaði hann einmitt þetta og með leyfi forseta þá sagði hann á viðskiptaþingi svo þegar vextina hækka þá bara henda þeir hömrunum í bílskúrinn og víða. Við erum hérna með neyðar ástand á húsnæðismarkaði og ég höfða til þessa salar hérna hvernig ætlum við að byggja upp samfélag þar sem fólk býr við húsnæðisöryggi. Hlýtur það ekki að vera samfélagsábyrgð fjármálastofnana sem lána framkvæmdalánin og þeirra sem byggja að þó það harðni aðeins og dalnum að menn haldi áfram að byggja. En að því að við erum að tala hlutverk hins opinbera þá svarið að Reykjavíkurborg opni bara byggingafélag Reykjavíkur og byggi þetta sjálft. Því við eigum lóðirnar, það skortir ekki lóðir, tilvitnun lýkur. Þannig að við fyrrverandi borgarstjóri erum sammála þetta. Ég ætla svo sem ekki að
hafa þetta lengra núna. Ég á rúma 2 mínútur eftir og ég ætla að gefa næsta ræðumanni þær vegna þess að ég ætla að koma upp aftur. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt og 5 hafa óskað eftir því að veita andsvar. Og fyrstur til þess að veita andsvar er borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, það af svo mörg að taka, en ég ætla bara að byrja á einni setningu frá borgarfulltrúanum Líf Magnúðardóttur. Ef við byrjum ekki á okkur sjálfum, þá hvað? Þegar hún talaði þriggjanemnda álag og laun borgarfulltrúa. Þess vegna langar mig til þess að spyrja borgarfulltrúan. Hvernig hafa laun hennar breyst? Hafa þau lækkað eða hafa þau hækkað? Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Já, forseti, ég held reyndar að þau hafi batnað til muna, en guð mig góður, vinnuálagið miklu meira. Þannig að ég held að launin endurspegli vinnuálagið eins og samþykktarnar voru gerðar, og þá held ég hreinlega að þetta sé bara sanngjarnt. Forseti, það er þá með... Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, þetta svo sem kemur ekkert óvart því að það er með borgarfulltrúa Vinstri grænna eins og svo marga aðra vinstri menn gerði eins og ég segi, ekki eins og ég geri. Það er augljóst að líka bara af því sem kemur fram seinna á fundunum að hún er að hækka verulega í launum því hún er að taka til sín oddvita álagið aftur. Og komin rétt undir 2 milljónir á mánuði. En það sem að mig langar líka til þess að spyrja er það að það kom fram í máli hennar að við niðurlagningu íbúðaráðs ætlar hún að ná fram rekstrarlegu hagræði en líka spara fyrir útgjaldatillögum og sagði það heita pólitík. Nú veit ég ekki hvers konar pólitík það er að ætla að nota sömu krónuna tvisvar, en það er kannski einhver vinstri pólitík, en minni svo sem á að hvernig það eigi að selja lítur út fyrir að það eigi að selja perluna nokkru sinnum til þess að standa undir rekstri borgarinnar. En hvernig ætlar borgarfulltrúinn bæði að ná fram rekstrarlegu hagræði og spara fyrir útgjaldatillögum með sömu 100 milljónunum? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Já, ágæti forseti, ég nefndi íbúðaráðin sem ein af okkar aðgerðum og mér þykir miður ef að borgarfulltrúinn hafi ekki verið að hlusta vegna þess að ég nefndi líka aðrar aðgerðir í því tilliti. Ástæðan fyrir því að ég dró þetta sérstaklega fram er vegna þess að nú þegar á okkar fyrri borgarstjórnarfundi að þá var sem sagt þessi tillaga lögð fram, þannig núna sparast 100 milljónir á ársgrundvelli bara við það að samþykkja þá tillögu á síðasta borgarstjórnarfundi. Ég er ekki fædd í gær og ég veit óskup vel að við erum ekki að fara að nota sömu krónuna tvisvar eða hagræða sömu krónunni aftur og aftur, nema síður sé. Þannig að það eru verkefnin, það eru senkun á verkefnum, það verður hætt við verkefni og svo er ég jafnvel að hugsa að því að samviskan Friðjón R. Friðjónsson borgarfulltrúi vomir yfir mér þannig að kannski skerði niður veitingar í borgarráði í kjölfarið. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Næst þess að veita andsvar er borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góði borgarfulltrúar, mér langar til að spyrja Líf Magnúðardóttur borgarfulltrúa það að hún ræðir hér mikið hagræðingartillögur. Ætlar hún að leggja niður íbúðaráðin til þess að svo hagræðing sem hlýst af því fari öll í selalögina og þar með að koma í veg fyrir raunverulegt samráð við borgarbúa eins og þessum meirihluta er svo tíðrætt Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Ágæti forseti, ætla ég að leggja niður íbúðaráðin? Nei, það er borgarstjórn sem er búin að leggja niður íbúðaráðin í núverandi mynd og það er ekki þannig að þú sért að eyrnamerkja fé í einhver önnur verkefni.
Þetta fer auðvitað bara í hítina og verkefni okkar stjórnmálamanna að forgangsraða hítinni. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni. Borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir skýr svör. Það ljóst að það á að nýta hagræðinguna sem lýst af því að leggja niður íbúðaráðin í Selalaugina. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti, ég að verða margsvísari. Borgarfulltrúar geta ekki bara ekki lesið sér til gagns, heldur ekki hlustað til gagns. Þannig að ég hef ekkert meira við þetta bæta. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni, veitir þó andsvar næst borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, já, mér langaði bara að þakka borgarfulltrúanum fyrir þessa fallegu tilvitnun í mig af viðskiptaþingi. Þetta var, þó ég segi sjálfur frá, þá held ég að mér hafi komið ratast vel orð á kjaft, en ég, mér finnst ágætt að fá þessa útskýringu. Ef að það raunverulega þannig að það sé ætlun þessa meirihluta að stofna byggingafélag, að borgin byggi sjálf, þá, þetta mér gaman að vita, hefur það verið skoðað í þessum meirihluta viðræðum, fóruð á dýptina í það hvernig það yrði útfært, og var einhver áhættugreining lögð til grundvallar og hvað máli statt? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir eftir að svara andsvari? Svarar það andsvari borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti, málið nú statt sem málsgreinar í okkar samstarfsyfirlýsingu. Það sem liggur fyrir okkur þá núna að gera að hefja þetta samtal, meðal annars með það fyrir augum að fjölga þeim verkalýðsfélögum sem að koma að uppbyggingu í Reykjavík ásamt því að skoða aðkomu Reykjavíkurborgar í því mengi. Þannig að byggingafélag Reykjavíkur verður kannski ekki stofnað, en það kemur þá í ljós hvort að það sé skynsamleg hugmynd í þessu samtali. Vonandi svara þetta spurningum borgarfulltrúans. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, já, nei, þetta svarar kannski ekki beinlega í spurningunni, en ég áhugasamur þetta, því ég held að það sé mikilvægt að við nýtum krafta borgarinnar til þess að hraða húsnæðisuppbyggingu, og það ekki galið að leita samstarfs við verkalýðshreyfinguna þetta, en útfærslan skiptir gríðarlegu máli. Þannig að ég bara átta mig ekki alveg á því, erum við að stofna, hugmyndin að stofna fasteignafélag sem þróar svæði með óhagnaðardrifnum félögunum, eða á að stofna byggingafélag þar sem við erum að ráða til okkar undirverktaka og ráðast í uppbyggingamálin sjálf, uppbygginguna sjálf. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, samtalið þegar hafið. Það verður spennandi að sjá hvað kemur út úr því samtali og hver útfærslan verður. Það sem við erum að sækjast eftir eru húsnæðismódel eins og við höfum séð í Vínaborg og í Helsingi. Það sem að Helsingiborg á sitt landsvæði og skipuleggur og byggir upp í samstarfi við önnur félög, bæði til eigu og til leigu, fyrir þá sem að flytja til Helsingi, ekki bara finna. Þannig að það fyrirmyndin að Reykjavíkurbústöðum. Það ekki það að Vinstri græn sé að finna upp hjólið eða við í þessu samtali, heldur eru þetta módel sem verða skoðið í framhaldinu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og veitir þá næst andsvar borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, þið talið að hagræða fyrir nýjum verkefnum, hætta jafnvel við verkefni til að fjármagna ný verkefni, og þá vil ég vita nákvæmlega hvernig þið ætlið að fjármagna Selalaugina, sem árið 2022 var kostnaðarmetinn á 100 milljónir. Það ekki alveg ljóst. Svo ekki nóg að segjast ætla að gera eitthvað fyrir atvinnulíf en get ekki skrifað það niður, þetta sé bara allt eitthvað stærri í einhverjum leyniskjölum. Sko nákvæmlega hvernig ætlið þið að standa með atvinnulífinu? Nú ljóst að þið ætlið ekki að styðja við vinnustaði sem vilja opna leikskóla eða daggæslu fyrir börn starfsmanna,
Ætlið þið að einfalda veitingamönnum og opna veitingastaði? Ætlið þið að styðja við húsnæðisuppbyggingu fasteignafélaga? Ætlið þið að lækka fasteignaskatt á atvinnuhúsnæði? Ætlið þið að úthluta fleiri atvinnulóðum? Ætlið þið að leggja auki kappa og sækja stórfyrirtæki til Reykjavíkur? Og hafið þið einhver áform að auka samkeppnishæfi borgarinnar? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, heyrðu, þetta eru bara frábæra hugmyndir sem að Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi kemur hérna með og ég er bara tilbúin að skoða þær allar og nú þegar er margt gert, meðal annars með atvinnustefnu borgarinnar sem að enginn af þessum hérna samstarfsflokkum hefur talið að leggja niður. Þannig að við höldum bara sjó og höldum áfram að sinna því sem að þegar er hafið og er í pípunum. Ég veit ekki hvort að atvinnulífið allt sé að biðja það að opna daggæslu eða leikskóla fyrir börn þeirra sem að þar vinna og hvort að það sé hinn stóri biti sem að við getum fært atvinnulífi. Ég er bara ekki samfærð þar. Hins vegar langar mig að segja líka að því að borgarfulltrúinn spyr mig selalögina að því er varlega haldið til haga að hana þurfa að kostnaðarmeta upp á nýtt. Og þá kann vel að vera svo að fjárfestingunum verður skipt yfir á 2 tímabil. Þannig að það er ekkert víst að þetta sé verðmiðinn sem að hér er haldið fram í þessum sal að hann komi til framkvæmda. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, þessi meirihluti ætlar sem sagt að færa kostnaðinn með selalögina yfir á nýtt kjörtímabil. Þetta er augljóslega eitthvað vandræðamál. En augljóslega er það ekki þannig að öll fyrirtæki hér í borginni geti hugsað sér að opna leikskóla eða daggæslu fyrir börn sinna starfsmanna. En það er alveg ljóst að leikskóla og daggæsluvandinn, hann kemur niður á fjölskyldum en líka atvinnulífinu sem á í erfiðleikum með að endurheimta starfsfólk að loknu orlofi. Þetta er vandamál sem að margir eiga við að etja hérna í borginni, ekki bara fjölskylduna sjálfar, við erum að tala baklandi, við erum að tala vinnuveitendurna og miklu fleiri aðila. Og þeir sem að vilja sýna eitthvað frumkvæði í þessum efnum, að það eigi að styðja við þá aðila, það er mjög sérkennilegt að mínu mati og ég fyrir miklum ábrigðum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, já, fyrst til að nefna kannski varðandi atvinnulífið, þá held ég að atvinnulífið standi ekki og falli með því hvort að þeir fái daggæslu eða að reka leikskóla innan sinna raða. Það held ég bara alls ekki. Það er ýmislegt annað sem þarf að koma til. Ég er svo sem alveg sammála því að það mætti lækka fasteignaskatt og atvinnuhúsnæði. En það verður að minnsta kosti ekki gert á þessu kjörtímabili og það má ýta því á undan sér sérstaklega inn á næsta. Þegar ég er að tala um tímabil þá er ég að tala um fjárhagstímabil, ég er ekki að tala um kjörtímabil, ég er ekki að tala um að ýta selalögin á undan okkur inn á næsta kjörtímabil. Ég er meira að hugsa um kannski Q1 2026. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá förum við í 5. lotu þessa andsvars og veitir andsvar Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, maður hefur nú alveg lært eitthvað þessari umræðu. Við tókum svolítið efnislega umræðum þessar stjórnkerfisbreytingar síðasta fundi, en svo við fjallaðum þessum þetta hér og eitt af því sem ég hef áhuga á varðandi stjórnkerfi er það hvernig ákvarðanir eru teknar og hverjir séu ákvarðana hvatarnir sem ég held að sé nú bara kennt í fræðunum. Og ég hafði heyrt í fleygt þegar að þessar breytingar átt sér stað að fleygt frá manneskju sem hafði verið í sambandi við meirihluta fólkið að það hefði verið haft í flimtingum að einn helsti plúsinn við þessar breytingar væru þær að það takist að lækka laun þeirra borgarfulltrúa sem sitja í íbúðaráðum. Ég held að í flestum tilvikum séu það borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og ég tók þessu bara svo hverri annarri kvikksögu, með trúni. En svo þegar að Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi flutti sína ræðu, þá sá ég þetta svolítið nýju ljósi því að hún ávarpaði okkur borgarfulltrúa í annarri persónu sem er frekar óvenjulegt og sagði að við höfum væntanlega séð þetta á launaseðlunum okkar að það hefðu orðið breytingar. En svo hefur komið fram, hún er sjálf að hækka í launum með því að fara í nýtt starf og var það svona ákvörðunarhvatinn varðandi þessa breytingu meðal annars að það takist að lækka laun annarra borgarfulltrúa í þessari lotu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Forseti biður borgarfulltrúa að virða umræðutíma sem gefinn er af forseta. En svarar það andsvari borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir.
Forseti, nei, það var síður en svo hvatinn. Ég var tilbúin til þess að skera meira niður í ráðum og nefndum borgarinnar, eitthvað sem hefði áhrif á Vinstri græn, hefði áhrif á minn launaseðil. Ég er ekki í þessu starfi launanna vegna, mín vegna mættu alveg vera lægri, en við höfum samþykkt varðandi launin okkar og hvernig þau tengjast launavísitölu og hvernig greitt eftir álagi. Og staðreyndin svo, og yfir þessu hef ég ekki kvartað þegar ég var í minnihluta á þessu kjörtímabili og nú komin yfir í meirihluta, eða samstarf, eins og Friðjón vill kalla það, Friðjón borgarfulltrúi Friðjónsson. Þannig að það liggur ekki því til grundvallar hvað við erum að gera varðandi þá aðgerðaáætlun sem við erum að kynna hér í dag og verður síðan kynnt á næstu borgarstjórnarfundum framvegis. Þannig við skulum alveg hafa það á hreinu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar og veitir þú andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka fyrir svarið sem finnst vera athyglisvert. Mér fannst bara athyglisvert að við varum ávarpið hérna í annarri persónu og mynd á þegar það væri með þessum hætti að það væri verið að lækka laun allan ekkurja okkar og þá mest úr einum flokki. Það má auðvitað alltaf fjalla skildur fólk sem hvort sem í meirihluta eða minnihluta. Ég held að sé bara veldur hver á heldur. Þegar maður í meirihluta sem ég hef alveg prófað líka, þá nýtur maður miklu meiri aðstoðar embættismannanna heldur en þegar maður í minnihluta. Þá maður rauninni vinnur maður eins og einyrki og síst minna álag að mínu dómi fylgjandi því ef maður rækir starfsveit samviskusamlega heldur en ef maður í meirihluta. En það athyglisvert að borgarfulltrúar flokka sem kenna sig við jöfnuð og vilja jafna kjör séu hérna þessu vinnustað þar sem verið að auka launamunin sýnist mér á milli manna, það best að rannsaka það og sérstaklega þegar að borgarfulltrúinn ávarpar okkur svona í annarri persónu og segir síðan af hverju byrjum við ekki á okkur sjálfum þegar hún að mæla fyrir breytingu sem mun hækka hennar laun verulega en lækka laun annara. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Já, ágæti forseti, við auðvitað þriðja persóna og það gott að mér hafi tekist að nota þriðju persónu líka. Þetta varðar auðvitað okkur öll. Mér þykir miður ef að borgarfulltrúinn hafi tekið það nærri sér að hvernig ég ávarpaði alla borgarfulltrúa hér með þið. Ég var að tala auðvitað við þá borgarfulltrúa sem að sitja í salnum. Við getum auðvitað farið í einhverju orðræðugreiningu með það, en eftir stendur auðvitað að við förum eftir samkomulagi varðandi launaviðmið borgarfulltrúa og þetta stendur, því má auðvitað breyta, þetta mannanna verk. Við getum fært launin okkar niður. Ég sjálf þeirra skoðunar, við höfum ekki mikið að hrófla við því sem var unnið hérna fyrir 6 árum síðan eða eitthvað svo, en svo langar mig líka að minna borgarfulltrúinn á að ég hef væntanlega verið á lægri launum en Kjartan Magnússon borgarfulltrúi í upphafi þessa kjörtímabils og hingað til. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og telst á andsvari undir þessari ræðu lokið. Kjartan Magnússon við fundarsköp. Forseti heimilar stuttu athugasemd til þess að bera af sér sakir, 1 mínúta. Forseti, góðir borgarfulltrúar, bara svo það sé sagt, þá tók ég þessi ummæli alls ekki nærri mér, en síðast ég vissi þá eru þið, það semst önnur persóna, ekki þriðja persóna, ekki alltaf sem það tala þannig í þessum sal, en það sem þetta skilur eftir sig að borgarfulltrúinn tala mjög mikið okkur byrjum við ekki á okkur sjálfum, við getum lækkað eigin laun, en það sem raun og verið að gera, það verið að hún segir þetta við þær aðstæður þegar hún raun að hækka sjálf í launum, en notar tækifærið og vald sitt til að lækka aðra í völdum og lækka aðra í launum og hálfpartinn hreykir sér af því eins og kom fram hér í umræðunni áðan. Borgarfulltrúinn hefur lokið við stuttu athugasemd, forseti sá ekki að hér væri sök til þess að leiðrétta, en borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir, er þetta athugasemd við fundarsköp? Já, nei, ég ætla að bera með sakir. Forseti heimilar stuttu athugasemd til þess að bera þessar sakir. Ágæti forseti, ég auðvitað ekki að hækka sjálfa mig í einhverjum launum svo því sé haldið til haga.
og ég vil bara hafa þetta mjög skýrt. Við förum hérna eftir ákveðinni samþykkt hvernig laun við þiggjum og það er ekki rangt fari hjá mér að, og ég ætla svo sem ekki að fara að deila við fólk hér inn í þessum sal, en það er vissulega launamunur á borgarfulltrúum, hvort þeir eru í meirihluta eða minnihluta og hvort að þeir séu úr Sjálfstæðisflokknum eða úr einsmannsflokki, sem að ég svo sannarlega er, vegna þess að ég hef ekki fengið aðgang með sama hætti eins og Sjálfstæðisflokkurinn að stjórnarsetum sem að hækka borgarfulltrúna í launum. Þannig að ég skil ekki þennan hnýting hér á milli. Þetta eru leikreglunar og við verðum að sætta okkur við þær, við borgarfulltrúar. Borgarfulltrúin hefur lokið við stutta athugasemd. Og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Jóhanna Dýrun Jónsdóttir. Betra að lækka fyrir stubba. Forseti, borgarstjóri, kæru borgarfulltrúar og aðrir áhorfendur. Ég mæti hérna sem óþekkabarnið. Ég er fædd og uppalin í Breiðholtinu. Ég elska hverfið mitt. Ég elska Betra Breiðholt. Það er stór hluti af mínu lífi. Og ég treysti hreinlega að við vitum og þekkjum áhrifin sem blokkir félagslegra bústaða höfðu á íbúa sína og nærumhverfi. Auðvitað eru dæmi frábæran vöxt, frábær heimili og frábært líf. En það eru líka ótal dæmi, fáránlega mörg dæmi, sem ég tel vera nægilega mörg til að stíga varlega til jarðar þegar við hugum að blöndun byggðar. Við þurfum að gæta því að halda blandaðri byggð. Endurtökum ekki mistök fyrir tíma, við getum gert betur, byggjum af ábyrgð til farsældar fyrir íbúin okkar. Það er mikilvægt fyrir alla, öll. Ég hef að sjálfsögðu mjög grunna hugmynd hvað er verið að leggja fram hér og hvernig þessi félagslega byggð á að fara í uppbygging, hvernig á hún að blanda, hvernig hún á að vera samanun öðru og svo framvegis. En mér þykir bara stórt ábyrgðarmál að leggja svona fram án þess að það sé frekar ígrundað og séu settir varnaglar að íbúum okkar sé gætt. Að sjálfsögðu styðja fjölgun heimila í borgin okkar fögru en það má bara alls ekki fara áfram án þess að horfa á samsetningu íbúa og vinna úr þeirri reynslu og þekkingu sem við höfum aflað okkur í árinnar rás. Ég segi það klárlega of oft, en ég elska Breiðholtið. En heilar byggingar þar sem áherslur voru á að aðeins byggðust félagslegar íbúðir höfðu hrikalegar afleiðingar. Samfélag getur ekki verið bara úr einu sam. Ég missti á yngri árum þó nokkuð marga vini sem höfðu ekki sambærileg tækifæri ég. Ég er að öllu leyti sannfærð að ef umhverfið þeirra hefði veitt fjölbreyttara ljós og fjölbreyttari skugga, þá væri það ennþá hérna. Ég óska þess að við vöndum okkur og lærum, endurtökum ekki mistökin og ég óska eftir þess að þegar svona stór tillaga lögð fram sem getur haft áhrif á líf svona margra, að því sé svarað hvernig á að tryggja félagslega blöndun í húsnæði sem þessu. Takk. Afsakið tárin. Borgarfulltrúin hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúin Guðný Maja Rýba. Forseti, ágætu borgarfulltrúar,
Í dag leggjum við til að borgarstjórn samþykki að fela nýju mannréttindaráði að kortleggja alla vinnu borgarinnar gegn ofbeldi. Í framhaldi vinni ráði þær tillögur sem koma og útfæri hvernig getum unni heildstætt gegn ofbeldi á meðal barna og ungmenna og haldi sérstaklega viðlitunum börn í viðkvæmri stöðu. Með því að vinna markvisst gegn ofbeldi tryggjum við öryggi og velferð allra íbúa borgarinnar. Mig langar að þakka borgarfulltrúanum Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur fyrir sitt innlegg tillöguna sem ræðir, en ég held að sé akkúrat á tímum sem þessum að við þurfum að taka enn fastar á mannréttinda og ofbeldismálum, en rannsóknir sýna að mikið bakslag hefur orðið á réttindum kvenna og hinsegin fólks á heimsvísu. Það okkar skylda sem kjörnir fulltrúar og sem fyrirmynd annarra sveitarfélaga að vinna markvisst eftir aðgerðaáætlun Reykjavíkurborgar gegn ofbeldi sem við samþykktum í þessum sal 21. janúar 2025. Eins farsældarlögum barna sem tóku gildi 1. febrúar 2022. Í lögum farsæld barna meðal annars lögð áhersla á snemmtækan stuðning, samþætta þjónustu og eftirfylgni. Reykjavíkurborg hefur lagt mikla áherslu á aðlaga vinnubragð og áherslur með verkefninu Betri borg fyrir börn. Og mennta- og barnamálaráðuneytið kynnir nú drög að heildstæðri stefnu farsæld barna til ársins 2035. Innleiðing þessara stefnu verði viðvarandi verkefni stjórnvalda í víðtæku samræði við börn og samfélagið allt. Hér kjörið tækifæri fyrir Reykjavíkurborg að vera í góðu samtali við ríkið, en aðgerðir verða fjármagnaðar af ríkinu. En til að þessi vinna skili sér mikilvægt að fagfólki okkar hafi færni og þekkingu til að sinna þessu störfum, fái fræðslu og vinna eftir ákveðnum verkferlum sem stuðla að því að börn og ungmenni og einstaklingar upplýsi örugg þegar aðstoð veitt. En hvernig tryggjum við þetta? Það aukið fjármagn. Með því getum við aukið fagfólk og sérfræðinga á gólfinu, efla þverfaglegt samstarf, lögreglu, félagsþjónustu, heilbrigðisþjónustu, skólakerfið, jafningjar þeir sem beita ofbeldi, verið í góðu samtali við samtök sem einsetti sér það að veita stuðning til jafningja sinna og má hér nefna afstöðu félag fanga sem gott dæmi jafningjastuðning og ráðgjöf til gerenda og fjölskyldur þeirra. Öll kerfin þurfa að vinna saman. Og má það nefna að nýverið fékk afstæða finnska sérfræðinga til landsins sem sinna bæði ríki og borg og eiga samtal við gerendum ákveðinni samtalstækni sem við borið mikinn árangur sem minnir okkur á og oft þekking og færni til staðar í nærumhverfi okkar sem má nýta og við þurfum ekki alltaf að finna upp hjólið. Við þurfum að fræða almenning og starfsfólk sem vinnur með börnum og fjölskyldum og einstaklingum í áhættum þarf betri þjálfun að bera kennslu á fyrstu merkjum ofbeldi og hvernig hægt að grípa inn í. Við þurfum að vera með úrræði sem hægt að nálgast strax. Stuðningsúrræði fyrir fjölskyldur, börn og einstaklingar sem þurfa að vera aðgengileg og virk leið og þeirra þörf. Þetta kallar á samstarf ríkis og borgar, en ljóst við þurfum að bregðast við strax. Meta árangur og bæta aðferðir, eftirfylgni og mata árangri. Við verðum að fylgjast með því hvað aðgerðir skila árangri og byggja stefnu okkur því sem reynist best. Ef við ætlum að byggja samfélag þar sem öryggi og vellíðan borgarbúa í fyrirrúmi þurfum við að hugsa skrefi lengra. Það þarf að halda áfram að stuðla að samvinnu og samhæfingu milli kerfanna, lögreglu, heilbrigðisstarfsfólk, félagsráðgjafa, barnaverndar og stofnana til að tryggja alhliða og sama viðbrögð við ofbeldi. Með því að huga vel að þeim þáttum sem ég nefni geta samfélag unnið saman að því að vinna gegn ofbeldi á áhrifaríkan hátt og skapa öruggara og styðjandi umhverfi fyrir alla. Við viljum að Reykjavíkurborg verði áfram leiðandi í þessum málaflokki. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson. Já, forseti, takk fyrir þetta og ég er fagna því að ofbeldismálin og þessi kortlagning skuli vera á dagskrá. Hins vegar gerðist það 21. janúar þessa ára við samþykktum aðgerðaáætlun gegn ofbeldi til ársins 2028 og það sem einmitt talað við alla þessa aðila sem voru ræddir eða taldir upp áðan meðal annars, þannig að ég bara spáði hvort að við séum einhverju tímaskekkju. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúinn eftir að svara? Já, einmitt, já. Og svarar það andsvar borgarfulltrúinn Guðný María Rýpa. Eins og ég tek náttúrulega fram í þá erum við raunverulega að vinna markvisst eftir þessu sem var samþykkt 20. janúar, en það má alltaf gera betur, það má alltaf skoða ferlana betur, hvað hefur reynst vel,
þú veist, þetta er nýbyrja að vinna eftir þessu, þannig að ég held sér aðalega að ná betri tökum utan þetta og vinna markvisst eftir þessu, það er nefnilega, já. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir það andsvari senni borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson. Já, bara svo skilir ég þá er þetta sett í planinu ykkar til þess að hnykkja á áætlunni sem var samþykkt í janúar. Er ég að skilja það rétt? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvari öðru sinni. Óskar borgarfulltrúinn eftir að svara andsvari. Ég held að lykilatriði sé bara að gefa í þessum málum. Ekki missa þetta frá okkur og vera bara með augun á boltanum í þessum málum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og talst andsvari lokið. Forseti minnir borgarfulltrúa að bíða eftir að forseti veiti heimild til þess að tjá sig. En næstur mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil þakka fyrir umræðuna hér í dag, af því að hún hefur, ég átta mig ekki alveg á því eftir að lesa áætlunina hvað í rauninni verið gert næstu 14 mánuði, en þetta hefur þó alveg upplýst mann nokkur atriði hvað meirihlutinn er að hugsa í ákveðnum málum. Eins og þegar að Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi fór að tala launamál borgarfulltrúa, að það var greinilegt að það hefði verið einhver hvati, það var ákveðin setning, en hún átti líka góða setningu kirsuberjatínslu úrtölumanna og svo talaði hún risastórar rekstrartillögur og held hún hafi þá verið að tala tillögu upp á 70 milljónir og því miður er fjárhagsvandi Reykjavíkur miklu stærri en svo að tillaga upp á 70 milljón króna sparnað sé risastór rekstrartillaga. En ágætt að heyra hvað hinir ágætu borgarfulltrúar nýs meirihluta er að hugsa og í sumum tilvikum var engu líkara en þetta fólk hefði ekki komið áður að málum hér í borginni. Kannski sú tillaga sem heyrist eiga að leggja mest áherslu á í húsnæðismálum er tillagan að vinna markvisst gegn lóðabraski og ég geti sjálfur sér alveg verið sammála því markmiði og það er eitthvað sem við borgarstjórn áttum bara alveg geta náð saman en besta leiðin til að vinna gegn lóðabraski eru þetta að fullnægja eftirspurn eftir lóðum og lækka verðið á þeim í leiðinni. Þannig ef það verður gert þá verður þrengt að lóðabröskurum eins og tókst hérna oft áður í borginni þegar það tókst að fullnægja eftirspurn eftir lóðum. Þá var auðvitað lítið svigrúm fyrir braskara. Og ég rakti það í fyrri ræðu minni rauninni hvernig þessar aðstæður sköpuðust að braskarar fengu frítt spil. Það var auðvitað lóðaskortsstefna og uppboðsstefna sem unnu saman að því markmiði á sínum tíma. En svo þegar maður hlustar á ágæta borgarfulltrúa Pírata sem ég sé nú reyndar ekki í salnum hérna núna, að þá er þetta mikið mál fyrir þá og það var talað leikvöll braskara og það hefði verið mikið þol gagnvart slíkri hegðun og þetta hlýtur að vera ákveðin viðurkenning á því að þessi mál séu komin í óefni og það hefði verið röng húsnæðisstefna við lýði og ég leyfi mig bara að minna á það í allri vinsemd að Píratar hafa verið hér í meirihluta frá 2014 og húsnæðisverð hefur hækkað mikið á þessum tímabili og mjög verið þrengt að möguleikum almennings, ekki síst láglaunafólks, til þess að koma sér þak yfir höfuðið og kaupa íbúð. Þannig að það er auðvitað bara mjög gott að fulltrúar vinstri flokkana skuli sjá hvers konar ógöngur þessi stefna hefur leitt okkur út í og segja núna, eftir að hafa verið 11 ár í meirihluta, að þetta hafi bara verið leikvöllur braskara og að það hefur verið ómikið þol gagnvart slíkri hegðun. Og mér finnst þetta bara fín viðurkenning. Ég hef viðurkennt það sjálfur að hjá okkur sjálfstæðismönnum hefur verið allt ómikið þol gagnvart alls konar hegðun hjá meirihlutanum. Þannig að þetta er kannski eitthvað lítið sameiginlegur reynsluheimur. En
En ég vil nota tækifærið líka til að hrósa því að eins og segi það sumt ágætis texti þó að sé kannski erfitt að átta sig á því hvernig að framkvæma hann og ég vil bara ítreka að kaflinn í samgöngumálunum rýr en samt þessi tillaga um breytingu á bílastæðareglum og íbúðakort og tillaga um bætta ljósastýringu, þetta allt til bóta. Þetta allt tillögur sem við sjálfstæðismenn höfum flutt hér í borgarstjórn og í ráðum og nefndum árum saman en því hefur öllu verið vísað samviskusamlega inn í rangala borgarkerfisins og svæft þar. Og svo vil ég sérstaklega hrósa tillögunni um að taka mjótina í gegn. Þetta svona almenn tillaga endurskipulagningu mjótarinnar sem hefur legið fyrir allt kjörtímabilið að þyrfti að fara í og við höfum margoft rætt í umhverfis- og skipulagsráði. En svo hérna setning að strax skuli hefjast handa við að vinna tillögur að úrbótum á skiptistöðinni í mjótinni og umhverfi henni til skemmri og lengri tíma. Þetta mjög þörf tillaga. Sjálfstæðisflokkurinn hefur lagt áherslu á þetta mál í árum saman, sennilega síðan 2017, 16 eða 17. Þar tillaga verið felldar. Ég mjög ánægður að þessi tillaga skuli vera hérna á fyrstu blaðsíðu og við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins styðjum slíka tillögu að sjálfsögðu heils hugar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Tveir hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrsti veitir andsvar borgarfulltrúinn Magnús Davíð Nordal. Já, forseti, virðulegur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Fyrsta lagi þá nú gott að fulltrúinn þarna ánægður með ýmis mál sem að koma fram eins og mjótina og ljósastýringu og það að það skuli svona tekið á því sem kallað hefur verið lóðabrask. Athugasemd eina vildi ég gera varðandi skilning eða sýn borgarfulltrúans á hækkun fasteignaverðs vegna þess að það hefur stundum verið þannig í máli sjálfstæðismanna að þetta sé eitthvað sér reipvíst vandamál eða atriði vegna þess að það alveg sama hvort þú horfir til annarra sveitafélaga hér á landi eða reyndar til bara hins vestræna heims í heild sinni síðustu ár og áratugi að þá hefur fasteignaverð hækkað allstaðar, farið upp á við. Í öðrum bæjum, í öðrum sveitafélögum, í öðrum löndum. Þetta ekki sér reikvíst vandamál eins og stundum látið í veðrinu vaka og allt lagi að benda á það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Svara þá andsvari borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka Magnúsi D. Nordal borgarfulltrúa fyrir málefnilegt svar og ýmislegt til í því og það þetta ekki einfalt mál en í bara allri vöru og þjónustu eða lóðum þá náttúrulega eitthvað sem heitir framboðslögmál og svo eftirspurnarlögmál og þau koma saman og það eru fleiri sveitarfélög en markaðsleiðtoginn á þessu markaði ótvírætt Reykjavíkurborg sem á líka sennilega stærsta landið sem hægt að brjóta undir nýjar lóðir og hins sveitarfélögin hafi fallið í freistni að haga sér kannski eins og Reykjavík en alveg óháð þeim þá gætum við og ég fullyrði við gætum það ekkert gert á einu ári eða tveimur tekur tíma en við eigum það mikið land að við gætum nánast fullnægt eftirspurninni og eigum að gera það og leggja áherslu á lækkun íbúðaverðs. Það er rétt að hafa ýmislegt gert í öðrum löndum en ég bjó í Frakklandi tíma og kynnti mér þá sérstaklega hvernig húsnæðisverðið þar hefði hækkað og það var náttúrulega bara grín. Það var kannski þótti gott eða hækkað 10% þar þegar það hafði hækkað 70% hér á nokkrum árum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Forseti minnir aftur borgarfulltrúa á að virða ræðutíma. Veitir þá í annað sinn andsvar borgarfulltrúinn Magnús Davíð Nordal. Já, forseti, virðulegur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, í þessum tiltekna samanburði þar sem að borið saman hækkun fasteignaverðs í Frakklandi á einhverjum ótilgreindum tíma og annars vegar og síðan á Íslandi að þá verður auðvitað að horfa á verðbólguna líka vegna þess að verðbólga hér á landi hefur auðvitað verið töluvert hærri en á meginlandi Evrópu þannig að ég efast að borgarfulltrúinn hafi tekið tillit til þess í þessum samanburði en það verður að gera til þess að samanburðurinn sé sanngjarn. Varðandi athugasemd borgarfulltrúans það að það ætti að skipuleggja fleiri lóður og auka framboð þá það skoðun þess sem hér talar að það sé nú bara hárrétt. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarað andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon.
Forseti, góðir borgarfulltrúar, það bara gott að við borgarfulltrúinn sem ég að svara séum sammála þetta. Það þarf að auka framboð og við vitum báðir að þetta ekki quick fix, eitthvað sem verður bara leyst á örskumum tíma. Og verðbólgan, það þarf að sjálfsögða að taka verðbólguna inn í þetta. En ég var undrandi þegar ég bjó í útlöndum að sjá það að búandi þar á 2 milljón manna svæði, þar var húsnæðisverðið töluvert lægra í Reykjavík, 200.000 manna svæði. Og verðbólgan, hækkun húsnæðisverðið í Reykjavík hefur líka verið drifkraftur í verðbólgunni. Stór hluti af vísitölunni vegna húsnæðishækkana og þar hefur Reykjavík því miður lagt lóð á vogarskálarnar. Og nýjasta dæmið bara alltaf 90% hækkun gatnagerðargjalds. Það dettur engum í hug á markaði, margir hafa tjáð sig, það dettur engum í hug, annað í hug en að þetta verði til að hækka íbúðaverðið en frekar í Reykjavík. 90% hækkun, alltaf 90% hækkun gatnagerðargjalds. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Veitir þá næst andsvar borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, ég ætlaði aðeins að gera athugasemd við það fram í ræðunni að það var eins og, ég veit ekki hvernig það var, að VG eða stefna VG hefði brugðist fátæku fólki. Og ég vil bara minna á það að undanfarin ár hafa verið byggðar 700 langtímalegu íbúðir í Reykjavík á vegum verkalýðsfélagana. En á öllu landinu hafa verið byggðar 1100 íbúðir. Þannig að Reykjavík er að byggja svo langt hærra hlutvall af íbúðum fyrir lágtekjufólk heldur en okkurt annað sveitarfélag. Hér hafa verið byggðar 1000 leiguíbúðir fyrir stúdenta sem að námsmenn af öllu landinu njóta og þannig mætti raunar lengi telja, við tölum búsetu, réttar íbúðir og svo framvegis. Þannig að þetta er mjög hæpinn fullyrðing og Reykjavík er með 70% af öllu félagslegu húsnæði á höfuðborgarsvæðinu. Þannig að mér finnst að það sé alveg full ástæða til þess að bera smá virðingu fyrir þá miklu byrði sem að Reykjavíkurborg ber og reykvískir skattborgarar í uppbyggingu félagslegs húsnæðis og langtímalegu húsnæðis. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Forseti minnir aftur á að virða ræðutíma. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka Hjálmari Sveinssyni borgarfulltrúa fyrir svarið. Ég held að við hugsum þessi mál ekki alveg eins, komum kannski úr ólíkum áttum. Það er alveg rétt að Reykjavíkur, það hafa verið byggðar margar leiguíbúðir í Reykjavík undanförnum árum og sem er bara gott mál. En hins vegar er málið það að fólk vill ekki endilega búa í leiguíbúðum. Kannanir sýna 90% fólks vill eiga sínar íbúðir ef það getur. Vill vera eigendur en ekki leigjendur hjá öðrum. Og við sjálfstæðismenn, þegar við vorum með hreinan meirihluta í borgarstjórn, þá tókst okkur að framfylgja frábæri stefnu sem hjálpaði, sem gerði mörgu fólki kleift, ekki síst láglaunafólki, að eigna sínar eigin íbúðir. Ég fjárfesti minni fyrstu íbúð 20 í Grafarvogi og við erum að gera fólkinu kleift að eiga íbúðunar því að fólki vil það. Svo er hinn hugsunin, sem er hugsunin frá Sovétríkjunum, að bara ríkið eigi helst að byggja allar íbúðir og leyfa fólkinu síðan náðarsamlegast að búa í þeim fyrir lága leigu. Og það voru byggðar mjög margar leiguíbúðir í því landi, en fólkið vildi kannski frekar eiga íbúðirnir en fékk það ekki. Þannig að við viljum leyfa fólkinu að eiga, aðrir flokkar, vinstri flokkar vilja kannski frekar gera alla leiguliðum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, þarna fæst mér nú borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon fara niður í mikla lágkúru að þegar við erum að tala að það sé æskilegt að hafa hér sem valkost leigumarkað, að þá viljum við gera alla leigulíðum og viljum bara vera eins og í Sovétríkjunum. Þetta er svo furðulegt. Borgarfulltrúinn var að vitna áðan í einhverja borg í Frakklandi held ég var og þá vita það allir að þar eru þær borgir sem að skora hæst í hvað varðar lífsgæði eins og Zürich, Vín, Hamborg og þannig mætti lengi telja, Salzburg. Það eru borgir þar sem eru upp í 50% íbúða, leiguíbúðir.
Og það enginn að kvarta að segja það sé sovjest ástand eða þarna séu allir bara leigulíðar. Þetta á bara að vera eðlilegur valkostur, sumum hentar mjög vel að kaupa, öðrum hentar vel að leigja. Því miður hefur markaðurinn þróast þannig að það óhagstætt að leigja og hagstæður að kaupa og það ekki gott kerfi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svar þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, kannski svolítil einföldin hjá mér að grípa til þessa dæmis og ég tek fram, ég var ekki að tala Sovétríkin sem kúgunarkerfi þarna þó þau hafi verið að það sem átti bara að vera húsnæðisstefnan að hið opinbera átti helst að eiga allt og allir að vera leiguliðar. En við eigum ég alveg sammála því, við þurfum bæði öflugan eignarmarkað og öflugan leigumarkað, en þegar hver skoðanakannaninn á fætur annarri sýnir að mikill meirihluti landsmanna, sem sennilega 90% af ungu fólki, það vill eiga íbúðina en ekki vera leigulið hjá öðrum, þá eigum við að skapa húsnæðisstefnu sem gerir ungu fólki og fólki bara öllu aldri, ríku fólki sem láglaunafólki, að kaupa og eiga sínar íbúðir. En því miður í löndum þar sem heildarhyggjan ríkir, þar hefur hitt sjónarmið orðið ofan á að hafa sem mest félagslegt húsnæði, hafa sem flesta leiguliða og það hefur nú komið fram í umræðum þennan meirihlutasáttmála að allan hafi verið haldið fram í fjölmiðlum að yfirgnæfandi meirihluti húsnæðisins sem á að byggja í Úlfarsárdal til viðbótar eiga að vera félagslegt húsnæði en við viljum þetta sjá góða blönda á hvoru tveggja og leyfa venjulegu fólki sem vill eiga húsnæði en ekki þykja það niðurgreitt á ríkinu að eignast íbúðir. Og húsnæðisstefna Sjálfstæðisflokksins þrautreind besta leiðin til þess. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég ætlaði hér í seinni ræðu minni í rauninni að ræða samstarfsfleti allrar borgarstjórnar, hvernig við getum unnið að málunum saman, hvernig við getum undirbúið tillögur, hvernig við getum setið í hópum og fundið lausnir að hverju sem ekki bara þess sem stendur í okkar samstarfssáttmála, heldur líka þess sem óvænt og kemur upp. Af því að bara lífið gerist á meðan við allavega lifum því, vegna þess að þegar við erum dauð þá það náttúrulega búið, en allt í lagi. En svo fór af stað þessi umræða sem einkar áhugaverð vegna þess að hér myndist Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi einmitt á Reykjavíkurbústað og spurði borgarfulltrúan sem hér stendur út í það og ég tel mig hafa lýst því fyrirbæri ágætlega en það einmitt hugmyndafræði þess að stíga inn með afgerandi hætti sem stjórnvald á markað sem hefur ekki verið að virka nægilega vel í höndum einkaaðila hingað til, svo það sé sagt, undanfarin 20-30 ár, burtséð frá þá uppbyggingu verkamannabústaða. Og það var svo áhugavert sem að Hjálmar Sveinsson. Já, ég veit það alveg. Má maður gera kunstpásur hér í pontu. Hjálmar Sveinsson fór yfir, borgarfulltrúi, fór yfir vegna þess að það sem að stjórnmálamenn gera alltaf, það að miða, eða ekki bara stjórnmálamenn, það líka bara við, mannfólkið. Við erum að miða alltaf við óbreytt ástand, við erum að miða við ástandið sem að við erum í hverju sinni. Og það alveg svo við getum ekki séð framtíðina fyrir okkur. Og þegar fólk þá spurt, og ég man bara eftir því þegar ungt fólk með börn var spurt sem að var kannski fast í einhverju dagmæðrakerfi, er það ekki bara fínt að þetta dagmæðrakerfi skuli vera hérna? Og þá sagði það reynda, nei, ég nú alveg til í að fá ódýrara pláss í leikskóla, en það sama með húsnæðismarkaðinn. Af hverju vill fólk eignast? Jú, af því að við erum búin að vera að reka eignamarkað sem orðinn allt of dýr. Ungt fólk í dag á erfitt með að eignast sína eign. Af hverju erum við ekki að nota kraft okkar í það að búa til almennilega leigumarkaðina? En líka markað þar sem að fólk getur eignast sína eign. Og við höfum verið með áætlanir fyrstu kaupendur á hagkvæmu húsnæði. Og þetta það sem við þurfum að gera miklu meira af. En við þurfum líka að búa til öruggan leigumarkað.
Ég eignaðist ekki mitt, ég fluttaði heima þegar ég var 18 ára, svo ég segi hérna persónulega sögur af sjálfri mér, og var á leigumarkaði þangað til ég varð ólétt og þurfti að festa ráð mitt. Og eina ástæðan fyrir því að ég gat fjárfest í kjallaraíbúð í Vesturbænum var sú að Jóhanna Sigurðardóttir þáverandi ráðherra fékk í gegn 80% lán til þess að eignast mitt eigið húsnæði. En nú tími minn búinn þar sem að ég ætlaði að koma hérna eins og boðberi samvinnu og frelsis og ræða sameiginlega fleti á okkar samstarfi hér í borgarstjórn. Þrátt fyrir að það eru vendingar og meirihlutaskipti, að þá tel ég samt að í 90% mála eru við sammála og það er að gera vel fyrir borgarbúa. Það er reyndar 100% skipta. En í 90% mála leiðir sem eru farnar, þá held ég við getum verið sammála og hér opna ég faðminn og býð ykkur til samstarfs við Vinstri græn. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, við þykjum að sjálfsögðu útrétta hönd gott samstarf við Vinstri græn eins og alla flokka hér í borgarstjórn. Það þýðir ekki það að mig ekki ræða málin og gagnrýna og rýna til gagns og takast á og svo erum við stundum bara alveg reglulega ósammála. En þannig nú líka bara lífið. Mér langaði að ræða aðeins fjármálin. Eitt af því sem að ég að sjálfsögðu ánægður með í samstarfi síðasta meirihluta var að okkur skildi þó takast að snúa við miklum hallarekstri yfir í afgang og sá árangur hins vegar í mikilli hættu núna og við vorum hérna áðan að horfa og hlusta á formann borgarráðs stæra sig á ákvörðunum hugsanlega 100 milljóna króna hagræðingu í rekstri sem telur 100 milljarða og auðvitað þetta ekki sérstaklega sannfærandi ef þetta svona það eina sem að nýji meirihlutin hefur til málanna að leggja varðandi rekstur borgarinnar. Tökum bara eina tillögu hérna úr sarpinu, það tillaga endurskoðun innkaupastefnu og innkaupareglna. Það segir að borgin eigi að beita markvissum og öguðum vinnubrögðum við innkaup. Það sem vekur áhyggjur hins vegar setningin sem að kemur í kjölfarið. Það segir að borgin geti með innkaupum sínum haft mikil áhrif á samfélagið, mannréttindi og loftslagsbreytingar. Gott og vel, við erum ekkert á móti því. En hún sýnir skýrt að meginmarkmiðið ekki að knýja fram hagstæðari innkaup og þannig hagræðingu í rekstri borgarinnar. Og samhengið þetta, hráefniskostnaður fyrir mötuneyti borgarinnar jókst tæp 60% á árunum 2019 til 2023, eða milljarð, og hráefnisútgjöld á skóla- og frístundasviði fóru langt umfram áætlanir fyrir rekstrarárið 2023 og meginmarkmiðið með breytingum á innkaupamálum borgarinnar hlýtur að vera að nýta stærðarhagkvæmni borgarinnar til þess að fá lægra verð fyrir betri vöru en ekki að nýta innkaupastefnuna sem einhvers konar tæki til þess að ná pólitískum markmiðum í loftslagsmálum eða mannréttindum. Þetta eru verðug undirmarkmið að sjálfsögðu en þau eiga ekki að leiða þessa vinnu. Og þarna eru bara fullt af tækifærum sem mikilvægt að nýta sér og mér sýnist að nýr meirihluti ætli ekki að nýta sér. Og ég bara verði eiginlega að tala það hérna því að við erum búin að eyða núna einhverju tíma í það að ræða þessa selalaug. Gott og vel. Þetta kannski ekki stærsta máli sem við erum að takast á við hérna í Reykjavík. En hér umræðum rekstur og það talaði það að það hafi verið þung ákvörðun að leggja niður íbúðaráðin og gott og vel, við getum haft alls konar skoðanir á því, sparnaður upp á 70 til 100 milljónir, já, ég hef ekki verið andsnúinn þessu, en í sömu áætlun að leggja til útgjöld upp á 120 eða 30 milljónir í selalaug, ég meina, eitthvað skrítið að það sé umræði þetta? Þetta svona gælu, eitthvað svona baklandssignalering, að vera að segja, heyrðu, við erum að standa á okkar skoðunum, við ætlum að venda fá loksins fram þessa selalaug, en
þetta er bara ekki sannfærandi. Ég hef miklar áhyggjur af því að rekstur borgarinnar fari í skrúfuna ef að þetta eru áherslurnar í rekstrarmálunum. Þá talaði rauðan þráð, Sabine komst þannig á orði, Lepskov, borgarfulltrúi, rauðan þráð í þessu 5 flokka starfi og hann sannarlega rauður. Samfylkingar og sósíalistar rauður og hann skeytir engum sparnað ef þessa stefnu yfirlýsingu má marka, heldur einblínir bara á útgjöld. Og það verður annarra flokka að taka til og taka erfiðu rekstrar ákvarðanirnar til að laga stöðuna á næsta kjörtímabili, alveg eins og þegar við tókum við á þessu kjörtímabili. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt og 4 hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til þess að veita andsvar borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, nú fyrst byrja bara að nefna það að það blasir við umræðum dagsins að við þurfum að fá Alvotech í þetta stóra selalögamál. Ja. En mér langar til þess að spyrja fyrrverandi borgarstjóra þann afgang sem hann var talað á árinu 2024. Sá afgangur hékk á sölu Perlunnar. Veit fyrrverandi borgarstjóri hvernig afgangur ársins 2024 verður leiðréttur þegar ljóst að af sölu Perlunnar hefur ekki enn orðið og við erum komin inn í mars. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Svarað andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, samkvæmt síðustu fréttum sem ég fékk á meðan ég gegndi því starfið að vera borgarstjóri þá stemdi þetta nú í það að vera réttum með við núllið þrátt fyrir sölu Perlunnar og mér skilst að hún sé líka á lokametrunum en ég get því miður bara ekki svarað þessu með nákvæmari hætti en það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, það blasir þá við, takk fyrir svörin, ágæti borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Það blasir þá við samt sem áður að við þurfum að fá einhvers konar leiðréttingu á uppgjöru síðasta árs, já, og þegar að uppgjöru kemur seinna í vor, vegna þess að af sölu Perlunnar hefur ekki orðið. Og það verður mjög fróðlegt að fylgjast með hvaða bókhaldstrikk verður notuð til þess að réttlæta yfirlýsingar afgang af fyrri meirihluta. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarað andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, þetta mun bara allt saman koma fram í ársreikningi og verður lág alltaf fyrir að það voru ýmsar aðrar eignir sem voru til sölu og voru seldar og ýmsar stærðir sem voru á hreyfingu þannig að það þarf ekki að gera grein fyrir þeim með öðrum hætti en hefðbundið og við sjáum það hvernig þetta endar þegar allt komið. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari, einn borgarfulltrúi féll frá andsvari og næstu veitir andsvar borgarfulltrúinn Magnús Davíð Norðdahl. Forseti, virðulegur borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Það nú oft til marks að ræðan sé góð ef andsvörin eru mörg, rétt eins og með ræðu Lífar áðan. En borgarfulltrúinn talaði það að það hefði tekist að snúa rekstri borgarinnar við að einhverju leyti á síðasta meirihluta og það er hárrétt og það tókst okkur í sameiningu að gera. Og það samstarf sem að þar var bara gott að mörgu leyti og þarna bent á ákveðin árangur sem að náðist. Nú eins og bent á það að þessi árangur sé í ákveðinni hættu og vegna þess að hér hafi verið myndaður nýr meirihluti og tala borgarfulltrúinn að hann hafi miklar áhyggjur af því. En spurningin þá kannski sú og sanngjörn hún, en það ekki á ábyrgð borgarfulltrúans sem að sprengdi síðasta meirihluta og afsalaði sér valdamesta embætti borgarinnar til þess að tryggja áframhaldandi árangur í samstarfi við góða félaga sína? Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson.
Forseti, auðvitað berum við öll ábyrgð á okkar ákvörðunum. Við í Framsókn tókum það ákvörðun að ganga út úr þessu samstarfi til þess að mynda nýtt samstarf, meðal annars skýrar rekstraráherslur og alls konar ákvarðanir sem okkur þótti brýnt að taka. Við getum ekki borið ábyrgð á áætlanagerð vinstriflokkana og ég hef samúð með Pírötum sem að skilgreina sig ekki sem vinstriflokk að þurfa að vera í því slagtogi. En vonandi gengur þeim vel að halda rekstraráherslunum þétt á lofti í þessu samstarfi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Magnús Daði Nordal. Já, forseti, virðulegur borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson, þetta eru athugasemdir, góðar og fínar, en eftir stendur að ef að umræddur borgarfulltrúi hefði ekki slitið síðasta samstarfi, þá sæti hér áfram sá hinn sami meirihluti og gæti tryggt að við værum ekki í þeirri miklu hættu sem að borgarfulltrúinn telur að nú sé til staðar. Það nú bara þannig. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, mér langar bara að nota tækifæri til þess að bjóða Magnús Daði Nordal hjartanlega velkomin í meirihluta með okkur Framsóknarflokki, Sjálfstæðisflokki og Viðreisn. Það vantar einn. Ef að rekstraráherslurnar eru það sem að rekur hann áfram í pólitík, þá hann hjartanlega velkomin í það samstarf. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og veitir þá næst andsvar borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti, já, mér finnst við smá vera að deila hérna einhvern veginn keisarans gegn og að málflutningur Einars Þorsteinssonar einkennist af strámennsku, en láta það líka milli hluta. Að nefna eitt atriði í sáttmála sem hefur verið boðaður áætlunar plani sem hefur verið ekki bara boðað hér í dag, heldur framvegis, að þá eru þetta mörg tækifæri til ráðdeildar og að reka borgina betur. Og það sem enginn hefur nefnt hér í ræðustóli í dag, og mér þykir það reyndar svolítið einkennilegt, það eru kennarasamningarnir. Þannig að við þurfum að halda rosalega vel á spöðunum við sem að stýrum þessari borg, og það eru allir borgarfulltrúar sem að hér inni sitja, og það er það sem að mér langaði að nefna. Og varðandi selalögina að þá og ég ætla að endurtaka það eins og að borgarfulltrúar geti ekki lesið sér til gagns og ég mun koma aftur upp í annað andsvar ef að mér verður svarað. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarar það andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég náði ekki neinni spurningu í þessu ágæta ansvari, en þakkar samt fyrir það. Ég tek undir með formanni borgarráðs varðandi það að kennarasamningarnir setja fjármál borgarinnar í algjört uppnám og það var fyrir séð að þeir myndu kosta meira heldur en áætlunin gerir ráð fyrir. Þeir kosta hugsanlega aðeins meira heldur en við svona óttuðumst, en það önnur saga. Það skiptir máli að ljúka þeim samningum. Þannig að það alveg ljóst að nú það borgarstjórnar að taka erfiðar ákvarðanir í rekstrinum og það sem að sést í samstarfsyfirlýsingu þessa meirihluta, og það talað einhver bakskjöl, við getum ekki rætt það, við höfum ekki séð það, en það sem að hefur sést gefur ekki til kynna að þessi meirihluti ætli að hagræða fyrir þeim auknu útgjöldum sem að fylgja til dæmis kennarasamningunum, og þetta eru stóru stærðirnar sem við þurfum að vera að tala þannig að ábendingin hjá formanni borgarráðs hárrétt og ég hlakka til að fá að sjá tillögur meirihlutans hagræðingu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, já, maður gerir það sem nauðsynlegt og auðvitað verður farið í það verkefni að rýna hverja krónu og sýna þessa ráðdeild í rekstri sem okkur svo kært að tala varðandi selalögina svona í eitt skipti fyrir öll. Þá það þannig í samstarfsyfirlýsingunni og þar stendur með leyfi forseta: húsdýragarðurinn verður þróaður áfram sem athvarf fyrir dýr og áætlanir selalög fjármagnaðar. Það stendur ekkert að það verði fjármagnaðar að fullu 150 milljón króna eða hvað hann kostar. Hér í aðgerðaáætlun sem liggur fyrir fundunum í dag stendur: borgarstjórn samþykkir
að fela menningar- og íþróttaráði að yfirfara áætlanir úrbætur á aðstöðu í húsdýragarðinum, kostnaðarmeta stækkun Selalaugar og uppbyggingu þjónustuhús. Og nú getið þið, ágætu minnihlutaflokkar í borgarstjórn, hætt að ræða þessa Selalaug vegna þess að kostnaðarmati liggur ekki fyrir og það engin ákvörðun tekin hvert skal stefna. Og það örugglega ekki hægt að gera stutta athugasemd út af þessu. Formakrif. Forseti biður borgarfulltrúa að tjá sig ekki í salnum nema með leyfi forseta. Borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir hefur nú lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Þetta mikið áfall, forseti, fyrir selina í húsdýragarðinum sem hafa núna verið að láta sér hlakka til, að fá nýja sundlaug og stækka það og betrumbætta, en mestur þá væntanlega vonbrigði Pírata sem hafa barist fyrir þessari endurgerð og fullyrtu hér á blaðamannafundi að nú var í loksins komið að því að endurgera þessa Selalaug. Þetta hafi verið þeirra markmið í þessum meirihlutaviðræðum og nú lýsir formaður borgarráðs því að það verði bara skoðað og svo verði kannski bara ekkert af málinu. Hvers eiga selinir að gjalda, spyr ég, formaður borgarráðs. Það algjörlega óboðlegt að þeir þurfa að búa við þessa óvissu. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita svara andsvar öðru sinni. Forseti biður borgarfulltrúin að tjá sig ekki í salnum nema með heimild forseta þótt langið til þess. Þótt í langi til þess. Herðu, núna andsvörum lokið undir þessari ræðu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég átti nú ekki alveg von á því hér í dag að við yrðum í allan dag að tala þessa samstarfsyfirlýsingu. Hér fjölmargar aðrar tillögur á dagskránni og það stefnir í það að jafnvel ekki ein einasta tillaga eða dagskrárliður frá minnihlutanum komist hér á dagskrá. Og það mikið umhugsunarefni eins og Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi nefndi hér í upphafi fundar. Þá lögðum við fram 18 tillögur á síðasta borgarstjórnarfundi og þær voru sundurliðaðar. Við hefum getað skellt þeim tillögum í eina tillögu og þar með tekið allan fundinn. Ég ætla að vona að þessi vinnubrögð verði ekki viðhöfð hér í borgarstjórn í framhaldinu. Því ef svo verður þá fyrir séð að við í minnihlutunum munum bara aldrei koma nokkurum málum okkar hér á dagskrá. En að fyrsta dagskrárlið þessa fundar sem núna hér enn til umræðu í lok fundar, það samstarfsyfirlýsing nýs meirihluta sem endurspeglar ekki mikinn metnað. Þar ekki hægt að finna mælanleg markmið eða hvernig að fjármagna sáttmálann. Sáttmálinn almenn viljayfirlýsing og minnir á glærusýningar fyrir meirihluta sem voru margendursýndar án þess að nokkur árangur hefði náðst í þeim markmiðum sem þar voru sett. Með sáttmála samstarfsflokkana verður ekki annað séð en að haldið verði áfram á sömu braut aðgerðaleysis við þeim bráðavanda sem steðjar að borginni á mörgum sviðum. Ekki að sjá til dæmis raunverulegar aðgerðir í því að leysa leikskólavandann, húsnæðisvandann eða umferðartafirnar í borginni. Allt þetta mál sem brenna á borgarbúum og bitna á þeim. Leikskólavandann á að leysa með sömu gömlu aðferðunum sem fyrir löngu ljóst að virka ekki og hafa ekki skilað árangri í stað þess að leita verði nýrra leiða. Sáttmálinn svarar ekki þeirri mikilvægu spurningu til hvaða ráðstafana verið gripið til að stytta biðlista eftir leikskólaplássi eða til hvaða ráðstafana verið gripið svo hægt verða að nota 510 leikskólapláss sem eru ónýtanleg vegna framkvæmda við leikskóla og vegna manneklu. Sömuleiðis þjónustuskerðing leikskólana heldur ekki ávörpuð en skerðingin á henni farin að bitna mikið á foreldrum sem þurfa að taka sig frí frá vinnu hluta úr degi eða jafnvel 1 til 2 daga í viku í sumum tilfellum.
Hvað varðar lausn á umferðarvandanum er ekki að sjá að þær séu trúverðugar. Þær lausnir sem að samstarfssáttmálinn boðar, enda talaði að gera endurbætur á núverandi ljósastýringum í stað þess að nýta nýjustu tækni í snjalljósastýringu sem að eykur umferðarflæði. Ekki heldur talað að hraða framkvæmdum við mislæg gatnamót Bústaðavegar og Reykjanesbrautar sem yrði stór hluti í því að leysa umferðarvandann á höfuðborgarsvæðinu. Sömu sögu er að segja húsnæðismálin. Þar er heldur ekki að sjá að hraða í húsnæðisuppbyggingu með því að brjóta nýtt land, til dæmis inn með Sundum, í Geldinganesi eða á Kjalarnesi. Þar á borgin nægt land til uppbyggingar þar sem hægt væri að úthluta lóðum á hagkvæmu verði fyrir blandaða byggð í fjölskylduvænum hverfum sem myndi skila sér í lægra húsnæðisverði. Forseti, samstarfsflokkarnir tala í öðru hvoru orði samstarf við borgarbúa, en á sama tíma er eitt af þeirra fyrstu verkum að fresta skipun í íbúaráð og jafnvel leggja þau niður og sú ákvörðun tekin án samráðs við íbúa borgarinnar. Það er nú öll alvara þessa meirihluta samráð við borgarbúa. Að ekki er einu sinni haft samráð við þá að leggja eigi samráðsvettvang þeirra íbúaráði niður. Ég ætla að vona það að hér var boðað fyrir í dag í ræðum þeirra sem að sitja í þessum samstarfsflokkum eða meirihlutans eða hvað við eigum að kalla það, að við eigum eftir að fá að sjá fleiri tillögur og við eigum eftir að sjá miklu meira af þessum samstarfssáttmála þeirra. Ég hefði viljað sjá þessar tillögur í dag og ég hefði viljað sjá meira af þessum aðgerðum sem eru boðaðar, enda ekki mikið eftir sem lifir af þessu kjörtímabili. Þannig að ég óska eftir því að þessi samstarfsflokkar kynni þetta sem allra fyrst fyrir okkur sem sitjum í minnihlutanum og fyrir borgarbúum, þannig að við getum kynnt okkur þær aðgerðir sem boðaðar eru og þá annarkvort gagnrýndar eða tekið undir þær ef svo ber undir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt og næsta mælendaskrá og lýkur þessari umræðu er borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Allir nýs meirihluta. Ég held að umræðan hér hafi verið pólitískari heldur en oft áður og það er kannski akkurat hlutverk okkar hér í borgarstjórn að takast á og eiga samtal pólitíkina og okkar áherslur og hvernig við viljum sjá framhaldið. Það er auðvitað óvenjulegt að komi nýr meirihluti á þessum tíma á kjörtímabili en við tökum því af ábyrgð og við erum samhent og ég er stolt af þeim hópi sem ég hef fengið að starfa með núna og vera að móta þessar tillögur með. Mér finnst mikill samhljómur með okkur og við göngum saman til verks. Við leggjum hér fram þessa fyrstu aðgerðaáætlun okkar með 25 tillögum. Lang flestar þeirra að fara inn í ráðin og þá myndi ég telja að borgarfulltrúar væru undirbúnir fyrir að taka við þeim þar og vonandi afgreiða hratt og vel. Því það liggur líka mjög mikið í okkar eigin höndum hversu vel og hversu hratt tillögur ná í gegnum kerfið. Við leggjum mikla áherslu á ráðdeild. Ég veit ekki hvort allir borgarfulltrúar skilja það orð og útsjónarsemi. Það eru til fleiri orð en hagræðing. Það eru til fleiri orð en samdráttur. Og ég held að við ættum bara svona sem fyrirmyndir líka að tileinka okkur fjölbreyttari íslensk orð, þar sem við erum nú okkur í tíðrætt það að börn geti ekki lesið sér til gagns. Það er sannarlega rauður þráður í gegnum þessar tillögur að við ætlum að endurskipuleggja stóran hluta á borginni, við ætlum að fara yfir innkaup og margar af þeim ákvörðunum sem hafa verið teknar, sem jafnvel við sjálf höfum tekið, vegna þess að það er hlutverk borgarfulltrúa, að vera stöðugt að leita lausna, stöðugt að leita leiða til þess að gera betur. Við munum því koma með frekari tillögur slíkt bæði inn í borgarráð og hingað inn í borgarstjórn. Varðandi húsnæðismálin, þá finnst mér það er auðvitað risamál og við höfum átt ágætissamtal við verkalýðshreyfinguna og við munum gera allt til þess að hraða því að ná þar lendingu, hvernig sem hún verður.
Við vildum upplýsa borgarstjórn það og fá umboð héðan, þó að þess kannski stramt til tekið það þurfi ekki. Það finnst okkur það heiðarlegt og opinskátt og okkur finnst það góð vinnubragð. Við munum að sjálfsögðu að halda áfram að fylgja þeim samningi sem að Reykjavíkurborg gerði við fyrri ríkisstjórn, Sjálfstæðisflokks, Framsóknar og Vinstri grænna. Það var gerð samningur við innviðaráðuneytið og húsnæðis- og mannvirkjastofnun það að stór hluti af því húsnæði sem byggist upp á svæðum Reykjavíkurborgar verði óhagnaðardrifið, að það verði í rauninni stór partur, 35–40% verði þá vistvænt húsnæði, óhagnaðardrifið húsnæði, félagslegt húsnæði. Það hefur engin ákvörðun verið tekin um að breyta neinu þar. Það kann að vera að ný ríkisstjórn komi með önnur markmið. Mér þætti það ekkert endilega ólíklegt. Mér þætti líka líklegt að ný ríkisstjórn komi með frekari stuðning til sveitarfélaga til þess að vinna að þessum metnaðarfullu markmiðum, þar sem að það hafa ekki mörg sveitarfélög séð sér fært að skrifa undir þessa yfirlýsingu, en mér fannst hún mikilvæg. Þar eru við líka að tala lífvænlegt og fjölbreytt borgarhverfi, borgarumhverfið, hönnun í íbúðarhúsnæðis og á lokametrunum eru þetta stefnum borgarhönnun sem verður sannarlega innreidd. Þannig að ég vona að þið borgarfulltrúar og íbúar sem hafa hlustað á þessa umræðu velkist ekki vafa það að það enginn að fara að tala um að byggja hér einsleit hverfi. Hvorki einsleit hverfi með þar sem að eingöngu eru stór einbýlishús, né einsleit hverfi þar sem að eingöngu félagslegt húsnæði. Það væri ekki í anda þeirra samstarfsflokka sem að hér starfa nú í meirihluta. Ég ætla að fá að fagna kjarasamningu við kennara sérstaklega og þakka borgarfulltrúa Skúla Helgasyni fyrir að hafa tekið þá upp hérna áðan. Ég held að þetta skapi okkur tækifæri til þess að hefja fjárfestingu á ný í menntun. Við ætlum að byggja upp menntakerfið á nýjan hátt með kennurum. Þeir samþykktu þetta með yfirgnæfandi meirihluta. Það stór áfangi og ég hlakka til að vinna því með kennurum, börnum og foreldrum í borginni. Og ég hlakka til að vinna framgangi þessara aðgerðaáætlunar með auðvitað mínum samflokksfólki, fólkinu í meirihlutanum og líka öllum borgarfulltrúum og þeim sem að koma að útfærslu þeirra. Starfsfólkið fær auðvitað hér stór og mikil verkefni og ég hlakka til að útfæra þetta með þeim. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið máli sínu og þá umræðum við undir þessum dagskrárlið lokið og gengið til atkvæðagreiðslu. Þetta tekur lengri bjötuna? Nei, svona. Þá gengið til atkvæðagreiðslu þær tillögur sem mynda fyrstu aðgerðaáætlun Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna. Forseti biður borgarfulltrúa að fylgjast vel með atkvæðagreiðslunni. Fyrst berum við upp tillögur sem lúta að aðgerðum í húsnæðismálum. Tillögurnar hafa allar verið aðgengilegar á vef borgarstjórnar frá boðun fundarins og mun forseti því ekki lesa tillögurnar upp nema óskað sé eftir því. Við fylgjum röðinni sem í skjalinu. Ég mun lesa titil tillögunnar og ekki tillögun í heild sinni. Óskað eftir því að ég lesi tillögurnar upp í heild sinni? Titillinn verður lesin.
Númer 1. Kaflaskipt með aðgerðum. Númer 1 er tillaga nýjar leiðir í uppbyggingu Reykjavíkurborgar og verkalýðshreyfingarinnar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlega gefið merki. Þeir sem á móti kunna að vera, þá er tillagan samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokks, Flokks fólksins og Vinstri grænna með mótatkvæði Viðreisnar, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá. Númer 2 er tillaga nýja staðsetningu fyrir hjólabúa. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlega gefið merki. Þeir sem á móti kunna að vera, þeir sem sitja hjá, getum við endurtekið hver er á móti. Tillagan er samþykkt með 12 atkvæðum samstarfsflokkana, gegn 1 atkvæði Viðreisnar, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðsluna. Númer 3 er tillaga tilraunaverkefni kjarnasamfélag. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlega gefið merki. Þeir sem á móti kunna að vera. Tillagan er samþykkt með 12 atkvæðum samstarfsflokkana, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá. Númer 4 er tillaga að vinna markviss gegn lóðabraski. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlega gefið merki. Þeir sem kunna að vera á móti. Tillagan er samþykkt með 12 atkvæðum samstarfsflokka og aðrir borgarfulltrúar sitja hjá. Þá komið að tillögum aðgerðir í samgöngumálum. Tillaga númer 5 fjallar endurskipulagningu Mjóddarinnar. Borist hefur svohljóðandi breytingatillaga borgarfulltrúa Framsóknarflokks. Lagt er til að borgarstjórn samþykki að fela umhverfis- og skipulagsráði að ráðast í heildur endurskipulagningu Mjóddarinnar í samráði við íbúa og hagaðila. Þá skal strax hefjast handa við að vinna tillögur á úrbótum á biðstöðinni sjálfri og umhverfi hennar til skemmri og lengri tíma. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja breytingatillöguna vinsamlega gefið merki. Þá er breytingatillagan samþykkt með öllum 23 greiddum atkvæðum. Þá greiðum við atkvæðum tillöguna svo breyta. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlega gefið merki. Tillagan er samþykkt svo breytt með öllum greiddum atkvæðum 23 borgarfulltrúa. Tillaga númer 6 fjallar nýja hjólreiðaáætlun Reykjavíkurborgar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlega gefið merki. Þeir sem kunna að vera á móti. Tillagan er samþykkt með 16 atkvæðum borgarfulltrúa. 16, já. Samstarfsflokka auk Framsóknarflokksins og aðrir borgarfulltrúar sitja hjá. Ég ætla að endurtaka þetta að þá er tillagan samþykkt með atkvæðum samstarfsflokka, Framsóknar og Viðreisnar. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá. Tillaga númer 7 fjallar breytingu á bílastæðareglum. Borist hefur svohljóðandi breytingatillaga borgarfulltrúa Framsóknarflokks. Lagt er til að borgarstjórn samþykkja að fela umhverfis- og skipulagsráði að gera tillögur að breytingum á bílastæðareglum borgarinnar með það fyrir sjónum að rýmka þær meðal annars með því að endurskoða gjaldskyldusvæði án þess að fjölga gjaldskyldusvæðum, gjaldskyldutíma og önnur þau atriði sem íbúar hafa bent á. Einnig er lagt til að öll fækkun bílastæða verði stöðvuð þar til að borgarlína hefur hafið akstur. Mikilvægt er að tryggja raunhæft val fólks ferðamáta. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja breytingatillöguna vinsamlega gefið merki. Þeir sem á móti kunna að vera. Breytingatillagan er felld með 12 atkvæðum samstarfsflokka gegn 11 atkvæðum
borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks, Framsóknar og Viðreisnar. Þá greiðum við atkvæði upphaflegu tillöguna og þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefa merki. Þeir sem á móti kunna að vera, þá upphaflega tillagan samþykkt með 12 atkvæðum samstarfsflokka og aðrir borgarfulltrúar sitja hjá. Tillaga númer 8 fjallar endurskoðun á reglum íbúðakort. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna að vera, þá tillagan samþykkt með 17 atkvæðum borgarfulltrúa í samstarfsflokkana, Framsóknar og Viðreisnar. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Tillaga númer 9 bættar ljósastýringar borist hefur svohljóðandi breytingartillaga Framsóknarflokks. Vinna við bættar ljósastýringar hefur verið í gangi hjá umhverfis- og skipulagsráði en lagt til að borgarstjórn samþykkja félagsviðinu að setja það í forgang að gera tillögur að endurbótum á ljósastýringum. Þá skal jafnframt skoða í samvinnu og samráði við betri samgöngur hvernig hægt sé að flýta öðrum endurbótum á ljósastýringum sem falli undir samgöngusáttmálann. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja breytingartillöguna vinsamlegast gefa merki. Þeir sem á móti kunna að vera, breytingartillagan felld með 12 atkvæðum samstarfsflokka gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks, Framsóknar og Viðreisnar. Þá greiðum við atkvæðum upphaflegu tillöguna. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja hana vinsamlegast gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera, þá upphaflega tillagan samþykkt með 12 atkvæðum samstarfsflokkana, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá. Þá komið aðgerðum í velferðar- og menntamálum. Tillaga númer 10 fjallar bættar starfsaðstæður í leik- og grunnskólum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefa merki. Þeir sem á móti kunna að vera, tillagan samþykkt með 17 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana, Framsóknar og Viðreisnar. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Tillaga númer 11 fjallar fjölgun leikskólaplássa. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefa merki. Þeir sem á móti kunna að vera, þá tillagan samþykkt með 13 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana og auk Viðreisnar og aðrir borgarfulltrúar sitja hjá. Var ég búin að lesa fjölgun leikskólaplássa? Já. Tillaga númer 12 fjallar skólaþjónustu. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefa merki. Þeir sem á móti kunna að vera, tillagan samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðsluna. Tillaga númer 13 fjallar eflingu skólabókasafna. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefa merki. Þeir sem á móti kunna að vera, tillagan samþykkt með 17 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana, auk Viðreisnar og Framsóknar. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Tillaga númer 14 fjallar betri aðstöðu húsdýragarðsins. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefa merki. Þeir sem á móti kunna að vera, tillagan samþykkt með 12 atkvæðum samstarfsflokkana, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá. Tillaga númer 15 fjallar lengingu opnunartíma sundlaga. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefa merki. Þeir sem á móti kunna að vera, þá tillagan samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa sem samstarfsflokkana og aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðsluna. Tillaga númer 16 fjallar aðgerðir gegn ofbeldi. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefa merki. Þeir sem á móti kunna að vera, tillagan samþykkt með 12 atkvæðum samstarfsflokkana, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Tillaga númer 17 skilvirkara vinnulag viðhald og rekstur og eigna borgarinnar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefa merki. Þeir sem á móti kunna að vera,
Tillagan er samþykkt með 12 atkvæðum samstarfsflokkana og aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðsluna. Tillaga nr. 18 aukna skilvirkni í upplýsingamálum borgarinnar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 13 atkvæðum samstarfsflokka auk Viðreisnar. Tillaga nr. 19 fjallar endurskoðun innkaupastefnu og innkaupareglna. Borist hefur svohljóðandi breytingatillaga borgarfulltrúa Framsóknarflokks. Lagt er til að borgarstjórn samþykki að fela innkaupa- og framkvæmdaráði að koma með tillögu að endurskoðaðri innkaupastefnu og innkaupareglum fyrir Reykjavíkurborg með það fyrir augum að hagræða í innkaupum borgarinnar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja breytingatillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna að vera. Breytingatillagan er felld með 12 atkvæðum samstarfsflokka gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar. Þá greiðum við upphaflegu tillöguna. Þeir borgarfulltrúar sem eru samþykkir vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Þá er tillagan samþykkt með 12 greiddum atkvæðum borgarfulltrúa 13. Þessi tillaga er samþykkt með 13 atkvæðum samstarfsflokka auk Viðreisnar. Tillaga nr. 20 bætt yfirlit yfir innkaup og innkaupaheimildir. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Get ég fengið að sjá skýrt hver samþykkir. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 13 greiddum atkvæðum samstarfsflokkana auk Viðreisnar. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá. Tillaga nr. 21 að skerpa á keðjuábyrgð. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 13 greiddum atkvæðum samstarfsflokka auk Viðreisnar. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu tillögunnar. Tillaga nr. 22 reglulegt samtal við verkalýðshreyfinguna. Borist hefur svohljóðandi breytingatillaga Framsóknarflokks. Tillaga reglulegt samtal við verkalýðshreyfinguna og fulltrúa atvinnulífsins. Lagt er til að borgarstjórn samþykki að fela forsætisnefnd að formgera reglulegt samtal við verkalýðshreyfinguna og fulltrúa atvinnulífsins á vettvangi borgarinnar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja breytingatillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Breytingatillagan er felld með 12 atkvæðum samstarfsflokka gegn 11 atkvæðum Sjálfstæðisflokks, Framsóknarflokks og Viðreisnar. Þá greiðum við atkvæði upphaflegu tillöguna. Þeir sem eru samþykkir henni vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Þá tillagan samþykkt með 12 greiddum atkvæðum samstarfsflokka. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Tillaga nr. 23 hugmyndaleit sparnaðartillögur. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Þá er tillagan samþykkt með 13 greiddum atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana auk Viðreisnar. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá. Tillaga nr. 24 að skerpa á verkefnavali í stafrænni þjónustu. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 12 greiddum atkvæðum samstarfsflokka. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Tillaga nr. 25 aukið samstarf stafrænar lausnir og eflingu net- og gagnaöryggis. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Þá er tillagan samþykkt með 12 greiddum atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá er þessum fyrsta dagskrárliði lokið og forseti ætlar að taka stutt fundarhlé. Við ætlum að taka forsætisnefndarfund hérna bak við.
málshætti sem hljóðar sem svo: Ágirnd etur sig aldrei metta, sem þýðist sem ágirnd óseðjandi. Forseti er ekki búinn að slíta fundi. Allir þeir sem senda núna tölvupósti eftir mjög. Óska eftir að fá þögn í salinn til að hægt sé að lesa upp bókanir. Þögn í salinn, takk. Hljóð í salinn á meðan að borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lesa upp bókanir sem átti eftir að lesa upp. Gjörðu svo vel, Líf Magnúsdóttir. Hér er bókun samstarfsflokkanna í borgarstjórn fyrstu aðgerðaáætlunina sem hljóða svo: fyrsta aðgerðaáætlun í samstarf sem lögð fram á grundvelli samstarfsyfirlýsingar nýja leiðir vera farnar í húsnæðisuppbyggingu í auknu samstarfi við verkalýðshreyfinguna, fundi betri staðsetning fyrir hjólabúa, hafi tilraunaverkefni kjarnasamfélög, unni markvisst gegn lóðabraski, farið verður í heildar endurskipulagningu mjótarinnar, unnið nýrri hjólreiðaáætlun, ljósastýringar vera bættar, bílastæðareglur rýmkaðar og íbúðakortin endurskoðuð og gerð sveigjanlegri. Þá eru starfsaðstæður í leik- og grunnskólum bættar í samvinnu við starfsfólkið, skólabókasafnið efld og styrkt og sérfræðingum í skólakerfinu, líkt og tal- og sálfræðingum. Þetta á náttúrulega að vera talmeinafræðingum. Við ykkur að leiðrétta þetta, talmeinafræðingum og sálfræðingum.
fjölgað. Einnig verður áhersla lögð á að fjölga enn frekar leikskólarýmum. Samstarfsflokkarnir leggja ríka áherslu á að vinna gegn ofbeldi og sér í lagi meðal ungmenna. Aðstæða dýra í húsdýragarðinum verður bætt með áherslu á dýravelferð og sumaropnunartími sundlaugaborgarinnar verður lengdur helgar. Þung áhersla verður lögð á ráðdeild og skilvirkni í rekstri með skýrara vinnulagi utanumhald og viðhaldi og rekstri eigna borgarinnar, innkaupaheimildir og hugmyndaleitum sparnaðartillögur. Samhliða því verður skert á keðjuábyrgð og reglulegt samtal við verkalýðshreyfinguna verður formgert. Síðast en ekki síst verður skert á verkefnaval í stafrænni þjónustu og samstarfi við ríkið og önnur sveitarfélög stafrænar lausnir verður aukið. Svo tillaga borgarfulltrúa, þetta samkvæmt dagskrá en ekki samkvæmt uppröðun í fundargerð, þetta samkvæmt dagskrá fyrirtækja leikskóla og þar ætlar Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi að lesa upp þá bókun. Já, hún svona. Það metnaðarmál samstarfsflokkana 9 að fjölga leikskólaplássum með opnun nýrra leikskóla og stækkun starfandi leikskóla. En fyrirtækja leikskóla verði ekki á dagskrá þessa meirihluta enda liggur ekki fyrir hvernig þeir myndu virða jafnræðisreglu varðandi innritun barna. Engar ákvarðanir liggja fyrir skipulagsmál eða staðsetningu slíkra leikskóla og því alls óvíst hvort slíkt úrræði hefði getað nýst börnunum í borginni á þeim 14 mánuðum sem lifa af kjörtímabilinu. Og þá erum við líka með bókun heimgreiðslu sem hljóðar svo. Heimgreiðslu til reykvískra fjölskylda getur numið vel yfir milljarð á ári. Á meðal samstarfsflokkana þetta eitt af þeim verkefnum sem ekki náðist að mynda samstöðu það sem eftir lifir á kjörtímabilinu. Á sama tíma verður allt kapp sett á verkefni framundan sem að efla leikskólastigið, fjölga leikskólaplássum, fjölga leikskólakennurum, bæta starfsaðstæður og byggja upp stöndugt og öruggt fyrsta menntastig barna í öllum hverfum. Þá erum við með bókun tillögu borgarfulltrúa Álfabakkann, umhverfis- og skipulagssvið og forsvarsfólk þar og í samtali og hefur nokkurt skeið átt í samtali við lóðarhafa uppbyggingaraðilu hugsanlega lausnir vegna málsins. Þar á meðal hvaða leiðir séu færa til að lágmarka áhrif og nærliggjandi byggð. Þá þegar hafin vinna á umhverfis- og skipulagssviði og hjá embætti borgarlögmanns við að leggja mat á ýmsa þætti málsins og stendur svo vinna enn yfir. Þá erum við með bókun Kjalarnesið og þá tekur Skúli við, svona eins og dúett. Ánægjulegt að nýting frístundastigsins hefur vaxið mikið frá því fjárhæð hans var hækkuð 50% í upphafi þessa kjörtímabils. Nýtingin að meðaltali 82% í borginni og hefur vaxið úr 65% á undanförnum 10 árum. Í 3 hverfum þó nýtingin undir meðalagi í Breiðholti, Miðborg og Kjalarnesi. En í því hverfi kynjamunur áberandi mestur eða 13% stúlkum í óhag. Það var ekki síst kveikjan að þessari vinnu sem skilar hér niðurstöðum sínum með ýmsum tillögum hvernig megi auka fjölbreytni frístundastarfs á Kjalarnesi, en sérstaka áhersla á að auka þátttöku stúlkna. Í viðhorfskönnun meðal barna í hverfinu komu fram sterkar óskir, ekki síst frá stúlkum tækifæri til að stunda dans, en líka fjölbreyttara listnám svo sem leiklist og myndlist. Tillögurnar endurspegla þessar óskir þar sem meðal annars lagt til að auka framboð frístundatilboða á sviði dans og listnáms, bjóða upp á kórastarf, fjölbreyttara framboð íþróttastarfs og þátttöku ungmenna í starfi björgunarsveitarinnar Keilis á Kjalarnesi. Næsta skref að fela sviðsstjóra að móta áætlun forgangsröðun og innleiðingu tillagnanna sem komi fyrir ráðið síðar á þessu vori. Þá erum við með bókun undir fundargerð forsætisnefndar 10. liður ráðningarsamningu borgarstjóra sem hefst svo að því skal haldið til haga að hér að ræða nákvæmlega sama ráðningarsamning og gerður var við síðasta borgarstjóra Einar Þorsteinsson. Forseti gerir athugasemd, það eru komnar 2 bókanir undir lið 10, það heimild fyrir 1. Við samlega slegir sameinnið bókanir. Já, þetta Kjalarnesið og ráðningarsamningurinn. Já, þetta 1 liður. Já, ég skil þig, ok. Það þarf að sameina. Eða þið splittið ykkur. Herðu, já, ég legg fram þetta með ráðningarsamningin bara og Skúli fær bara eiga Kjalarnesi út af fyrir sig. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og Framsóknar eiga eftir að lesa upp bókanir. Já. Já. Þegar ég fekk allt í tölvupóst og var ekkert í skjalið, þannig að það enginn búin að segja Ég gat ekki gert það en ég taka því. Þú ert eina sem þarf ekki að lesa. Það var Sjálfstæðisflokkurinn. Hljóð í salinn, takk.
Fulltrúar Sjálfstæðisflokks telja aðgerðaáætlun nýs meirihluta sína metnaðarleysi í mikilvægum verkefnum í rekstri borgarinnar og þjónustu við borgarbúa. Samstarfsyfirlýsing meirihlutans er lítið annað en ófjármagnað og ókostnaðarmetið orðagjálfur án mælanlegra markmiða. Þá vekur athygli að hvergi er getið aðgerða í þá atvinnulífsuppbyggingar en fulltrúar Sjálfstæðisflokks undirstrika mikilvægi verðmætasköpunar svo standa mig undir velferð og þjónustu borgarinnar. Ljóst er að skýrt ákalli meðal borgarbúa eftir kröftugum aðgerðum í þá húsnæðisuppbyggingar, samgöngu og leikskólamála í Reykjavík. Jafnframt er nauðsynlegt að ráðast að rekstri borgarinnar með skipulagsbreytingum, hagræðingum, eignasölu og skipulagðri niðurgreiðslu skulda. Þakka ber fyrir að vinstri meirihlutinn í borginni hefur takmarkaðan tíma til starfa en ljóst er að næsta meirihluta býður mikið verk svo fá megi Reykjavík til að virka. Þá les fulltrúi Framsóknar þær bókanir sem ættir að lesa. Mál 1. Fyrsta tillaga hið norræna velferðarsamfélag sem við þekkjum byggir á þríhliða samstarfi ríkis, verkalýðsfélaga og atvinnurekanda. Mikilvæg forsenda þess er að traust ríki milli aðal sem ekki hefur alltaf verið raunin á Íslandi. Fulltrúar Framsóknar leggja áherslu á og hvetja til að ef á að formgera samstarf séu fulltrúar atvinnulífsins hafðir með í því samráði. Einnig fulltrúar lífeyrissjóða landsins. Önnur tillaga Öllum er heimilt að óska eftir því að kaupa lóð af Reykjavík með það fyrir augum að koma þar upp hjólhýsabyggð. Það er hins vegar ekki Forseti verður að gera athugasemd. Þetta er liður 1. Samkvæmt mínum gögnum er þessi bókun allt of löng. Er þetta undir dagskrárlið nr. 1? Þetta er allt saman undir dagskrárlið nr. 1, já. Já, ég veit það, en það var bara búið að leyfa lengingu fyrir þetta er svo mikið að málum. Samkvæmt mínum bókum að þá er svo bókun sem við höfum hér yfir 900 orð, þá þarf að stytta hana. Ok, við skulum senda sundarlega þá, ef þið viljið það, en við getum lesið hérna 2. Fyrirgefðu forseti, við höfum fengið þess skilaboð að það væri í lagi í ljósi þess hversu óvenjuleg afgreiðsla mála hefur verið á þessum borgarstjórnarfundi að hafa svona margar tillögur undir einum lið og síðan var kosið hverja tillögu fyrir sig að þá höfum við óskuðum við eftir því að fá að bóka á við nokkrar tillögur og höfum fengið jákvæð svör það að það yrði í lagi og það yrði ekki gerð athugasemd við lengd bókunarinnar. En það er ekkert mál ef við náum að búta þetta niður í 4 parta og þá getum við fallist á það að senda það þannig inn. Það sem kom fram í samskiptum var að eðlilegt var að veita aukinn sveigjanleika í ljósi þess hversu umfangsmikið málið væri en aldrei í þeim samskiptum var fjallað að bókanir gæti verið rúmlega 900 orð. Nei, en þetta eru 23 tillögur og þess vegna eru bókanirnar hver fyrir sig ekki úr hófi langar og í rauninu frekar stuttar. Er að ræða 1 dagskrárlið. Venjan er að bókun sé 200 orð að hámarki. Það er fallist á það að veita ákveðin sveigjanleika en sá sveigjanleiki nær ekki upp í 980 orð. Þannig vinsamlega stytti þetta. Já, ég vil bara gera athugasemd við framkvæmd fundarins hér. Hún er engan veginn í samræmi við mikilvægi borgarstjórnar sem lýðræðisstofnunar. Að við séum hér að takast á hugmyndir nýs meirihluta undir einum dagskrárlið, 23 eða 4 tillögur með ræðutíma sem þó var lengdur og ber að þakka það. Við fáum ekki að fara á dýptina í hverju og eina tillögu og svo séu okkur ekki heimilað að lýsa afstöðu okkar gagnvart almenningi með bókunum. Mér finnst þetta bara mér finnst þetta eiginlega vanvirðing við þessa stofnun sem að borgarstjórn er. Borgarfulltrúar Framsóknar eru 4 í salnum. Ég legg til að þið skiptið þessara bókun upp í 4 hluta og bókið þá í ykkar nafni en ekki í nafni flokksins með eina bókun. Það er líka lausn sem er hægt að styðjast við. Já, þá gerum við það. Já.
endilega klára að lesa. Fyrirgefðu, ég tala reyndar nógu hátt. Það er hins vegar ekki verkefni Reykjavíkurborgar að niðurgreiða búsetu einstaklinga í hjólhýsi eða koma upp sérstakri hjólhýsabyggð. Ekki er þá fyrirséð að fólk geti fært lögheimili sitt í hjólhýsi. Þriðja tillaga, kjarnasamfélög auka fjölbreytt val fólks til búsetu og geta verið skemmtileg viðbót við íbúaflóru borgarann. Ekki er þó þörf á sérstöku tilraunaverkefni kjarnasamfélag enda er heimilt að koma slíku á fót í dag sé óskað eftir úthlutun lóða til þess. Fimmta tillaga, oft hefur verið reynt að ganga í það að endurskipuleggja mjóddina en það hefur aldrei gengið upp því ekki hefur verið haft samráð við verslunareigendur og aðra hagsmunaaðila á svæðinu. Það er því mikilvægt að bjóða öllum hlutaðeigandi að borðinu við slíka endurskipulagningu því annars er hætt við að þessi tilraun verði ekki mikið annað en nákvæmlega það tilraun. Fulltrúar Framsóknar fagna því að breytingartillaga okkar hafi verið samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Sjötta tillaga, gert er ráð fyrir því að markmiði hjólreiðaáætlunar 2021 og 2025 lagningu á 50 km af hjólastígum muni nást og Framsókn fagnar þeim árangri. Ljóst þykir að áframhald á stækkun á innviðum fyrir hjólreiðafólk er nauðsynlegt skref til að auka hlut umhverfisvænni samgöngumáta í borginni, en ekki síður til að stuðla að bættri lýðheilsu borgarbúa. Sjöunda tillaga, fulltrúar Framsóknar lögðu fram breytingartillögu þess efnis að gjaldskyldu svæði væri endurskoðað án þess að fjölga gjaldskyldu-svæðum. Einnig lögðum við til að öll fækkun bílastæða verði stöðvuð þar til að borgarlína hafi hafið rekstur. Meirihlutinn var ekki tilbúinn til að samþykkja þá tillögu. Áttunda tillaga, Framsókn styður tillögu endurskoðun á reglum íbúakort. Íbúar á gjaldskyldu-svæðum hafa lengi horft til endurskoðunar á fjölda korta per íbúðin einnig leitað eftir lausna svo sem gestakort fyrir þá sem koma í heimsóknir. Framsókn styður þau sjónarmið heilshugar og minnir á að yfirgnæfandi meirihluti íbúa notar bílinn sem sinn aðalsamgöngumáta. Níunda tillaga, vinna við bættar ljósastýringar hefur verið í gangi hjá umhverfis- og skipulagsráði. Því er réttara að borgarstjórn samþykkja félagsviðin að setja það í forgang að gera tillögur að endurbótum á ljósastýringum. Það vekur undrun að meirihlutin kjósi á móti breytingartillögu okkar að setja bættar ljósastýringar í forgang. Tíunda tillaga, mikilvægt að tryggja starfsaðstæður en það vekur áhyggjur hvað þetta er óljóst. Það kemur ekki fram hvernig þetta verður útfært, til dæmis hvort þetta verði gert í starfshóp. 11. tillaga, þessi hópur er þegar til og því óþarfi að setja hann á fót. Hópurinn var leiddur af fyrrverandi borgarstjóra frá því í október. Hópurinn hefur fundað að jafnaði einu sinni til tvisvar í mánuði og hefur þegar skilað fjármögnuðum og tímasettum tillögum. Já, bara take a seat, sko. Að jafnaði í 1-2 í mánuði og hefur þegar skilað fjármögnum og tímasettum tillögum útboð á einingahúsum fyrir leikskóladeildir í þeim hverjum þar sem biðlisti eftir plássum er lengstur, auk forgangsröðun áforma viðhaldsframkvæmdir á leikskóli sem hafa verið lokaðir vegna myglu. 12. tillaga, farsældarlögin og verkefnið Betri borg fyrir börn. BBB fylgir á hugmyndafræði snemmtæka íhlutun. Grundvöllur þess er að við höfum ávallt að skipa færustu sérfræðinga sem þörf á. Að þessu hefur verið unnið og mikilvægt er að þeirri vinnu verði haldið áfram. 13. tillaga, fögnum áhuga á eflingu skólabókasafna. Nú þegar er í grunnskóla líkaninu snorra fjármagn til skólabókakaupa en svo virðist sem það sé nýtt í önnur verkefni. Mikilvægt er að skólastjórnendur hlúi að bókakosti og tryggi að það fjármagn sem líkanið gerir ráð fyrir til bókakaupa
innkaupa rati þangað. 14. tillaga. Í ljósi fjárhagsstöðu borgarinnar er furðulegt að ný selalaug í húsdýragarðinum sé forgangsverkefni nýs meirihluta. Einnig vakna upp spurningar hvers vegna selir eru til sýnis í húsdýragarðinum enda verða þeir seint taldir húsdýr. 16. tillaga. Á borgarstjórnarfundi í janúar var aðgerðaráætlun gegn ofbeldi 2025-28 sem unnið hefur verið að undanfarin misseri samþykkt í borgarstjórn. Það vekur því furðu að þessi tillaga sé lögð fram. Eðlilegra væri að nýta tíma og fjármagn borgarinnar til þess að ráðast í þær aðgerðir sem þar er kveðið á Þar sem aðgerðaráætlun er svo nýlega samþykkt ættu samstarfsflokkarnir 5 að þekkja vel til hennar og geta nýtt hana sem vinnuplagg í stað þess að leggja ómælda vinnu á starfsfólk borgarinnar upp á nýtt. Það getur varla talist góð nýting á fjármunum og vinnutíma fólksins. 19. tillaga. Við fögnum því að innkaupastefna og innkaupareglur Reykjavíkurborgar verði endurskoðaðar en leggjum áherslu á að það verði gert með það fyrir augum að hagræði í innkaupum borgarinnar. Við verðum að tryggja að innkaup borgarinnar séu alltaf sem hagstæðust fyrir borgarbúa og fari sér vel með almannafé. Það vekur undrun að meirihlutinn sé á móti því að bæta við áherslu hagræði við innkaup í tillöguna. 22. tillaga. Hið norræna velferðarsamfélag sem við þekkjum byggir á þríhliða. Já, ég var búin að lesa þetta. Já, ok. 22. tillaga. Hið norræna velferðarsamfélag sem við þekkjum byggir á þríhliða samstarfi ríkis, verkalýðsfélaga og atvinnurekenda, mikilvæg forsenda þess að traust ríki milli aðila sem ekki hefur alltaf verið raunin á Íslandi. Fulltrúar Framsóknar leggja áherslu á og hvetja til að formgera samstarf í forsætisnefnd sem fjallar atvinnumál séu fulltrúar atvinnulífsins hafðir með í því samtali. Fulltrúar meirihlutans voru ekki tilbúnir til að formgera reglulegt samtal við bæði atvinnulífið og verkalýðshreyfinguna eins og Framsókn lagði til. 23. tillaga. Tökum undir mikilvægi þess að fá hugmyndir að sparnaðartillögur frá starfsfólki en það er hægt að gera það með ódýrari hætti en ráðast í rökræðu könnun og hackathon. 25. tillaga. Á þessu kjörtímabili hefur samstarf á milli borgarinnar, SÍS og ríkið tekið stakkaskiptum. Rétt fyrir jól var undirrituð samkomulag stafrænu lausnina Veitu. Mikilvægt er að huga að net- og gagnaöryggi í borgarkerfinu. Mál 2. Undir forystu Framsóknar hefur verið unnið að umgjörð nýs rekstrarforms vinnustæðaleikskóla og lengst voru komnir samningar við Alvotek. Uppleggið var 50% barna kæmi frá starfsmönnum fyrirtækisins, 50% úr hverfinu. Allt væru þetta börn úr Reykjavík. Það er leitt að sjá að meirihlutinn hefur hætt við þessu áform. Það sést að pólitískar kreddur ráða frekar för en skilningur á aðstæðum barnafjölskyldna sem bíða eftir dagvistunarúrræðum. Mál 3. Langur biðtími eftir dagvistun kallar á borgarstjórn mæti foreldrum sem róa þungan róður á meðan þeir bíða eftir leikskólaplássi. Það er okkar verkefni að leggjast á árarnar með foreldrum og brúa bilið á milli fæðingarorlofs og leikskóla með fjölbreyttum leiðum. Tímabundnar og skilyrtar heimgreiðslur eru ein leið til að takast á við þennan vanda og styðja við foreldra með því að draga úr framfærslu kvíða þeirra. Framsókn lagði því fram tillögu heimgreiðslu til foreldra sem bíða eftir dagvistun fyrir börn sín. Það er miður að sjá að meirihlutinn vilji ekki samþykkja þessa tillögu og sýna það í verki að hann styðji við þær fjölskyldur sem bíða eftir dagvistun. Lestri lokið. Þá er ekki fleira sem liggur fyrir á þessum fundi og fundi er slitið 21:05.